Ia vi ia oi ala langa ia. Ia vi ia oi ala langa ia. Ia vi ia ole tupu mamalu. O te whatalo whātu i le tunu o le nei tai au fōu wha mālo le wholau manuia tālo lava o le awaunanga mo le tautua le nei si whonga le lau mua le tai au le nei o le aso whareile le aso sifuru ma le ono le masino me lua awhi lua sifuru ma le lima. Ai alo mai loa le tātou sādu ngā lotu o le ataita ia le sunga le whaawhenga Reverend te whaapepele taitu ave mai le Valley Church of the Nazarene o Inui Mata. Ius mai loa le whaafonga. Manuia i lau malei fua mai Sāmoa le tunu pele nei foi au fou le aso fou au mai le tua mo tātou tātala whātu le sunga i lawa o iatou fue male a malu o le lato au whainga luenga mas foi le di pule sunga i a awhamasanga i a ma i lato umalava o lo langolango sua tātala whātu i sunga i ta whenga inga mao lātou whaletua maa inga mai se foi o tai o Alesia Erisiano i se ese tonu Wellington nei mai se foi o le malu o le mafutanga sofa tasi a whai se au Sāmoa whionga tai whono ma le lau a lor soi fua manuia ia o te wala o atu male anga maulalo o mai se i o tātou ka po ia tu ile tua ile nei tai au o le au tātou ka po ia tu ile tua o le alofa mai o le alii o te pese ai lava e whawawau o te whailo atu i lo ngutu lo whamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga a wana o whapeane e ati na e le alofa e whawawau lava o le langi lava e te whaatu mawina i ai lo whamaoni. Se i tātou talu. A wanga pa i ai lo mātou soani sili. Mātou pulu nauna watu. Ile nei tai au se ia e. Alofa mai. Whapa ia la mātou tāpua inga whai whaatasi mau tangata ile nei tai au. Ia mau alunga ai lo lava vi inga. Ola o Yesu le le ola. Amen. Amen. Lau tātou vidi atu i le tua i le pese ua saunia.
te paitauina nisi o upu mai le fionga pa ia le atua. Maua le tātou tusi whiriwhiria mo le nei tae ao mai le teanga inga fau. Tusi le apostolo Paulo. Ilona tali i whale anganga o Timoteo. Lua le Timoteo au lana mata upu e whaa. Au te whaitauina le whai upu e ono e whaapau mai le whai upu e valu. Lua le Timoteo e whaa whai upu e ono i le whai upu e valu. Ia whaafonga mai au. O nisi nei o a fionga alu tātou atua. A wa'u ua whaamalingi ina nei lo toto. Wala tau na po o te alu ai. Wa o tau le tau le lei. Wa i ui a te au le tau sinionga. Wa o ta ofi i le whaatua tua. O le nei, o te uina mo wa'u le pale o le amia tonu. E fo ina mai i a te au. I lea lava aso le ele alii le whaamasino amia tonu. E le ngata fo'i i a te au. A o i lato umalava o e fia i lona whaali mai. Ia, tauina ia whaamalama mai e le anganga pa ia o le atua nisi o ana a fionga i lana tuspa ia. Ua whaitauina mo i tātou i le nei tae au. O le a moa mai lava i le vaenga o le tusi le sao tātou whaitauina ia po o tālau tele atu fo'i le tusi ato. Ai na o sina vaenga le sao tātou whaitauina ia se upu whaala e au mo i tātou le nei fo'i i tae au. O la ngona o le manu malo. O le sa ia i nisi fo'i o alo ma whaangau o le tātou atu nuu sa te ngai ma whaau unga i le nei fo'i vai aso sa o wa ai atu ai i le nei o le meo le la ngona o le manu malo. Na ngona fia ina ua uma o na whaatino se ngā luenga. Ta o wa ia tu le fia o le sia ua o whai se au lea ma. Si onu whale tua i le emi o le whaau o la alo. E sunga i awa weli toro wa. Ma si onu whale tua e ile o la alo na. Ta whaau uma ia sa awatu i la ukome. Ae ole pei ole winga ole nao se manatu. Ole nei ole meo le langona o le manu malo ina ua. Uma o na whaise ngā luenga sa fi tai tunga ai. Ma ua i sei unga le lei. E whape nā se langona o le apostolo o a fi mai i to tonu o vaenga o lana tusi leo sa tātou whaitauina. O toi tepa i tua le apostolo. Ina ua mawae le ova ma le tonu se fulu tau sanga. Sa whea ngai ai ma le ngaluenga le tua e leo se mea whai ngofi. A o tangata sa mata utia na mea le anga na whai le tua. A o ingoa i a sauno. E tangata sa whai maana mea fia le fasioti ma whale pui so o Yesu. E tangata sa matua tu tuli o na talinga e whaalongo i suafo Yesu. Ia le taimile lang. E le i suia lo na o langa. O loo ingoa lawa ia saulo mai na te le i sila fia le atua e le i di liu ina lo na o langa. I le taimile na. O le suafo Yesu le taimina ia saulo. O le matua se i tulou le ngangana. O le matua mea valea lava. E le ai se tangata keusiano. Na te le iloa le leanga o le tamaa loa. E si la pia umai. E tangata o mea na whai le tamaa loa le nei o saulo po o paulo. I le kale sia le atua. E si la pia umai tangata. Aina taia lava e le malama mai le langi. O le mea na o i ai.
na pa u ilalo. Ona le ilo se mea. Whaalonga o tusto ina o Paulo. E le ai whai asi malosi. Ia tolu aso o tau aso toi le ai. O le mea lina na tupu. O ana tau le ai ana o lato wou. I le taimi le nā. Ia sa tau fesoa so ani stoe ina le taimi na pa ua ilalo. Ia ai taia o lae e o atu. O le whamatalanga le nā. E taia o lae anu atu e anu e sai mai tangata o lae la tau te tau ina le suafo Iesu. E whapolonga ma ta toso le whale pui pui. A whai meri fesili na ana fesili ai le tua ia Paulo. Saulo. Se ale mea ua e whaasaua mai e ia te au. Leli ie o ai oe. O le fesili na a Saulo. Whai mai leo Iesu. O au o Iesu. Wa e sa wa mai ai. O le mea whaingatai te oe o na ai tui. Na mai na matua ngā tete Saulo le nā taimi o fefe ua mata. Fesili e ia i le taimi le nā Saulo. Leli ie. Se a le mea e te fina ngalo i ai o te whai. E le ie se wha moe moe o le tamalo nei. O le ala whailoa i mai e su i le aso lea. Ai wha longo la i le fesili lea ua fesili e leli ie. Le ale mea e te tau o na o whaia. O le fesili le tangata o ana langona e se ale mahalo se le tangata e se le matautia o le mana o le atua e se a manatu ma a wala le tangata peifo i ona ta ua li nei vai asoi i a tato whainga loto. E se a manatu ma a wala le tangata e se fo ili fina ngalo pa ia o le atua. E le na ina le fina ngalo o le atua. E mana whai wā venga leo le atua. Ua li liwi na ile nei ta maa loa sa whai ma. Sasa ili fina ngalo o le atua. Leo whai nei maana mea. Fia suafa o Iesu sa sili. Ona ino iai. O uma le taimi. Sa wha sa wā aima. Wha tau tala ili fina ngalo o le atua. O uma le taimi sa tau whai ai ili suafa o Iesu. Aia. Ua whai ma 5 tau matau o le atua i lana tala li lei. O tātou māla malama uma. Ua whai ma ipu ma maa na te momoli. E fina ngalo o le atua inu ese. A o le ili li uina. E le anganga pa ia o le atua leo langa o ta mālo ane. Tātou te māla malama uma pe io na o tā ua. E me tau tia mea na ia whaia. I le kale sia le atua peitai. Ina ua wheli ua ina e le nganga pa ia o le atua lona o langa. E sili e tu foi o na matau tia mea te tele na ia whaia mo le atua malona malo. O ia na ia whaatutu ina ma a mata ina le tele o e kale sia o loo whaingoa ai nisi o ana tusi. Pe o Efeso, Filipi, Kolose, te Salonia. Ia manisi. E ili tanto nunga o le tasiwa e wha o le tuspa ia. I mean, o tusi o loo ili whea ngai ngafo, o tusi uma ale apostolo Paulo, o inata tau te iloa. E te leo le saole ni tamalo ina ua wheliwa ina, lona soifua e le atua. Na wha whale pui pui ina, ma maliu wha māturo, e se i wha auta la tātou. O le unga le nana wha whale pui pui ina, ma maliu wha māturo. Ona o le fina ngalo langa o le atua. O le ala le masalo salo le nā o le ma ai atu ale tamalo le nei i le tūlanga o lona manuia e a mawai atu le tino nei. Peifo i ona tātou whaitau ina i ana upu. A wā o au. Ua wha malini ina nei lo toto. Ua lata ona po o te alu ai.
wa o tau le tau le lei, wa i u ia te au le tau sinionga, wa o ta ofi i le upo le whaatua tua o le nei, wa te uina mo wau le pale o le amia tonu, e fo ina mai i a te au, i le lava aso o le ali. E le ngata i a te au, a o i la tou malava, o e fia fia i lona whaali mai. E le ngata la o ia, e le ngata o paulo. Au tangata umai au fia i mata tou, o e o lo ta ofi, i le upu moni o le whaatua tua. Tangata umai au fia i mai ta tou, o e o lo tau le tau a pei hoi o na tau ai paulo. Tangata uma o lo wha maoni, i le tau sinionga, o le ale i unga. Pale i le pale o le amia tonu. E le mawhai o na pale ai se tangata pe a le ta ofi le upo le whaatua tua. E tuspa ia lea, tātou te whaalongo ai tai au uma, ma tai au uma. Ia o le tā ua le nā, o le tātou whaalongo pēr ia fionga pa ia le tua i le aso, ma le aso, ma oa o ina i pēr i tātou i le tusi o le ola. Ona o Yesu. Amene. Tātou te talo. Whaftai le tua i loa lofa, mātou i ai le aso whaai uli nei o mātou whai ngā loto le nei fo i vai aso. Whaftai tele i loa lofa malau whaasoa mai mo i mātou e ala i lau upu. Whaftai loa ngang pa ia. Whaftai lau e kāle sia. Ia e mai se fo i o whaalapat putonga keu si anu. Mātou te a oa uina mai e ilo fina ngā lupa ia mo i mātou. Mātou wala au ni tai au ta maa. Whama ngalo, lau whanau. A wai se lava ma. Anga salai mātou i o luma. Mātou mana onga ili nei aso ta maa. Ma aso uma fo i o lo mātou wola. A lofa mai e taita ina pēa lo mātou wola. I o wa awa lofa ta maa. Ka manu ia ia Sāmoa mali nei atunu. O ni usila ua o mātou au mawai. A lofa mai so soani ngā guenga whai pēa. An si uwhanga o lau mua. Mawanga noa mātou te whaasoa tua ilo o loftu noa e ala i lau upu. Ia lofa mai el nei aso i lea ngā atu i au mga aluenga whanau fo ia o onga. Tātou tu upo ma lau o fio. E manu ia ai mea uma mātou te whaia. Ma ia i umea uma i lau e inga. Ona o Yesu le ani o le ola. Amene. Amen. Ua whaafonga le tunu ui tātou saunu ngā loto le tau nei na teita ia le sunga le whaawhenga Reverend Whaapepele taitu ave mai le Valley Church of the Nazarene wainui mata. Whamalo tā pena le nei vai aso atoa an whena iei lau sunga le whaawhenga ma tātou saunu ngā loto. Talo lava i anga le lei ma whaamanui atu ia mau pele mau tele mai le lii. Ia leila na upfolfola e whaamanui nai whina ngālu ma loto le tātou tunu. Ang lei fwoi whalitua ma nufu alo whapele kālesia. Manu tele ina le nei aso anga ia tu le whaaiunga le vai aso tā penanga lo nā spa ia o mua. Ia, usi mai loa le whaafonga le veinga le tua ma le kālesia nā sareta wa o maofa. Ia, o na whanga solo leo le porkalame se ia awhal fitu o le tātou porkalame o le ata o le tai au. Mana tua, o le tā, ia po le awhal le valu i le tai au nei, o le ato lau wina i le lisi o le au whaau uma le Universite Victoria. Usi mai le whaafonga le veinga le tua.
ia e Sāmoa. Lau walaunia. O ki tāu sa ngāti nei. Ia li whai lotu. Tua inga e se umai Sāmoa. Ola tātou si whaftai. Ila tua. No maua tā malo. Lea. La sumai au tau sunga li whai lotu. Taita ia nei Sāminga. Ala mua. O tuatu o tau finangalo. Ile o le amamoli ia nei whaftai. Le tua le alo. Le tua le ngāsa. Sumai au tau sunga li whai lotu. Ala mata tatu Sāminga. Ia le tua e ona whaalosu prau. Ia whamanu ina losu whafamau. Namo!
Sāmoa, is anti-tala here. Instead of fifi falo, ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveau, su fongalo mua, atau le tai au. Tato por kalame le ata o le tae au le nei wata to fe lo i lungo pe o le e to tu al si fonga le mo Wellington ma lo fo lo manuia tae au le nei o le aso for really ye was fu ono aso tato fo lo ngale masina o me ya va ile ang le o le tu o tai mai lo so i fua mo lo lo fo tato to fe lo ma lo al tau ata i ngalo ngam tute ma lo fo le fa ma no losi la to sanga lu el po ma lo le fa malolo si to tonu lela malolo fa to ato ya mata fo po la sani si o le tonu le tai au le wa amata fo na pisi mele wala na to le au fe nga luenga na fa na we le onga ye menui tele fo fuanga o le anga e ti ya me sel fa ngole va yaso e malolo ai tato uma ye por to tele tato mai tu mga luenga sa fe nga ye le va yaso so me fa finga ngam fa tu o fo lo fa tu por kalame na tamam tina matu o mona tunu fa pe ye mano se le tunu mona fa na fa ile pe fo le tu va utina malo tina fa tai mo to ngal wenga le tono ainga malo fo ye le lango ya tama ya wa silfia la fo tama le ulo le ainga ya malo la fa tai na to fo malanga tu malanga mai ya malo malanga luia ya tato wompa anga so se tunu o langi mo mele tau tu fa awala lo mo tato fa salonga ya o Facebook YouTube o tato app ya male tato wala le o le tasi ono tesi male tasi fa mo tunu Wellington nei manu ula tamai sa follow ya fele arriva lo fa tu por kalame fa tai e wikum oe fa fo wina Daniel u pele tangaloa finga o sila lo tele atu por kalame ya tina matua foi ya lo salia ya malo lava fa tai ma futa mai ni tai au e tatu pa nga umala vai ni usila nei so se vai nga Wellington ni usila nei ia o Australia Hawaii America o Samoa Samoa ia nei tatu ainga i Alaska o ma futa mai ia na uso fo i Africa i saute mo mai tau tu ni tai au malo so fua ia fa fatu Manu ia tele nei ya so le sunga ya sia tau donga tangaloa o le so o manase ma opo i fa fianga te tala i fa sa longo le tai au ina o toi luas fu ro me lu te na tale o le valu good morning tale fa lava o le tau tu le nei fonga le moa
sila ya lele I fo I ona e mai tauina. Le tolo ua sa o ina ia mata alia sapo ia maua. Manu mai o le tua afa a malolo si mai wa vevela o le la. Ue maua ina awana inisi o le polo e fiti fiti. Tama salu malu, ta alo filemu, tama lupe auroe, ta alo maulaloe. O tele so o na faia o e tuke ai e palie o si o notu. Ave ai I le mua, ai tuua u I le tafoe. Si I se mata la la la. Awa ua o mautinoa e te masani le ta alo tau sala. O tō tino o si o unu uta te musu tufi tufi mai I o mao. Taia ina male maloa tu sa paulea I si o unoto. Tama salmalu. Malo le whawhiwhia. Tunga taulanga tangano smel whawhonga le tātou talo le tau mo le tai au. Komelo fiso le vai tau le soe langi le lei le tau le aso le nei whapea tai au. O le aso sae ina I timu ai vai e fo le matau le la. Langi le lei le tau le aso ngfua o le aso lua. E ina I timu na matau le nkiria malangi le lei le tau. E paolo le tau I kapiti manua tu whanganui matau naki. E ina I timu le soe whape fo I tau po. Langi le lei le tau I Marlborough Hawke's Bay Mawaira Rapa. O le malulu le eo lo whamawina I nuu nei o le waluanga I lunga le sifuru ma le lima. Ea mawhanufana I sifuru fitu whaasolo I lunga le lufu lua. Le la walo lo ona le langona pēle mawhanufana o le tau le nei taimi au gilani langi le lei le tau le so. O le moto I saute langi le lei whaasolo ato le tau moto I saute le malulu le eo lo le lima anga I atu lunga sifuru tasi. Ea mawhanufana sifuru ono whaasolo ato I lunga sifuru ma le iwa. O le au te lenga o le atunu nei aso le tu I sasa e o le moto I matu nei. E langi le lei le tau le amatatu Wellington e whaasolo tu lo le tu tomatau Martin Bra, Mastone, Waipukurau, Napier, Hastings, Gisborne, Whakatane e langi le lei le tau. Au le tula I sifo le au fiato koroa te kuiti, Taupo, Tau Maranui, New Plymouth, Waiuru, Hawera, Whanganui, ia e ina I timu I le so. Ia o le moto I sautena e matele ina langi le lei le tau o pia e au o le so, lufuru ono le fole e mawhanawhana, lufuru iwa e vevela. O le angotoi fole lai le so Wellington, sifuru 5 minute te ele lima le fiafi. E o so ele la tai au, lua sifuru 2 minute te ele fitu tai au a tai au. O le fuole e malului Wellington e manutua o yolo iai I le o whaasolo tu ilunga sifuru ma le lua. Mastone o lo inga malulu o tou. Talo le tai I le so, Wellington e sua le tai, la te le valu I le tai o nei, la ufa solo le sua le tai. Pe le tai, I le toe se furu iwa minute, I le lua I le au auli. Toe sua le tai, toe ono minute, I le valu na nei. O poli lua sua le tai, la tai le se furu lua, I le au auli nei, pe le tai, toe se furu ono minute, I le ono I le fiafi, ono toe sua leo le tai,
i le se fulu ma le lua i le pōna nei. Tala nā o le tau ma le talo le tai ia manuia tele ia fuafuanga o le alo ia i le atino ia le temi nei. Swing o le tupe mo tātou e lafua tātou tupe i Sāmoa ma lo la valeanga le lei. Tasi tala New Zealand mo lau tupe Sāmoa. Tupe Sāmoa so mai lunga. Le tala lima fasene i le so, tala lima su fasene. O le tala po le paanga tonga. Le ua tasi tesi ma le lua iwa le paanga tonga i le aso nei. O le tala fiti, tasi tala New Zealand mo lau tupe fiti, tala tolu su sene. Tupe Australia iwa su sene pe a tasi tala New Zealand. Ia ma le tupe Amerika. Fia, sole. Awa whanele ilo atu tupe Amerika le sa ua inei atua ia. Lima sifuru valu sene. Lima valu sene le tupe Amerika i le so. Pa ala tu mana utala New Zealand i Amerika. E maulau lima sifuru valu sene. Ma lo leanga le lei. Ia, manuia le nei aso fuafuanga. Ma lo la foi lau la tupe. Afa peo nei lo aso i fua. Ia manuia tele lo aso whanau. Fa manuia le tua ia te oe fo inista usanga stele. Le utatu ia i le aso sifuru ono o le masino mei. Ya ole email level na so far now at samocapitalradio.co.nz pe afia mai fa manuianga ole tus fai tau le solo mau le yoane luas fulu fe pelu fulu tasi ona toi fe tala ia tu le Yesu ya te ilato yo to manuia fa pe on awina mai wa le tama fa pe fo yon awina to to yo nga luenga tu fa solo ya o mal taimi Yesu tu atu la apostolo ya le wo mal tato vai taimi on nga luenga tu fa solo. Ia e maila ia manuia yo e tato lo manuia le io file mu dei se vesi loto man ma fau to file mu le ia ai ola talpes e mal sa vale que riso ia pe o popolo e filipia o lo motiva mal tama ainga ia le me mane na ina ma ia to file mu pe lo loto after me o mau ona ne yaso o le foi tau na le so mo ene so i fu ai o tala ia tu Yesu ia te ilato yo to manuia ia yo to manuia. Fa pio na wina mai wa le tama e fa pe foi no a wina to o le ngaluenga tu fa solo ai e mo e manuia ya pese nei mal sa va que so manuia lo so i fua ia vi ia le tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia le atua ia vi ia le atua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia le atua ia vea ne Yesu matau tai o la umalanga a ofesoa ina lolanga o Yesu le tai tai ala ia vea ne Yesu matau tai o la umalanga a ofesoa ina lolanga o Yesu le tai tai ala a fesoa ina lolanga o Yesu le tai tai ala. Fatala fatu na tunu ma lo na so ifu o si mai el fa fonga i tatou tala foi o mena tupu lo langi le yaso o le aso sifulu ono me o le aso nei le tausanga e tasi valu ono e na fa nga i le malo Amerika le 5 sene o tu ye 5 sene ya la tupe ta o le niko o le sol tausanga e
tasi iva lua iva na whaavae ai ia le tufanga whailonga nei Amerika o le Academy Awards. Ia mo ila tau e ngā lulu e mene o ata tifanga. Tai mua muana an whaawau e na whaia le hotel le Hollywood Roosevelt Hotel. Ia le lawa e whaawau le taimu nei wa level te le lal tufanga whailonga le nei. O le sol tau sanga tasi iva limas fulu maratasi na urua i whaia se whainga malanga mua e ta o le Transatlantic Flights o le winga o lea whainga malanga. E ui ai ia le malaiwa alele lea John F. Kennedy International Airport in New York. Ia ona malanga ai lea i le vasa Atlantic, mai Europa, i Afrika, ia pe saufo i mai Middle East, i North America, ia ma Central America, ia po South America fo. Ia o le company le nei Israelu, e tau o le Israel Airlines na latou whaia le whainga malanga le nei. I le aso mo le taimi mua company vale le tausanga tasi iwa lima sfutasi. O le sol tausanga tasi iwa valu sfulima. O le li tauta ua lava le talonga le basketball o Michael Jordan. O le aso le nei na vei o ia matama o le Rookie of the Year NBA. Tama talavou mutua mawa elo na tula imai. O le sol tausanga e tasi iwa tasi na vei Queen Elisabetta. Ma tupu mua ia por tupu tamaitai mua fo i o le malo Peritania. O whaia se tau talanga i tono o Kongresi al malo tele o Amerika. O le so i le tausanga e tasi iwa ia na filfili e kapene ta Kuwait o le avatu le avanoa i le tupauti na e whaia ila lato whainga pālota. I le whainga pālota lau tausanga e luafi ma tolu. O le asone nei i le tausanga e luafi na aventa maitai o Hillary Rodham Clinton ia e whai masui e tau vā i le senatoa po le senate a New York i lalo le Democratic Party. I New Zealand nei o le aso nei tausanga e tasiva valus fultasi na manu loa i le au le All White i Australia. Ma o se talafasolo pito vo i leo le au soka New Zealand. Fai ina i Australia e lua i le aita longan fai i sini. Ia o le awala le na ngai e toa i New Zealand i le World Cup tasiva valulua. O tatu tala ia e toi maua le whapoponga le taima sani whaftai lava. Sfuru male 2 minuti lo toyo na tale o le valu. Sfuru 2 minuti lo toyo na tale o le valu. Ia manuia ta penanga o le ne yaso. E o lo ia le totele o le tato au malanga atu i New Zealand nei maisi nu o langi. O le fono tele i malua. E au fuala ia fatano fatu i nei ainga o lo mafuta mai nai malua lo fitele atu por kalame. Ia lo fatu i le sunga ia pasta ta au mai au gilani. Ia malo lo sunga sione fonga va malo sione. Pua fiti feto ai. Ia Penelope Leota, le wanae moi mai, ia le uso ia asiata mai nai Australia, ia tunga fo ia o Senetin Seli, ma lo lava, ia tau malilei al sana no fatu. Ma lo so ifua, tele oilo ia i ona lefa pe mai ia profit feto ai usela ulimas full tau sanga tau no tala le Sāmoa. Al tano siaki atu ila u masini lea calculator i ulumau sela uiva lima. Ono le tasi valu tolu sifuru tau nu o le tala le Sāmoa, pen tau nu ele kare si e whakasa. Tasi valu tolu sifuru a fuara i le ulu a whilua lima. Tu sau se la uiva lima i tau sang. No ingo le si lima tau sanga i lumai ato ele lua se lau tau sang. E o tam matu fo i Sāmoa le tala le ia. Ia, nai whawhiwhianga si whilo inu tau sifuru minuti o na tāne o le valu. O le tau tua al si ufonga le lau mosu ngā le se atu whale moe tau nu o le tala le lei po le lotu i Sāmoa.
Vivian o le taia o le sunga le setu fale mo fa manu lua tu ile sfana ule na mai o misi la vai e fa maula no tua ya le la watu le sfana o le aso le nei o le vi inga mo le fa tai le tua o na o na tau singa ya o e tina ya o le uso mam auntie grandma e male wo o le aso le nei le aso sfuru no me lua filo lima wa lia mai le ono sfuru walu tau sanga o le nei o langa le tina o fua o le lupe va tuia tiai o pango Amerika Sāmoa. Ma tau te alofa tele mo oe, a wane ingalo se me tasi o ana me alofa, ia e whātua tua i le atua mano uloto atoa i manu iai me uma. O lua whianga iai alofa tele atu, ia lua fale paunga, wha manu ma kia tuina a mosa, wha pia whanau ia Elia, Maneo, Teresa, for ese mamine, Martin, ma Faith a mosa o Stokes Valley, Lower Hutt, New Zealand. Ia manuia le asfanau o le tina wono sfulu valu tau sanga. Ia malo, lo lava le, ono sa i tiute ma ngā luenga o whenga iai. E tōle pū lo i ngā luenga i la tōle o whaia mene o le kiliva ina o loa, o le curious. Tō tele la tō to iti aso uma tō malita avale nai luma i le ofisa, mtama mo e ato nai tamana isi fale la usi a ingai. E watu la tō meli o wha amomori ma afifi ma lo lava. A ile tala lelo mia i lungo le Radio New Zealand. Ia na fatu ai na piki meio ai alu nei fo ma e fm alu tu lo toto pe ti alu fale tu il toto le la foto tailo e un tu il toto na la tu lo le kuria le ta vale lo le kuria e piki una ave le le fale le o le lepe fa iso su enga po Wellington e po fiala ia na fa ina la stasio fale au gilani fa iso enga ia tau sangal nei ia una piki e le kuria ia blood test nei samples ona maile a mai nei Wellington ia peta ia nena tuai na piki ia mana tuala la umana ta umel form tangata le tuel toto tu nei ia ona maile le sample po le toto le siaki ona mole result ona longa tule o pe longa ya fa taila mo ina tuai na piki tuai na tau no mai Wellington ia ele itoi vala au la fo mai po ila to mai to toto la to ia na fa ina na maua le temisao ia o mele a famalo ai o famana tu foi mota to po New Zealand po Amerika po fete ia po Australia Hawaii a tu ilo toto ia mauti no o eva ai u fa pipi e le tangata le tu ile toto le stika e le tube le tu ile toto a ina ia ona i sasi le awonanga te ua le wangalo na fa pipi le stika la ilo wingoa tu ulo le stika o le ngori stanga te lungo la tube le e tonu le sample po le vanga le toto ona ye me fa pena tupu ine New Zealand tau sanga le mata no to matasi ACT9 le lo le moto isa te pe o kala esteti vili atul fo ma e ma le result o to suengo le toto le po le tonu wa cancel tina te vela le mafatia ia le tato lo ai matua mafati ale tina o file tap enanga o sauni la wolongo tu ale taimi o toi o lai ai o te iltina toi vala ua tu o le forma mali se le toto la na test la lo le ngol tinale no inga o fese ta i le ngaluenga le po le ale mafu anga la se e mo ila na fai ti o le tina ma sa i le te le o le fa le tonu a fielo na mafau a fielo na a inga ona ua fia ngai ma fa no ai le tala fia ese le toto le na tu u le ngo le tina ya o se fa manat fo na le tu lo toto le so e po le ala vol po la ingal forma e mauti no fa pipi le stika le ye lo wingo i lungo le paina le po le vaenga le ine ya one se ta isi vaenga le wa ye el sas ya le al sas el fine le o sas le ya sas la vo le ya pe to te lo tato te wa faina o ko te le fa le ton ya wal pole fa tu tu le if so sonia tu mo file mo ne ya so lo finalo ya tamaleo pa lu sami le to le minuto na tan le le vandu ya le songa ya Richard Parker me fa fianga le tan ya good morning to fatal fatu songa mei sola ya manuia fa mga luengo le ya so Ellen Solomon ma lo le usu yo ne sana ya tamale ne ya so omi te tonu lau olu au baile pepe se nei mai mau afifi malu le tama baile lau ulu nei ma tala tala le lau fa pito te tonu vai ma sai pa pe o
nei vai tai mau ku ka ese papa o le masangi ai o si o kwale masangi se kila vale no lola so le na ona tu fo ya le na ni fa fe aku ile me lua ulo pelu au pipi e pule la ma o ina sikaili lua ma mo e file mu ko sel si unge ke e o feu ele ai o se masa lo salo le palu sa mi lava inga ile kalo o siki o le mea ato wa ka angulu fo I male Samoa Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami o what a feel if I tali se palu sami sei pa mai le langi fai ka koloko o to e ole atu ilo utama si o atu mu bele o Samoa wala ko po mama I utanga kai la au ale au sai sa ko e va sa no vai ole me amor ka me ai fa Samoa se mo atu ni pa uniki mas se mo fa como se talo tao mas se fa ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami vale lava ai me ai papalangi na ole mawai I le tino mai hey Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami what a feel if I tali se palu sami sei pa mai le langi Talofa lava o telefone nei mai Samoa o si bai le whaafonga. O le whaelunga ina pe whaamana tuina o le atoanga o le 5 o le whainga pa anga le malo seina ma le Universite a Wawa Samoa I papa I ngala wa whaalawi loa ele mpasa o le malo seina I Samoa Feimeng Sheng. Le whaopopo le whai numero usi whanau wofo I atu Yesu Kolesipi mai le to lua se fulu sa whaamni e ina le amatanga mua le tau sanga po le first semester e wa whaopopo le isi lua se fulu mariiva o le to iwa na apalai mai mo Kolesipi le kuanta mua le u whaamni e ina whaatasi ma le to lua se fulu le u whaopopo le second semester wa whatuai le malo seina le tatongi no la to wawa onga ato uma mo le tau sanga lua fe lua se fulu mariiva. O le vaenga lona ono le nei talu o na fesoswani le malo seina le wha au ngai na fua o alo ma whanau na matamai tau sanga lua fe lua se fulma le lua. A o le tau sanga le nei, o se teimi mua le ua o fwina tuai foi e le malo seina I le Universite a Wawa Samoa le to se fulma le tasi o whanau e filifilia mai ai ma whaia o ngai to lua e malanga ta whawatu I seina e a o oina mamata I tuina foi ala tau tūmanga noo. O le whaurulunga le Universite a le atunoo, Professor Tuifui Saa Dr. Patila Malua Amosa, na ia momoli le whaaftai le malo seina mo ni fesoswani tāua, e whaatau nui nai moe mitinga walo ma whanau moli lumana I tūlanga tau ia o onga, e meise le whaaftai pia ia na fesoswani, e nisi o vae ngai alfie I maskol sipi a wina ato whanau I seina, sa ye foi malana fesoswani masini computer na wina atu li Universite moha o onga whanau o lo ye foi mapor kalame ya o oinai manangangana seina. O whamamonga la tamai o le whaama e o le tenki fiva le o lo pepesi le atunuu o tuai le sili e le valu se furu le au whae o tātou tangata Samoa o whaamao nia wā fia mai le tolu se furu ma le 5 le au whae le ana ngata mai ai wa whaamau nia mai le sui ofisa sili o le soi fua malo loina, wa vave tele le wha o popo I lanto wa fia, a iei le teletanunga e le na o le pawai lea, e to tele nisi e le o anga iane whale mai mosia ki wha mai, a o toe malo losi lava I te tono o lanto wa inga. O la ko wa whaamau ngia wa afia I le tanki fiva. Ia mai lea vasfu kasi e ko kasi a le wa whaamau inga whaamau ngia o maliu le maliu le tanki fiva. Ia o le kele foi la ko sa fa pe ka fia la wa ke au mai ko I ainga o manguia. Le kuranga pe ngai ai. O le vaitau sanga o le se fulu ma le whātau sanga le mātutua.
le o lo le lifa i ele to tele i lanto wa fia. Fai lo fo i tanga loa, o le ua maua mai le whai ungo su e su enga na tu i nātu i diu sila, ma wai loto nuai le tu ai ngā siamo le dengue fever, le o lo pepesi nei lo tātou atanu. Sau no fo i tanga loa, e matua mana o mia le sao lo tātou atanu atoa, e le pui puia leo si o tātou atanu o mai le wha mai no no whanga, e tautu ufuai le namu le o lo whiawea ia le siama. Ona o le temi nei, e le o iai se vai la au e tong fitiai matali atu le itu o ngā siama le o le dengue fever o lo pepesi i to tono Sāmoa. E o mai le tai au nei, e le o malamalama le tina ia Siliva Ropati o se ai ngai vai se tai, le mafua anga na a matai se afi mawhatama ia umano lato fale, e le awa uli o le asone nafi. E taunu wane le au tine mu ma tau mawhaile ngā ruenga fisoa swani, wa le o to iai se isi mea toi mawhai na lawe i nai le tele o le maota, e na walofia umalava e le afi vaenga uma o le fale. Na whaamatala le tina ia Siliva, o ia sa i to tono se tasi o potolo lato fale, whato afo ia ne le paipa sa whaatino ia le tanga lava sa whaia, ai whaafo se i o na wala a wane lan tama, e ta mo e wawe ese mai ma le potu wa mu le fale, mai sau no Siliva, e ui fo i na wata pele mita, ai wale ai lava sa mea mawhai i le sawa o le sosolo le afi. Na tue whaamanatu ai le komsina o le tine mu, i le mamalo le atunu e mai sei mātua, e tautua nā i a alo mawhanau mai le ta alo i a fitusi, o ngā au mwe kuka i nai tau mawha e ngalo o na te pē, ma wa aia le au whai mōli e siaki le waia i no fale, o nisi o vaenga na whaamao nia i le telo mu o tua nai, e alia e mai ai se mu. Na toia siasi ane sui o le company le Swire Shipping, i le no whanga o le to manga moe popo ngā tia, e le ngata e toia siasi i alo mawhanau sa ofo ina i eile lato fesoa swani, ai o le toia asia lea mamate tuina le fale no lato fausiena, e whaati noia o onga tausu sui, mo alo mawhanau e moa ni mea alofa mani tā leni, e ati na e elo lato lumanai. O le Swire Shipping o se tasi leo pa anga le to manga moe popo ngā tia, o lo ofo le lato fesoa ni mo alo mawhanau sa wai no le atunu. O le aunga au tu o le foi ase singa, e wawa ai e pe iei nisi vaenga o lo mo o mia e fesoa ni ai mo alo mawhanau, e mawhai o na toi o fuatu iei le isi a lato fesoa swani. Na whaaftai e le pulesili a sili niuli na jang le nei company a ngā lofa, le tui nātu peolo lato a au fesoa swani, lato te tutu whaatase le tapu e ina o se isi soifuanga fau, mo alo mawhanau sa wai no le atunu. O tala fawia, whamanuia tele le atua le whai ungo le neiva yaso, whasoifoia. Talo falava o talafou mai lisi ufofonga le lau mua i Wellington e mo le nei tai ao aso se fulu ono me lua felua lima. Ua whaamautu mai e le Health New Zealand le whaamutai o ngaluenga e tolu se lau fitus fulu fitu i ana au nanga e lima e au fiai au nanga ale hauora Maori soifua malolo ina Pasifika fe whaataua inga le vaenga e whaia fuafuanga o whaatupenga whaapea le vaenga e nafa ma le au ilinga o le whaonganga o tupe peitai o lo whaau pe le te e ale whaalaputupotonga mo tangata whainga luenga le malo o lo na winga o lo tau fia pea nisi o ia suinga. I le māsinana te aneina li potia mai a le Radio New Zealand, le sili atu i le lua fe whase lau o ngā luenga sa le mautinoa i le soifua malolo i na New Zealand, mai tusa ma le afa o lo awa noa i le taimi nei.
Ua whaalea o ngā ina le laisene whaia onga o Wendy Hopwood mai Ashburton o na olona lafo o ni upu masoa ai tamaiti. Whaapea ai mani tala mamafa na whai ai i tamaiti e ai mana o ngā whaapitoa na mawaili boti sa ia sasai na fo i pepa o ngā luenga tamaiti pe ai loa o iai ni mea sese sa ia lauina le vāleo tamaiti ma lau le tangi vavale. Sa tuina mai le whai unga le whaamasino ngā mo whaia onga i le asona nafi e whaatatau i ngā yoinga a Hopwood mai le luafe se fuluiva i le luafe luatasi. Sa ngā lue Hopwood i le o ngā 10 Ward School i le luafe se fulutolu, ma ngā lue tūma wai i le luafe se fululima. Na whaamawai mai i le luafe luatasi ai whainga luenga o se whaia o ngā reliever. Na toi titi lawa whetau i se no foafi, ma tangata whainga luenga i porirua i le vai aso na te anei. A o tau mawhaile au whainga luenga e ave e seala pisi ma whaamama a wala e o ai no foafi. O le aso ana na fina a matai se suesuenga i lea mata upu. Sa tau mawhaile au whainga luenga e ave e se mea whainga luenga na mau i le awala train. Ai wala tātu le no foafi la upa sese. O lo o tālia le One News se tali mai ale Metlink ma le Kiwi Rail i lea mata upu. E ono se fuluvalu matawhai o i olo o fuafua e whaamuta pe ave e sea mai i le matanga luenga o le whaasao i le fuafuanga le matanga luenga ina ia whaititi ai tupe whaalu peitai na moli mau mai o le ale ai se tasi e le ai se ngā luenga i le taamirosanga mua ngā luenga ma matawhai o ina ave e sea sawa ai ai le tusa mali se lau tolu se fulu o matawhai o i na fuafua e ave e sea ia aperila o le tausanga taluai e whaamali ai mana o ngā le malo ina ia whaititia le ono te si male 5% o tupe whaalu. O le lua se fuluiva o ngā luenga mai le ono valu o lo fuafua e ave e sea o lo o awa noa le taimi nei. O lo o popole le pisa a i nisi ngā luenga o le ave e sea o na o le ama mawha tiri ai ngā luenga tangata whai ngā luenga o lo o malu a la tau ngā luenga. Ua mawai suesue ngā whaua atu nu ue le leita mao a inga e whaapea ua maua lunga le numero tamaiti pule leo lai New Zealand. O lo tūlanga tolu sfurulua New Zealand mai i atu nu e tolu ono i le whaatūlanga ngā o le soifua lau le leo tamaiti. Ai tūlanga muli le soifua malolo ina o le mawhau mō tamaiti whaapea tupulanga talavou pei ona lipotia le leiti o New Zealand. E toi titi lava whaatolu ina le numera e maua lunga i le pule leola i tamaiti New Zealand pe a whaatusa i isi tunu utitele. Whaaliere komisina siri mo tamaiti, Dr. Claire Ahmad, o lea whaatulanganga masuesuenga, o loo whaali aile mana o mia vave o tupe e teu whaafainga luenga, mo whanau matupulanga talavou e langolango aile soifua malolo ina o le mawhau e au fiaini porokalame ina ia pui mai aile pule leola, ma le pui ngau sawanga i tutono a inga o a o ngā whaapea manuu, o loo ialu ina le malo, ina ia au ina ma whaasalalau manino whaamaumaunga e winga i tamaiti mali liu ma mafua anga. O loo whai suesuenga leo i se whaalawelawe tau ta avale na lavea mamaliwa i se tamaita i tolu se fulu tau sanga le matua i Hamiltone a o tui mo li whaasinoala i Ohapu Road, Makahi Katea Drive i le tae au ananafi. E to o te le tangata nananati atu e whesosoani i le tamaita ai na afia peitai e le ima whai ona whaasao i na lona soifua. O le asoe ato ai le lua tausanga, taluona tula i mai le whaalawelawe leana mua i le Loafers Lodge i Newtown i Wellingtone. E toa 5 tangata na malili wai, mai le toa iwa sifurulua o tangata sa nonofo ai le ataimi. O le toa teleo i latau na nonofo i le Loafers Lodge, ua maua o latau whale tu mau peitai, o tangata ia na mawhai na whaasao ina mai le taimi o le mu, o lo omumusu lava e tala noa ma whaasoa i le Radio New Zealand, talua i lango na mawhatia o lo whianga i pea mai latau. Whaalia i leo, o le whai ungo le masina nei te taona toitula i ailumo le whaamasi nonga le tau le ale ana mo lia i le susunuina o le fale ma le fasioti tangata wha moina. Na mawale tele o bautau le methamphetamine o lo o te wina i tutono le potu moe o se tau le ale ai loa hat. Le ale i asu ni a mano to o fohe e ono mawhaiona sapala ina mo Wellingtone i le silia ma le lua maasina o to o fohe o se sui o le kene o le Comanchero ma ele i mawhaiona ia fina o atu i wha masino o pauta mafuala au whaasaina na ia te wina na ia mo o mia e whaatau atu e mawai tupe e whawhanga aila na whanau. Na maua matau fia leo le atau le ale ai
se pamu penisini 11 ia meo le lua felua tolu ina ua fo'i mai sana whainga malanga mai au kilani. Ele i loa e tu fo'i fast fulu 5 tausanga le matua o iolo o wha autu ia ile sa ilinga leo i lalo se tasio mata upu sa su e na ile sapala ina o pautau le meth i Wellingtone. Na mawa leo pauta fasa ina e tu sa male se fulu tasi kilo kalama le mamafa. Fa apea i male tino i tupe 5 se lau fast fulu fitu a fetala o se fana mapulu fana i 5 se fulu fitu. Na mawa fo e leo isi fuala au fasa ina e ile cocaine o le pi maisi. O le asona na fina toetula ia ilu male faa masinonga malau ina ilo na unga e no fosalai ile to ese mo tausanga e se fulu faa. Tala fo ia mai le si ufofongo le lau mua mo le ni vaenga o le tae ao. Alo fa forma le tautua si fonga le mo le taimi ia a malo fa tai mai ata tu telefoto e mola no fa fonga ile iva ile tai nei pe ona fa ilo atu le afo le valu ne minuto e lumo na molo le no fa fonga i fa tel normal sunga ya fa a linga le ota o le suyo le Universite Victoria ia matola u lau le lisio le au fa u ia ona nei fo i taimi wa o me ma te sema e lau e lava lisi ia me tawina le to tele ona i fa na un fa ele ngalo fo i le Polytech le fitideia ma le Waltech to tele fo ia lo le tunu na fa uma ina ia i fa longa pe ona tato iloa ia so nga ma le poto sala lau le nei vai tau fa fianga ma le sunga ia aswa Felice Mikaele musika o le taiao ina was full 5 minute u te ele valu to i fa tala fatu.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Mo le tulwhaftai le New Zealand On Air, mo le langolangoina fo le tautua le tātou ritio. Ai, o ana na fina wala o stasi o tamama Australia e whailo mai le na tala no atu tātou ritio I tupe ia o lo ili IRD po lo fisa o la fonga New Zealand. Ele o le tupe le IRD o tupe le tunu. Ai le o atu tangata au mai. Sa so tai mai ele no mela na avatu. Ia na vili mai whaftai mai. Ia la ana maua ele tupe si on to lua si on fale tua. Ia no ingala la alafo Australia tupe mai mau peana tupe nei o leve Australia. Ia mau toro Australia. Pe le vao le se lau lima sfuru lu se lau waf miliona nai. Tupe nai nofo nai le IRD. Ia le o atu tangata au mai le inga pe le oiloa. Ia po lafo atusi ma mewa pe nai le o maua. Ole tai o nei le fa fonga mele tunu u le fo e vai ai si ngā luenga ia tele o vai ngā luenga vai ai ni vai tau talo fa nei tanga fa ngā luenga ia malo on sai e ile tala mana ia len o fa tau to le tai o nei lo ngol Radio New Zealand o lo fa tai fo o lo fa pa angal tatu li dioma le Radio New Zealand ia le mo le tele o tatu tala fa malo la to tu stala ia le la tu si tala e tal no to fo tatu o le vaso nei le stofi onos fu miliona le na tongia to le half New Zealand I tangata ia ngā lulu e le vai angole soifua maloloina I te tonu o Wellington le tū malo o Wellington lo inga I Wairarapa, Kapiti, o Saune I Porirua, le Heart Valley, Wellington City, tai le Wellington ia pe amale fitu afe fa fitu se lau fas fulu tangata whainga luenga ia ono le tūlanga o se se o whainga tongi tau sanga mwai a mana I le uto e whaasau e ono sifulu miliona len whaasoa mō la tau nei ia ona mai le foi numero tu sama le fase lau 5 miliona le umana tongi atu I le sasi le o le mtanga luenga so I fu maloloin I tangata whainga luenga I lalo I fole onos furuafe I to tonu ni usila atoa ia nga I le luafe sfulu so onos 10 miliona na tongi le astofia nafi mo tangata whainga luenga I fitu afe mo le tupu I to tonu o Wellington mo lona I tu malo ia ai o termine ua fase lau 5 furuafe so ele afe tu pe o tano I miliona e ono 10 miliona le umana tutongi tangata whainga luenga le half le tutono Wellington mo lona I tu malo na tongi na fi le stofi ai ua fase lau 5 miliona ua umana tutongi tangata ono 10 afe ini usila ato e whainga luenga le half na ngai tua luafe 10 na amata tutongi mai wha le tonu lea ia pe a fua le temine I wha maunga e tastesi ma le valu piliona ta la le tupele ai ta la fu le Health New Zealand I tangata sa whainga luenga le Health New Zealand a toa ma tangata lo whainga luenga le teimine o le au whai o tangata ia e lua se lau luas furuafi ma nei o le sasi a le mwhaina to e whaasao no minga e whainga luenga le vanga leo so I fua malo loina pe sa e whainga luenga ai polo e ngalue pe le teimine ia no minga nai lopo o latu stupela o count a whai o le tina ia teu fa leila o tupe nei te uelo e tama. O le na tala no atu pela vatu nei tatu telefou e ana. I le mau lunga o le tūlanga o le tūlou lava le mata upu nei e sele maale ale o le pule leo la. A fua I le li pote leo a mai o le fatu sa tusani usila e nuu Europa ma nuu ilalo le OPEC. Nuu e le leil tamao ainga. Ni usila e au fie lalo nuu e le leil tamao ainga. Ia Australia manu I Kanata, Amerika, Japani nu ia. E maua lunga ni usila I le tūlanga le pule leo lau tamaiti. Ia, o le vaenga lea e na ona tu watu whapena I o tātou mātua. Ia, e tau te mawhauwhau iai, ia pe liu I elo tau whāma le whautanga. Ia I loa ai mei tupu tisio mangale tau te ia I tonu ni usila manu ne. E maua lunga ni usila pe afua isi no uia tamau hainga lei ale tunu lalangi iena ia maua I pele nganga o mātua ia so tau au pea malifana o tatou ilo tala ia o tele o muli mauna o whaalongo o whaitau mo mātamata ia nei mātua lau tele iloa ma se meo tupu le tama ma le teine la ana fia I o lato muli mau fia I le aso na le aso na so I tupu le whaalawela ia na whamanatu o tupea ma whaaleo atu ia matua tui tatalo matalo sanga ia tātou whanau le alawa le taimi o le aso tātou matua ia auana I tua unoina tō lau I le isu afa mai ngosi au whanau ia I le anga le leo le tua e sere nei vai tau tātou iai
ia ona lu itau o soifuanga fia ngai mana tamaiti ia ai onista tamaiti ne foi fa so mai ata to matua ia nga luenga foi na le fai tamaiti taimi uma tala noa sili o mai le onga o mai la to o me o tupu ina ia mauti noa o lai so watu al matua e mese lava le leo le matua leo le tamama leo tina tono le ainga ia uane imisi te le fa tonu atu pe awa ile tonu ia la ngona e fa na leo matua ia do tonu ainga ane te we over tato pisi me fai o tato ngā luenga me fai ale kalesia ia e fa totu na ia ina i tamaiti o lefia e i mela mafti ai ia o tato matua tala noa ma ia ma fa so ma ia ia o le stay man ia te mi le fai me ai le fiafi uma lotu tata noa pe le fai lotu fa so ma tamaiti ia mauti noa o la lava ia i matua i te mi uma le nato fo launga fa atama matene televo se ia o le step wa fai le ainga fai le fa na ia ele tu o la vole fau tu matua alo fatu pasta matamua pa li freisa nai ia manuia le aso ia fa tai foi fa formai no sola manuia tai out na ia epimerna saulo fa ea ma fo Eric fa tai tele lava ma mataua nonu la pati le la ulu Simon Saena ia Telesia Augustino ia mei sola lo fatu por kalame fa manuia atu na fa fianga so filo ia tai out pena mai tatu por kalame ia o le filo inga le mal Universite Victoria to lo le lisi lo fau to se to ele ngol tamale ta to tasia ia le aso ia le aso ia lo ruos fulon minuto de el valu to tu si fong le moa Hello,
Fia fia. Lua. Fia fia. Bolu. Fia fia. Sau. Fia fia. Saungi. Sauria. Fia fia. Ola uloto. Ile manomi ole puatangofo. E ono mea tele ai suia I saufa asolo. I whaapea ole teine. E la lele I wha ole ole. E mata ata ai tumo I le tau wha se. Samoa ele o se atunu utaliola. Wa uma ona tofi ele pei o tonga. Te tasi o ananga nu utaua. E winga e se le utaua. Le malo fie mo o le tangata tau. E la e ia so o le paa pau pau. Vai tui manava e ngata I tuli. O le silika la nuli uli. E moni lava lea. E moni lava lea. O le tatau. E tau alea. E ui ina pala pala. O pango mane maa. I peita I o le taulanga. O America Samoa. I teine ea. I teine ea. I teine ea sauia tau. I o I pango se I fili ai. I se me e mani e ai. I se I fili ai. I se me e mani e ai. Suna I lauva ai. Oi aue. A o e a sunga wasisenga. E moni e a osia univa aina. O te fia lava e whaino atu leo maula vano e whelo I malisunga ia whaalinga leota mai l'Universite Victoria. Ia lela a tatal noa fo I le tūlanga ia e peo na whaino atu le teimu sola. Ia le tololo wina le lisio le au whau a l'Universite Victoria I le nei fo I taimi po le nei vai tau le wei tatou masino me. So I fo manuia le lita e au whaalinga malo le so I fua. Ia, whatalo whatu tu fua nei tai au mātungo fie. Whatalo whatu fo isio tātou atunu. Ia olo o whaafonga po olo o mai mō mai fo I le tātou po kalame nei tai au. Ia o se tai au le manmalo, tai au le fia ia o le tai au fo I tatonu olo o tele fo ina I o tātou tangata olo o matua I whaia ia fianga. Ia ono se taimi mō nei aloma nei whanau Pasifika. Mana I o tātou tangata te tonu ni universite. Moni. Ua te tau ai fia ua ele whaingo fie tale nālu whaiwai e le atalipo le afine ia po mātua fo. Ia lu tapo inga no atoa ma le kalesia a inga oka. Ia ua tau ai. Maa lo lava mō ngā luenga leifo lo whengai ma tau vaenga po tau tim. Ia whaftai lava tu fua te tonu e o le tele a o lima e mai fo I se avenga. Moni lava. Ia e pe o upu masani fo ia olo o e moni lava e tasi ia pe to tasi fo I le tamaititi a onga pe a portangata a onga fo ia e to tele ia le au lango ia olo so swani fo I tono o le universite na I o tātou a tangata Pasifika. Ia ina ia I umalmanuia ina ia maua se ai fo I o le taumawhainga. Ia awa fo I lumana I o a ingama e ka le sia manu. Moni. Ia manatu le la tā o lo lisi a
Me tau atu ia o le wai o tā luma lisi. Ia o le lau tau whai tō lau suafa. Au lau sunga le la tō lau wina ia le whailonga. Ai wha maluru atu le tunu. Ai ia se suafa e wha le tonu pe le sao le wha le wina. Ento e vili mai lea pia umal porkala me wha sao atu. Ia le fwoi lafso soni mai ia le sunga wha alinga. Ia e wha sao le se suafa e le sao lo o wha le wina wha mole. Ia la tatu atu lo le lisi. O le suafa mua o i wha alinga o le la wina lisi. Tō fiela u wha u Pasifika po Sāmoa nei tai. O le lisi o Pasifika e se lau walbonu. Ia a o le lisi o le au o Sāmoa lava ia e se lau malua. O ko ali. Ma nei e te lele le tau mawhainga o nei o tātou tangata Pasifika e mese fui nei o tātou tangata Sāmoa. Ia ile nei fo iwai taimi o le whaunga. O le lisi la le wita luma na o Sāmoa. Sa ole. Ia se lau male se lau malua. Se lau male lua o le lisi. Ia le lei usi mai al whaafonga. Ila tōne u whaamuneina i whaailonga maulunga al University of Victoria. Ia maule nei vai tau. O alo iafi ngā tune. Bachelor of Arts, majoring in International Relations and Political Communications. Amy Taula. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology. Ana pela petelo alo foi. Bachelor of Arts, majoring in Religious Studies. Audrey Tea. Ia o le teine porurua fui la. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and Cultural Anthropology. Bernard Tolova. Bachelor of Arts, also majoring in Criminology and Education. Anais Westwick. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology. Brooklyn Grace Crichton. Bachelor of Arts, majoring in triple major in Criminology, Education and Public Policy. Eleanor Sewala. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology and Education. Emily Fau. Bachelor of Arts, majoring in Cultural Anthropology and Public Policy. Gabriel Tia. Bachelor of Arts, majoring in Bachelor of Arts, majoring in Pacific Studies and Political Communication. O Bronte Taffrey Lamustele. Bachelor of Arts as well as a Bachelor of Laws. Lua whailonga a? Ia, lua whailonga. Oh, malo. Tō fwoi e se swawhana pe wa misi ta o graceful lesi. Oi, ia toi whasao. O le ngoa mōmole na atu o Brooklyn Crichton. A o le ngoa na so a graceful lesi. Bachelor of Arts, majoring in art history and classical studies. Malo. Ia, o le isi ngoa o Chain and Seal. O le suanga sa ngona suaf. Cheyenne. So le Bachelor of Arts, majoring in Education and Psychology. O Helena Fasili. Bachelor of Arts, majoring in Theatre. Hope Lemalu. Bachelor of Arts, majoring in Education, Pacific Studies and International Relations. Camila Leota. Bachelor of Arts, majoring in International Relations, Pacific Studies and Political Science. Leota lea e fi oe pe esele. Ia, se tasi fu o tausonga. Oi, te mana, ia malo. O Ella Dove. Bachelor of Arts, majoring in Film. Lily Seo. Bachelor of Arts, majoring in Pacific Studies and Samoan Studies. Alo. Eva Leota. Bachelor of Arts, majoring in Psychology. Sinalei Faulalo. Bachelor of Arts, majoring in English Literature and Philosophy. Grace Maldrock. Bachelor of Arts, majoring in Education and Māori Studies. Talana Inga. Bachelor of Arts, majoring in Education and Pacific Studies. Ya, mas pati mo le tūlau mua na, malo. Solo le tūlau luna lua. Tatiana Wong Tang. Bachelor of Arts, majoring in Pacific Studies and Psychology. Tautava Sofara. Bachelor of Arts, majoring in Criminology and Samoan Studies.
Chaven Puru Time Po Time. Bachelor of Arts majoring in criminology and sociology. O Cherim Leulwai. Bachelor of Arts majoring in education. Jeffrey Liu Olvauna. Kui. Bachelor of Arts majoring in education. Luani Amundsen. Bachelor of Arts majoring in political science. Madeleine Vai Lito. Bachelor of Arts majoring in media studies and theatre. Matangi Vito Leo Williamu. Bachelor of Arts majoring in philosophy and sociology. Stephanie Letalu. Bachelor of Arts majoring in education. Tiken Tema. Bachelor of Arts majoring in criminology and psychology. Theo Van Toa Wellis. Bachelor of Arts majoring in philosophy and political science, and also a Bachelor of Arts with honours. Alaya. O Jasmine Tena Sharok. Bachelor of Arts with honours in sociology. Penelope Maifea. Bachelor of Arts with honours in history. Hello. Benjamin Tavita. Bachelor of Architecture, majoring in architecture studies. Me sepa fa'asau. Bachelor of Architecture, majoring in landscape architecture. Jashana Paku. Bachelor of Biomedical Science, majoring in molecular pathology. Jack Rees Thompson. Bachelor of Communication, majoring in intercultural communication. Terina Isaako. Bachelor of Communication, majoring in film and literary communication. James Fa'asalele. Bachelor of Commerce, majoring in accounting. Kupa Malofie. Bachelor of Commerce, majoring in marketing and management. Alea, mas patpati, mai ele stato I tu laurana. Tato se atu le tu laurana tolu. Darlene Simone. Bachelor of Commerce, majoring in international business and tourism. Fafetai Tui. Bachelor of Commerce, majoring in tourism and also Samoan studies. Faith Teofilo. Bachelor of Commerce, majoring in finance and marketing. Florenzana Leataua. Bachelor of Commerce, majoring in international business. Jacob Smith. Bachelor of Commerce, majoring in marketing. Cope Lolesio. Kobe Lolesio. Bachelor of Commerce, majoring in human resource management and also management. Maria Ulutui. Bachelor of Commerce as well as a Bachelor of Arts, majoring in international business and marketing. Larissa Brown. Bachelor of Commerce, majoring in marketing and tourism. Noah Aupa'au. Bachelor of Commerce, majoring in finance, marketing. Barry's Deckers. Bachelor of Commerce, majoring in marketing and management. Paul Maunga Aberdeen. Ole, songanal faiu. Paul Maunga. Yeah. Bachelor of Commerce, majoring in management. Yo nei le ni fa mafaman ko mal piol menna le sasia tuaya. Ria Tapuai. Tapuai. Bachelor of Commerce, majoring in accounting. Sala Marie Manu Pomanu. Bachelor of Commerce, majoring in human resource management. Asia Sao Lele. Bachelor of Design, majoring in industrial design and Pacific studies. Hello. Jacob Dove. Bachelor of Design, majoring in game design and media design. Malo. Ya mas patpati, mai ale si tu laudena malo Sāmoa, tau tia le disi le ya maua. Medicine Antipas. Bachelor of Design, majoring in communication design and industrial design. Manigu le mafua. Sorry to fuse to fa Sāmoa tua o le interaction design, sorry, not industrial. Yeah. Manigu le mafua.
O le mafua. Monique. Monique. O ingo whapalangi e pe o tau. Ia tau foi palangi de ngo Sāmoa ele sa ofuna. E va pena foi singo. Monique. Fa malulu atu ate o sele ngo. O le Bachelor of Design, majoring in Interaction Design. Ia o Angeline Brown. Bachelor of Education, Early Childhood Teaching. O Ronaldo Liverpool. Liverpool. Bachelor of Engineering, Honours, Software Engineering. Ia. Yeah. Leilani Findlay. Bachelor of Health. Corey Chadwick. Bachelor of Health as well. Nelisa Ta'ala. On the Bachelor of Health, I have here majoring in, has a major in criminology as well. And health promotion. Ia o Pokatile Fatupi le Yatawa. Bachelor of Health, majoring in health psychology. Charis Perez. Charisse. Charisse. Bachelor of Science, majoring in criminology and psychology. O Michael Setefano. Bachelor of Science and Development Studies and Geography. O Kanan Yati. O le Diploma in University Studies. O Chelo Retana Tomane. Diploma in University Studies, ia po le Pacifica Pathways hoi lea. O ia malo. Nelani Lotam. Diploma in University Studies, Pacific Pathways. Brianna Wong Tang. Diploma in University Studies, Pacific Pathways. Stella Rose Afitu. Diploma in University Studies, Pacifica Pathways. Stala Logan. Diploma in University Studies, Pacifica Pathways. Testament Johnson. Diploma in University Studies, Pacific Pathways. Ja, mas pati mo lesi tatu tu laudena, ja, fa o pea. Tu fui fa mole lava. Na yele swafa na wa misieta o David Tevita. O David Tevita, yeah. Bachelor of Science in Computer Science. David Tevita na, ja, fa malulu. Lo lava. O lan fale mo swafa na te use tu au. Uriah Kena. Diploma in University Studies, Pacifica Pathways. O Timalizia Taefu. Graduate Certificate in Commerce, majoring in Accounting. Lourdes Lefauseu. Graduate Diploma in Teaching, Secondary. Tess Mortimer. Bachelor of Laws as well as a Bachelor of Communications. Law degree? Law. Oh, malo tawivi. Whanau. Anna Cherry. Bachelor of Laws and the Bachelor of Commerce. Anna Hera Waenga. Bachelor of Laws. Rima Williams. Bachelor of Laws. Daniel Farani tonu mai pea. Ia o tama te tele la ia tu fue o le Master of Education. Lore tawivi. O namu ali I sangote. Master of Education. Paul Hollis Elise. Master of Educational Psychology. Hello. Liam Eagle. Master of Fine Arts, majoring in film. Malaya. Sila Wava Vaimoli. Master of Interaction Communication, Applied Translation. Thomas Frost. Master of Master of Interaction Communication and Applied Translation as well. Chuli Fatu. Master of Information Studies. Lucy Nayek. Master of Nursing Science. Or Iris Webster. Master of Public Administration. Josiah Masoe. Master of Teaching, Learning in Primary. Yeah, my alisi tu lau mas pat ole. Ma lo lava se sel mane ole poto male tamai au ina. Ya tatu atu lesi tu lau. Ihipera fitine yai. Master of User Experience Design. Jeffrey Schuster. Master of User Experience Design. Se epa fa mausili. Postgraduate Certificate in International Communication and Applied Translation. Alieta amituanai. Postgraduate Certificate in Public Management. Bobby Joe Willie.
Postgraduate Certificate in Public Management. Charlie te vanga te veli. Postgraduate Certificate in Public Management. Saunoa Samasoni. Postgraduate Certificate in Public Management. O Delisa Lesab o Lesa. Postgraduate Diploma in Nursing Science. Emma Tupangaya. Postgraduate Diploma in Nursing Science. Ia o Tessa Tuisila. Postgraduate Certificate in Health. Se lau male lua. Se lau male lua. Ia mais pati. O ka se matango fie ia memoria tul whaftai man whamalo wharing. Alo la fo. Whaftai lava tu fue. Ia ole tato nisi na mo le a whaunga o me lua fe lua lima. Ia peo na whaafonga foi le tunu. Se lau man lua. Se lau man lua ia Sāmoa lava ia. Ia tele ia ole tele ia nei o tato tangata Pasifika fo i olo whaau. Ele ngata ia Sāmoa ia ao le Pasifika lau tele. Ia ole anganga fia lava. Ole vai aso nei ia sa whaatau ina fo i le tele o whaunga. Ia i sa amata le asunga fua ia le fia fo ia Pasifika. Ia ona so ele le aso lua, so lulu, le aso nafi. Ia whai aloa ia le whaunga tele ia i Marco Fellowsinta. Ia sa wa ai fo i le fia fo i nei o tātou tangata. Ia tele o ula fala, ia o tele o la e mana nei a nei o tātou tangata. Ia tate i dole le au tangata Pasifika. Ia e mana ia fo i ole umatua leo tamaititi Sāmoa ia usul pese ole umatua le tangata Sāmoa usul pese. Ia o pe o whai ma Sāmoa ia tonu o Marco Fell. Ai ole mana ia na ole anganga fia ele ma whai ona tāusi. Ai pe ole se fianga na tu fue. Ia vai atu ele whengo fia peno e sau no ia le tele o tausanga. Sa whianga i fo ina i o tātou tangata ma ngaruenga tutono ni universite. Ia ai whaatai le li o le oi umanmanuia. Ia o le mela le oi ia nei o tātou tangata. Ia whidi lo pe olo e so se ngaruenga e whaatatau fo i le lātou fo i qualification. Pe whaawau pea. Ia pe one whaafonga fo i nisi o tātou nei o tātou tangata. Ia le wo o le level le postgraduate. Ia pe wo so atu lunga. Ia o le masters. Ia e fo i nisi talitonolo o sauni fo i lato PhD. Ia polo o whataunu ina fo i lea fo i vaenga muli lea o le universite. Ia e pe o se fia na mo nei taimi mo me. Ia talitonu ia fo i nisi whaunga ia sauni atua ia te sema. Ia e mo taimi nei. Ma lo lava nei tangata ia sa lawina fo i lato swafa. Olo iei tonu i tameti skolsipi mai Sāmoa. Ia, le iei nisi alto tele o nei o tātou nei o tātou whana fo ia ma ainga fo i e whaau ia te sema. Ono laua i u lato tamawhenga nei ia me. Ona whaau ia uni, sorry. Ia ai whaau ulo ia te sema. Ia te sema, oi. O le nisi le wale te lo o tamaiti nei e masan, e te masan nei wale tōtu whianga. E ini mātua o iei le nisi lea? Ia, e iei nei mātua nei iei i le nisi le tatonu o nei mātua fo ia e toro pulo nei mātua. E toro pulo nei mātua. O ngaruenga tatonu o l'universite e le whengofi. Ia e tele lava tu lo lava le whawhonganga tātou atunu. Ia e tele lava ina alu ele mawhau al tangata. E ui lava ele o whateita inga a whai o lai nofo tutonu se whonu o le a inga. Ia po tutonu fo i se whonu o le e kalesi. Ia e ia la taimi. Ona sa o e fo ia u tufu. Ona ia taimi o lai sawa ia le po whawhonga fo i po whaalongo fo i se si me tutonu le kale sia po le fono fo le ai ia ara alu al mafo ia po le mele atusi la ta ese le chutai ia e pe na la pe tinga ina fo ina yo tato tangat ia ma tama fanga o le so ina fo ia po le research ia e fai la vasina fanga ta ia toi fia ngai fo ima manisi fo fuanga lotu o le kale sia o a inga ia manu ngalu o nisi le fanga ngalu fo ia ai tu watu fo ia manai o latu walu ia o mafana
ia e fai asina whaingata, ia e tōlo pūlo, ia ono nei mātua fo i o lo whea ngai ei. Ma nei fo i vaenga o le tautua e ala fo i tonu o university, ia e whaaftai le li o le wai o manuia. Moni, malo la whaaftai, ia le lau whanga solo fo i o te sema le stato lisi. Moringa mai se lau valus fulu ono. Ia le se lau luna winga o le te amama o le afa o le Pasifika o Sāmoa. Le ala tau la mua Sāmoa i me whai le Pasifika. Le to telea, o le to telea o tamaiti tono o le university, o le to telea o Sāmoa. E telea ia le au Sāmoa te tono o le university. Ia ala wa mata foi ona tupu foi ia toke lau, ia o tonga, ia e tele foi ia nisi ona i o tātou uso mai Melanesia, le ia Solomon Islands, ma Papua, Vanuatu, ia o tele foi ia na i o tātou uso, ma tu whawhine foi Marinaitu. Ia mana ia te tonu, ia ulawa ia tu fue e uia ina whai mai o kilani o la tau le Pacific Capital o le ai te tonu o Wellington al Pacific Capital o New Zealand. Ono au kilani pe o tele ia Sāmoa matong. Ia le maua inisi o vai na i o tātou usu ma tu whawhine mai Micronesia ma Melanesia. Ia mena tu tonu o Wellington le lau mua o Pasifika te tonu o University. Ia ai e tele ale au Sāmoa. Ia malo. Mori atu whaftai ina i mātua, whanau o whauina al tamwhai, mai se ia nei whai aonga, ia mai se tau vaenga al Pasifika, lau sunga whalinga mori tuel whaftai, ia peise si vaenga o toi te whisa noai. Nei, na se whapopo lava tu fu e whaftai lava nei mātua, te tonu ele o se ngaluenga whainga o fie. Sao lava. Ia te tonu fo i nei a fiafi e tuai, ia alo ma whanau, ia i mea whare ainga, ia po me whale ka le sia. Ia e te tonu o nei ei le taulangulangu, ia ina ia tama whai e nei alo ma whanau e so ina le poto. Ia ina nei fo i lalo langi a wā fo i se lumanai manuia, ia e whaftai lava o whawhengainga sunga, whawhengainga fo i ma whalitua, ia e me se fo i ta māma tina mātatua o lo tāpua, ia whaiwa, ia anai o tātou tangata i le aso ma le aso, ia o le wai un manuia whaiwa anai o tātou tangata, ia tatonu i le alofo le ali, ia o le anga ia tu fo i nisi mea te tele, ma nisi mea mana naia, ia awa fo i le lātou lumanai, ia e whaftai lava, e me se fo i, ia se mātou fo i tama whainga i tatonu le universite, ina ia fisosoani ina i o tātou tangata, ia tatalo mai pia, ia ina ia tele ai fo i nisi i tātou swafa e toi lau atu, ia te sema tatonu, ia tama whai e unai atu lunga i le selau malua le sa lau atu. Ia mana ia leo o atu le selau 5 e whaatai lau si o tātou atu nu, ia awa fo i le tatalo mai, ia o leo te tatalo atu mātou le ngā ruenga, ia lo whale atu o tātou whailoa i se teimi o luma, ia ai mo teimi nei, manuia fuafuanga nei vai aso, ia le whai ingo nei vai aso, so i fua mai ia manuia. Ringa mea lau nu mela mo nai mātua e fia vidi atu, wale anga i lumo. Ia, tai lau tu fua o le olu o lua, tolu o ono, fitu o fitu lima. Olu o lua, tolu o ono, fitu o fitu lima. Ia manuia le nei aso whaftai tele, tu e fia loa i fo i se istaimi o luma pe auria le lo fo le ri. Whaftai. So ngā wharinga leo tai pio na whafonga mai por kalame, lau lo wino lisi e Universite Victoria. Nisi wa vele poto, vai ai mesa se atu le sa. Vai tonga piti le anga, ta uma vai e fa amalia bele mana wale fa uta ai ona le te leo le po
tua ia e totoki. Talofa lava o telefone nei mai Sāmoa o si baia le whaafonga. O le whaelunga ina pe whaamana tuina o le atoanga o le 5 tausanga o le whainga pa anga le malo seina ma le Universite a wao a Sāmoa i papa i ngala ngala wa whaalawi loa ele mpaso le malo seina i Sāmoa Feimeng Sheng. Le whaopopo le whainu mero usi whana wofo in atu yesi kolesipi mai le to lua se fulu sa whaamni e ina le amatanga mua le tausanga po le first semester e wa whaopopo le isi lua se fulu mariiva o le to iwa na apalai mai mo kolesipi le kuata mua le ua whaamni e ina whaatasi ma le to lua se fulu le whaopopo le second semester wa whatuai le malo seina le tatongi no la to wa onga ato uma mo le tausanga lua whelua se fulu mariiva. O le vaenga lona ono le nei talu o na fesoswani le malo seina le wha au ngai na fua o alo ma whanau na matamai le tausanga lua whelua se fulma le lua. A o le tausanga le nei, o se teimi mua le ua o whaina tuai foi e le malo seina i le Universite wa o Sāmoa le to se fulma le tasi o whanau e filifilia mai ai ma whaia o ngai to lua e malanga ta whawatu i seina e a o ina mamata i tuina foi ala tau tūmanga noo. O le whaurulunga le Universite a le atunoo, Professor Tuifui Saa Dr. Patila Malua Amosa, na ia momoli le whaaftai le malo seina mo ni fiso soani tāua, e whaatau nui nai moe mitinga walo ma whanau moli lumana il tūlanga tau ia o onga, e meise le whaaftai pia ia na fiso soani, e nisi o vae ngai awhi e maskol sipi a wina ato whanau i seina, sa iei foi malana fiso soani masini computer, na wina tu li Universite moha o onga whanau, o lo iei foi mapolo kalame ia o oinai, manangangana seina. O whaamamonga la tamai o le whaama e o le tenki fiva le o lo pepesi le atunuu, o tuai le sili e le valu se furu le au whae o tātou tangata Sāmoa, o whaamao nia wā fia, mai le tolu se furu ma le 5 le au whae le ana ngata mai ai, o whaamao nia mai le sui o fisa sili o le soi fua malo loina, wa vave tele le wha o popo i lanto wā fia, a iei le teletanunga e le na o le pāwai lea, e tō tele nisi e le o anga iane whale mai mosia ki whafo mai, a o toe malo losi lava i te tonu o lanto wā inga. O i lako wa whamao ngia wa awhia i le tanki whiwha. Ia mai lea vasfu kasi e ko kasi a le wa whamao inga whamao ngia o maliu le maliu le tanki whiwha. Ia o le kele foi lako sa whapea ka awhia la wa ke au mai koa i a inga o manguia. I le kuranga peo ngai ai. O le vaitau sanga o le se fulu le se fulu ma le whātau sanga le mātutua, le o lo le lifa i ele to tele i lanto wā fia. Whai lo fo i tanga loa, o le ua maua mai le whai ungo su e su enga na tu i nātu i di usila, ma wai loto nuai le tu ai ngā siama le tenki whiwa, le o lo pepesi nei lo tātou atanu. Sau no fo i tanga loa, e matua mana o mia le sao lo tātou atanu atoa, e le pui le o si o tātou atanu o mai le wha mai no no whanga, e tautu o fuai le namu le o lo whiawea ia le siama. Ona o le temi nei, e le o iai se vaila au e tong whitiai, matali atu le itu ai ngā siama le o le tenki whiwa, o lo pepesi i to tono Sāmoa. E o mai le tai au nei, e le o malamalama lava le tinaya si liva ropati, o se ai ngai vaiva se tai, le mafua anga na a matai se afi mawhatama ia umano lātou fale, e le awa uli o le asone nafi. E taunu wane le au tine mu ma tau mawhaile ngā ruenga fisoa swani, wa le o to iei se isi me toi mawhai na lawe i na le tele o le maota, e na walofia umalava e le afi vaenga uma o le fale. Na whaamatala le tinaya siliva, o ia sa i tutono se tasi o potolo lātou fale, whato afo ia ne le paipa sa whaatino ia le tanga lava sa whaia, ai whaafu se i o na wala a wane lan tama, e ta mo e vave ese mai ma le potu wa mū le fale, mai sau nosi leva, e ui foi na wata pele mita, ai wale ai lava sa mea mawhai i le sawa o le sosolo le afi. Na tue whaamanatu ai le komsina o le tine mū, i le mamano le atunu e mai sei mātua,
e tautua nā ia alo mawhanau mai le taa alo ia fitusi, o ngā au mwe kuka ina i tau mafa ai ngalo ona te pē, ma wa aia le au whai mōli e siaki le waia i no fale, o nisi o vaenga na wha mao nia i le telo mu o tua nai, e alia e mai ai se mu. Na toia siasi ane sui o le company le Sāmoa Shipping, e le no whanga o le to manga moe popo ngā tia, e le ngata e toia siasi i alo mawhanau sa ofo ina i le lato fesoa swani, ai o le toia asia lea mamate tuina le fale no lato fausiena, e whaatino ia o onga tausu i sui, mo alo mawhanau e moa ni mea alofa manita leni, e ati na e elo lato lumanai. O le Sāmoa Shipping o se tasi leo paanga le tok manga moe popo ngā tia, o lo ofo le lato fesoa ni mo alo mawhanau sa wai no le atunu. O le aunga au tu o le foi ase singa, e vava ai e pe ai nisi vaenga o lo mo mia e fesoa ni ai mo alo mawhanau, e mawhai o na toi o fuatu iai le isi alato fesoa swani. Na whaaftai e le pulesilia si le New Lina Jang le nei compania ngā lofa, le tui nātu peolo lato a au fesoa swani, lato te tutu whaatase le tapue ina o se isi soifuanga fau, mo alo mawhanau sa wai no le atunu. O tala fawia, whamanuia tele le atua le whai ungo le neiva yaso, whasoifoia. Talo falava o talafou mai lisi ufofongo le lau mua i Wellington e mo le nei tai ao aso se fulu ono me lua a felua lima. Ua whaamautu mai e le Health New Zealand le whaamutai o ngā luenga e tolu se lau fitus fulu fitu i ana au nanga e lima e au fiai au nanga ale hauora Maori soifua malolo i na Pasifika fe whaataua inga le vaenga e whaia fuafuanga o whaatupenga whaapea le vaenga e nafa ma le au i linga o le whaonganga o tupe peitai o lo whaau pe le te e le whaalaputupotonga mo tangata whainga luenga le malo o lo na winga o lo tau fia pea nisi o ia suinga. I le māsinana te aneina li potia mai a i le Radio New Zealand, le sili atu i le lua fe whase lau o ngā luenga sa le mautinoa i le soifua malolo i na New Zealand, mai tusa male afa o lo oawa noa i le taimi nei. Ua whaalea o ngā ina le laisene whaia onga o Wendy Hopwood mai Ashburton o na olona lafo o ni upu masoa ai tamaiti. Whaapea ai mani tala mamafa na whai ai i tamaiti e ai mana o ngā whaapitoa na mawaili boti sa ia sasai na fo i pepa o ngā luenga tamaiti pe ai loa o iai ni mea sese sa ia lauina le vaa leo tamaiti ma lau le tangi wawale. Sa tuina mai le whai unga le whaamasino ngā mo whaia onga i le asona nafi e whaatatau inga yoinga a Hopwood mai le luafe se fuluiva i le luafe luatasi. Sa ngā lue Hopwood i lea o ngā 10 Ward School i le luafe se fulutolu, ma ngā lue tūma wai i le luafe se fululima. Na whaamawai mai i le luafe luatasi ai whainga luenga o se whaia o ngā reliever. Na toi titi lawa whetau i se no foafi, ma tangata whainga luenga i porirua i le vai aso na te anei, a o tau mawhaile au whainga luenga e ave e seala a pisi ma whaamama a wala e o ai no foafi. O le aso ana na fina a matai se suenga i lea mata upu, sa tau mawhaile au whainga luenga e ave e se mea whainga luenga na mau i le awala train, ai wala tātu le no foafi la upa sese, o lo o tālia le One News se tali mai a le Metlink ma le Kiwi Rail i lea mata upu. E ono se fuluvalu matawhai o i o lo fuafua e whaamuta pe ave e sea mai i le matanga luenga o le whaasao i le fuafuanga le matanga luenga ina ia whaititi ai tupe whaalu peitai na moli mau mai o le ale ai se tasi e le ai se ngā luenga i le taamirosanga mua ngā luenga ma matawhai o ina ave e sea sawa ai ai le tusa mali se lau tolu se fulu o matawhai o i na fuafua e ave e sea ia aperila o le tausanga taluai e whaamali ai mana onga le malo ina ia whaititia le ono te ma le 5% o tupe whaalu. O le lua se fuluiva o ngā luenga mai le ono valu o lo fuafua e ave e sea o lo o awa noa le taimi nei. O lo o popole le pisa a i nisi ngā luenga o le ave e sea o na o le ama mawha atiri ai ngā luenga tangata whai ngā luenga o lo o malu a la tau ngā luenga.
Ua mawai suesuenga foa atunu ue le leita mao ainga e whaapea ua maua lunga le numero tamaiti pule leo lai New Zealand. O lo tūlanga tolu sifurulua New Zealand mai i atunu e tolu ono i le whaatulanganga o le soifua lau le leo tamaiti. Ai tūlanga muli le soifua malolo ina o le mawhau mō tamaiti whaapea tupulanga talavou pei ona lipotia le leitio New Zealand. E toi titi lava whaatolu ina le numera e maua lunga i le pule leola i tamaiti New Zealand pe a whaatusa i isi atunu utitele. Whaaliere komisina siri mō tamaiti, Dr. Claire Ahmad, o lea whaatulanganga masuesuenga, o loo whaalia ile mana o mia vave o tupe e teu whaafainga luenga, mō whanau matupulanga talavou e langolango ai le soifua malolo ina o le mawhau e au fia ini porokalame ina ia pui mai ai le pule leola, ma le pui ngau sawanga i tutono a inga o a o ngā whaapea manuu. O loo ialu ina le malo, ina ia au ina ma whaasalalau manino whaamaumaunga e winga i tamaiti mali liu ma mafua anga. O loo whai suesuenga leo i se whaalawelawe tau ta avale, na lavea mamaliwa i se tamaita i tolu se fulu tau sanga le matua i Hamiltone, a o tui mō li whaasinoala i Ohapu Road, Makahi Katea Drive i le taiao ananafi. E to o te le tangata nananati atu e fesosoani i le tamaita i na afia peitai, e le i mawhai ona whaasao i na lona soifua. O le asoe ato ai le lua tausanga, talo na tula i mai le whaalawelawe leana mua i le Loafers Lodge i Newtown i Wellington. E to o lima tangata na malili wai, mai le to o iwa sifuru lua o tangata sa nonofo i lea taimi. O le to o tele o i lato na nonofo i le Loafers Lodge, ua maua o lato whale tu mau peitai, o tangata ia na mawhai ona whaasao ina mai le taimi o le mu, o lo o mumusu lava e tala noa ma whaasoa i le Radio New Zealand, talua i langona mawhatia o lo o whianga i pea mai lato. Whaalia leo, o le whaai ungo le masina nei te tauona toitula i ailu mo le wha masinonga, le tau le aleana mō lia i le susunuina o le whale, ma le whasioti tangata wha moe ina. Na mawale tele o bautau le methamphetamine, o lo o te wina i tutono o le potu moe o se tau le ai loa hat, le ali i asu ni a mano to o fohe, e ono mawhai ona sapala ina mō Wellington i le silia ma le lua maasina, o to o fohe o se sui o le kene o le Comanchero, ma ele i mawhai ona ia fina o atu i wha masino, o bauta mafuala au whaasaina na ia te wina, na ia mo o mia e whaatau atu e mawai tupe e whawhangaila na whanau. Na maua matau fia leo le tau le ai se pamu penisini 11 ia me o le lua whelua tolu ina ua fo i mai sana whainga malanga mai au kilani. Ele i loa e tu fo e fast furu lima tausanga le matua o iolo o wha autu i aile sa ilinga leo i lalo se tasio mata upu sa su e na ile sapala ina o pautau le meth i Wellington. Na maua leo pauta whasa ina e tu sa male se fulu tasi kilo kalama le mamafa wha apea e male tino i tupe lima sa lau fast fulu fitu a fetala o se whana mapulu whana i lima fulu fitu. Na maua fo e leo isi fuala au whasa ina e aile cocaine o le pi maisi o le asona na fina toitula e ailu ma le wha masinonga malau ina ailo na i unga e no fosalai i le to ese mō tausanga e se fulu wha. Tala fo ia mai le si fofongo le lau mua mo le ni vaenga o le tae ao. Sāmoa e ai sau wha atatau o le poto e a ina ia wha asolala tatou tau sa ili o whea le sili
salala o salala atou tau sa iri o te ale sili o le poto na mae ave matamani Sāmoa, Sāmoa, ai sauwha atatau, ko le poto e oa oina ia wha salala, o salala, tātou tau sa iri, o whea le sili, o le poto lava e ave matamani. Ole poto lava e ave matamani. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Malo whaftaisi whone la mua, ia, naua mai atu tātou telefou e mese le tolo lo wino le tātou lisi lau whau a le University of Victoria, ia, malo. Tātou sao leia sao noa ngā whaling. E el tātou nunga lo whau pefia fia a inga manatou whaftai. I le ia ona wei umanuia le tau mawhai o nai whanau, whamalo i nai whanau. Ia le whaia ia inga, ia taimi atu o ngā luenga. Manatou e le stamai titi o le ufau. Le lopo lau e mautula ngā luenga, umanoa lu sao e whai ngā luenga ai. Ia, tōwa ai mai a mātou nei o atu i ofisa e mo miel sosoni. Ia le whapea la soli e tula fono, ia e mawhena i tamo e mai. Tā lofa ta mā, tā lofa tina. Ia pe, na i ta mā matina matua, ia mā loo so i fua, ia, sosoni e iai, ia ona. O mato umane sa tapo ia lo al faiva ia wa onga na we umane manuia ia mo na fa na fo ile wa sa uni mo tau sang fo po le fa wo termine fa ia te sema ia fa ma lo finau e mana tolo ia ni usila na matua malanga mai Sāmoa ia no mai fa unga fa na ia o me ia le ai se fia no fo fia mai umal no umale kalesia ia pangale na na isu yo a inga ia malanga mai tala ia o tala fia ma o fia telo nei o langa no tato i tele tala fa no e manene tala fia ia ma waile fa malusi au mo tato uma o na minuto al fa fonga nel por kala me o tala la volunga o le nei vai aso tala no le fiong le ni pule a famsanga te alu mores ia fa pesa velina casiano o le afia na nei fitu o la ta alo le au le handas ia mana o le Hurricanes whaita alonga i tai Wellington ia o ifi alu malai ia na te le a pepa uru fale na e whatau i tai malai whaina ave lau ainga na ne le fiafi whautuanga ave so of mawhan whana o le matua malu o le malai le Wellington e wai whata milo ia ta milo al sa veli tonu te whalongo tumtua e mali ia manuia whaita whaonga o le whai ungo le vaiaso o le fia lava ia mauti no le saonga le mu o lava nei ia whaina ia seisi o tātou i whai ungo le vanei vaiaso ia mo fe malanga inga le weekend whai ungo le vaiaso manuia fe malanga inga ta vale o le vaa ia o valele ia tātou o le vave al malai valele ia nai whawhianga le tai ama le sunga chewi tapu manaia ia siri asa mo le te whao morning whamaoni 2 minute o te ene le iwa le tautua tiu whonga le lamua
Sili Sāmoa le tawhao pese entusia langina le sunga chewi tapu manaya ia e pe ona e whafonga mai ai. Nise no i tala o ta longa le ua filifili le uni la kapia a Ayelani e le to e whaawa wina le nato au taito o fitu a tama e mafua mai wale lava tupe whaangalue inai au taito o fitu a tama a Ayelani. Taulu sifuru miliona ta la tupe ngau wale uni la kapia a Ayelani i le tausanga lente nei. Le la wale nga fatia ina toe whaawa wina le nato au taito o fitu a tama e na o teine whaawa pea. A tatawa nei le aulea taito fitu a tama a Ayelani. O kase maana ia ele se mem fai pe ale stupe fai. O le si tala le o manu malo le atunu o Italia e tali malo le America's Cup to ngā wafai la lua whelua fitu. E mantua le sa nau ia le au waa New Zealand tali malo New Zealand ia pangale e le se tupe New Zealand so sani e tali malo ai pe a fuol whenga malo le terminate. Ia le lau manu malo i le atunu o Italia. O New Zealand ia o lo tato ilo uma le tato waa New Zealand tasi le waa e fai mawhili o le tele o waa o atunu ui e tau waa i tu unga le America's Cup. Ia ta alonga lakpi riki i whai ngol vai aso man lakpi uni. Ia meise o ta alonga ia teine o le a ta alo ai ia le au malo si a kanata ma le au le Black Ferns taito sfurima ta alonga le whai e whai ngol vai aso nei. E le o vai atu tō lau me le au New Zealand. Ia ma tele fo ina i teine Sāmoa i ta alo ai. Ia mai mo i whai ngol vai aso nei. Le lau tonga whamautu atu le taimi ma le aso i le whai fonga. I le porkalame wale umil tātou waso. Taurunga tau le porkalame le atau le tai au. O le porkalame o le ase singa e le ngalo oi o lo o maua ilu i tau o le tino ma whau ma le nganga le niwa i tau. Ia o le asau nia le sunga le tau simita ngā luenga Reverend Vau Iwa Seve e ka le sia me tisa mo i taua. O le sifuru tasi le porkalame le ina i lau tina. Sifuru rua tātou telefon whawhiwhianga o le awauli. Ia mtātou porkalame o le awauli whaasolo i le fiafi. Ia tau numai foli so e atasi. Ia o na se e mailen fōa tau ina whaasolo launga i le awauli. Whaasolo atu i le fiafi. Alo whātou ia sua pua tu ua palaisa Paterika. Taile mafuta maisione tapu i. Po tapu ai. Alo whātou Kevin Swalker. Terini Pahem. Alo whātou porkalame a soli nu usaipani. O vai ai ono o kata lotu po lotu ia meisola malo. Taile mafuta matsunga e se kia to i lolo lilo. Mafuta mai au kilani se lulu Polten. E u kam oe ia malo lava manuia le tai au. Si ufonga nena la mua, na i whawhiwhianga o le tai au, porkalame o le ole ni mai tala laurungo le vai aso.
Alo fatu ya te risa ene, ma lol mafuta mai sunga risati, ya alo fatu ya kaisa lima tufunga, mafuta mai mangele, lunga la wala papa ya ukilani mangele, ya alo fatu porklame, ya na minuto el fa fonel porklame pion fa ilo atu tautual neti fonga le mua. Sili le sasana I tu e fa o Sāmoana e fa ato sina yo anganga ya te o e sunga le te ine tau sala la ula fala wa avea talua yo e sunga le mana mea pe a fai ua elekea Tuai pea sia mea e ta fea La upua tau no fore nei tau ai so se e sili ne la lele Ma le fuaro sa ngumu e te whaata patima e tuli usasu Ta la la Afio oe ae aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Ta la la Afio oe ae aluita Tu Yehova ilotava Tofa ina soifua Tui whaatalo whātul nei tae au, mā lo lawa soifua ia te uta umalawa lo mwhen whaafunga mai, I le taimi fo neol por kalame o tala la walunga o vai aso pe ona masani ai as fra ile te itasi, tata noa toi ma le fionga le li pule af masanga te almoresi, fa a lautele a tele nisi o mta upana uto fa a fonga nei vai aso I tala la walunga, ia le ngata ilea o nisi o vahenga o lo ia ile ngalwe ngal si o fonga la mua pe on tau tuai tonu nei Wellington ia ma so se vahenga lava lo mwhena e maua mai ai ia le nei tau tua, talof lava ia fa talof fa tuelo fionga af masanga ma lor soifua. Talofa fo ia savanina fa talofa tu le pa ia maulunga o tatoa fa fonga si o fonga la mua. Ma lole soifua maumalangi ma. Ma lo lava lon sa ia tatono le fo iwa
Tātou anga I manei, mai tau soifuanga. Ia e pe o le mea matango fia level whaafunga ma le whaangolongo manei tai au. O le tōlau lau ngoli lisi lea halo ma whanau. Ia mai se lam fo ina ia tātou halo ma whanau Sāmoa lena whaangolongo mai e sel mana e se lau ma le lua le. Yo e se lau valsulono I le au la tō umale la whamunui ina la tō ngā luenga o ia aonga isu e ngā. Ia a e se lau ma le lua numero na. O le matoa tō telea. Matoa tō telea. E whailo mai le whatupula ia o le numero tato alum whanau o pasi. Te mantua le amatanga afta o viele le tio. E o sa ule iau tala noa le Victoria University mane pe a whaise por kalame a tamu whai e whaamalo si au I tato a inga le au whalongolongo. Ina ia una I alum whanau ia onga. Ia ma tamu whai ina ia au sia le anga I le university. Ana na fisa o iei Wellington ne ma o wherwa I. O wa ia le whitau I manisi le awala o mātua ma la tō alum whanau whaila tō ofo fo ia tala loa e. Wa e se ala no ofo ia o faculties ia po vainga se on. O tamata wala le fia fo ia o te lo mātua mtua I mimita fo ile le ia me se apa pe o te momo le wa au si e se alo o nei mātua ia le tūlanga le university. E wa pe o le sini le ma le autu o me tau le fia. Wa tau sanga atoa me vole wana nofu se unga li una ita maiti la onga amata me la onga amata e o me le university. E o le la tumtumunga la le wa wa I ai ma fe wa I fia. E o vai lesi unga li na o si faltua. E alo le wheelchair. Ai tu le to ina le e ma o tu mala fa na o fai de va pe talo fai. E ma tau foi lai I va pe foi lai si ai ngale wa pe wa lua pe wa tolu I tamai te wa fa au. Ia na e va vai foi le mita mitanga o nei na ma tua o ma tua I fai ai ina ma te lea wai e o lo se sio au se ai ngal tūlanga lea. E mauti noa e whapena fo ia long whanau o le sia ngā tupulanga wa le o masani le ulanga le e ola e fo la whai ainge una ia long whanau ia. Ia, mo le mesili leo le waitau o so whanga leo tatou ia iwa. Wa ese a wala e manuel tangata o isi te alu whai leo tuspasi I. O isi fo, e o le whai trades. E maulurunga fo tu tonga le au palama ma le au kamuta le ia nei temi nei. E isi temi e tele atu tope al palama e maulu. Tangata le e mul tikeri. Tikeri. Ia esi amo me o tale ni wa fo I mai leri. Ma o le tangata. Al mto e ngata al whalinga al palama e le fia maulu lalu se fati. Ia ana no for kesi mtu stosi vepa ia ai leo fio lolo fo tum. Ia lesi a tala na fai sola a mato fanga solo mai poka lami e matala no fo ia lom fa na le o fa u nei le university. Tautua ma to ia tautua New Zealand. Ia le wa ambatan to tele o Australia. Ia talwei le tele to pe Australia fai o to mana ai man to ai nga o le ngalu ia to ai. Ia o le tūlanga na o sui fo ile sui fuanga le o e teto. Le amatanga na o tato masolo mai ni New Zealand. Ia mai e so inga ruenga tau se toi ai ngai Sāmoa. Ia matalona fai ai ngai ni. Ia una ilo malo whanau. Ia o oma. O si le mela le tupu. O si le wa moi malai I nei New Zealand. Ia le wa mai alom whanau o si la to uso po toa. E mai una ia onga. Ia fe o swinga na ia to tele o sina. O le la ula vele di sile na mai ne tau le o manuia la to tau whainga. Ia wha maloa tui mātua. Ia me se fo I o tau lava I alo leo wha manuia. Ia talo sia ia maua o tau ni ngā ruenga le le e wha fifie na I o tau. Ia ma tō soani tau sia o ia malo ainga. Ia wawa ai e kare sio e ngalue hei ia pōnu foi. Te pio le no tala no le vai aso e whai ngā musa whai no ia. E whai lolo tau tino ngal tangata wa pia. Ia tau tua le ainga, tau tua le no, tau tua. Ia, te loa foi tau na whain tau tua ngā lau li e o moku spasi a po le ale mele la whai o lewa o na talo sia I e kare sia ma ainga. Ia ma a leo Ia malisi a me mane foi wa le te va tu le la vela o pepa le tartar no le temine.
O le tuli ma lo mo me o tanga te whaia la to student loan ai le to ia. Ai tonu mo a inga ma me se fo ia no whanau. Tau tuana, o le mesi mea nai mo mua ai tau la iei. O le vave wha te o lo student loan. O le vave fo ina na tele o tupe ma wai whai. E le si fufuanga la sanga lo soi fuanga. Ai me se vape lai wha tau se fale tu la vape na. Ia wale wa ese atu le si vaenga lea. Awa e le timing o tala no le pokalama. Awa pe o e la tali ile na lu fai ngā ruenga ma onga e le se student loan. A le la ano fone ma se teine a sa le teine na te le o le student loan la e. O la le te me vai tu ngā tūranga e. Tu se le la te le lo pe va ai ma tu va si e si student loan o la panga na te. Fai mo fi si le pe some student loan. Ale a tono manel fa mana to la le po il va ngol po kala. O le wa amata ona fa malusia le tulinga o tangata ele malo. O isi ale wa ave ele tusi sa o ali ai va peni la to meto tino ni New Zealand fale poni invesi. E o le la apa ele malo e fa se awala ina ia mawale vainga na. Ya me sa e pena tau malanga I fafo ia tau tuanai ele fa pe malanga ele faiona apatul malu. Ele wo oi I to inga pa o ngai o inga muli ale o fai ale malo e tam fai au mai tu pe ia ma to tomi mele tu pe ale ma a le au nga fo ne po kala me a mai sole student loan o le o fai ona jele ma mo le ava noe e ma fai ona a o nga fa wa o I tam fai nga alum fa na ana le student loan e to tele ata to alo fa na o le au sia wa le tu pe mai tu o fai en fa o ia na le au ma me fo I tele tu pe me fai on fa o nga te man tu al te mi fa tal no le student loan ma fa ba se nganga I au ia o ofisa ia tala no fa pe la na me fa fe lan tu tongi ai se te le o tala fo ni tanga tala le tongi au te man tu le tala al palangi na no fe ngai to no mal va fa mai di ai e pe u ma tu pe tanga tani ia fa pe Ini sa tala le le wo tala no po kala me ni ale la wa tala tono I le al ta wona mo wa no mo al fa no ye me ai ngai so so ni ya na to ma na anu ni lo ya fa ile nga wenga ma so so ni ina ai nga sa olele tala no ya lai me o nei tamai che pas va ia tu nei fa ilonga fa na ia masalo lo welis tamai titi wel fa ilonga mo fa ngol business wes tamai titi a me se fa ilonga I on tus ia mo fa ia na fa wala to ka fa pe se ai ngola no fa sala to business o le o ye uma to mai e to tono ma nga va ai ma fa ia na fa wala to business ia si ai nga fi lo nei lo ia la ia ai lo ia e specialize pe fa e fa tu fo ile la to mai si vai ngai si e fa lan tu fa ta si la to e fa la to company ma ia o le tu langa na o no e ta to ai nga e de to e fa mo wanga e mo I fa nga e de to e fa po o le si vai nga le fi o si tala o le por kalamber vai so nga na Sāmoa ni o le o amata nga lu ta to ofisa a to na fo amata fa tal tal no tu ta to fa fo nga masani ia o tau sanga umai te mwha pēni e mawhai ei o na whaanga I la fo mai o tau solo e tu singa I ngana Sāmoa ia o na lau tolo lau atu le lungo le tatu le tio ia me se ale vai aso le o le ngana Sāmoa pe ia no ta ole amata le aso sunu no le vai aso vason te ele no wha peo to le aso sunu no amata le aso mfua o mi ia le o le palastonu le sa mua le aso mua yuni le aso sa ia nala e amata ina le tu zala le vaso mo yuni le fa malu el tato wa ia so ngana Sāmoa e tau sanga ni ia no walu le fono le male National Library ina so mo fu le na vaso ni na tala no e te la tu se fu e tala no e ngalu fa tasi le National Library ia le tu fu le tato ni e mata to le ngana Sāmoa au latu e fa mai ia Saulo tata o lumo lai foi le sisi le fua o le fata o le vai aso ngan Sāmoa rotuma
o fa ya tu te le sau te tu se fu a rutuma no sau tata no le ngan Sāmoa ngana rutuma se sa wi ala e tau tu ni si o ya ma to lo e o fa mo lo e lu mo na ele se o fu a rutuma o va pe ai pu la mata o va pe e lo tu se va la o le na mai ele Polo City Council mo le tūlanga tōna leo te singo le fu o le so whata oi. Ai leo te rei alu no whanau e le mwhaino latu. Awa ai nei le atale na pu e te whapea. Le hanga te le amusanga. Le rei sau I mea polo. Wa ala alu tei oi le. Ia e se atei me mo e oi me whapene. Ia pe o le vahenga lana tala noa I pe no tau a whailoa tu vasu tuanai. Tele I o mata apu tau Sāmoa o pese o tu singa lai nofo ma le National Library. Mo le tatou whaafonga fo I tangata e o loo malo si whai anu whio ai ma whai tau tusi o loo tele I o le oala I mwhaina e alu whao ngai so awa huli po la si teimi o le vai aso o le maasina fo I te wawai e wana I tau oi ni tusinga e wha tau le tau ainga po le tau whio anga po lai mau mai tonu I o la lai wawai pese Sāmoa waso ala ala tu fatasi over sela pesela ye na mai le tato vai po ani pesele o mo I tato fo I library me tato liside I na mai le fa tato mal bengal temina ala la fatu langa sela to litio po se awala mfai ona ki mai litio I vai asona ngan Sāmoa iem fa no longa tanga te tono la to la pero ngal benga na la tau fa fatasi ale tato whainga paanga ma le New Zealand o le Radio New Zealand. Ia leo umana tala noa fo ia Moira tui le epa Taylor. Ia o ia le vaenga tangata Pacific. O le ana baba I mane fo ia whaise whatanoanga I longo litio. Ai whaise panel ni la tō fo ia mai e whaasoa mai le la tō si la fia le ngan Sāmoa po la tō o loo. Tau wa o le ngan Sāmoa se tūlanga wa pena e whatale no I le ngata I ala tō I tono wao. Ai e fu tangata lai ngā lue nei tono official malo. I o isi leo to e o whai matai. Ia e le te le ngan Sāmoa. E ma nei se panel wa pena te no po la se nā tō wai a o isi fu lau to e au le ngana ia po a ia a wala lo whai ala tō so ni. Ia mani fo e mai mas foi a uma wale tati lo ngai foi a uma tatala no ia le peno na ia wala tele ta foi a so ni tamiti I didn't resources ani le foi so ni a uma ia tonu to inga po kala mele le wa vai tatu officer moli fata we no ngan Sāmoa ni tau sanga resi vai ngale a foi tano nei o le mo tato fale bela be fai le tau ma o so soni ia tato mala upa ia le tu ni so pelengo ainga o le vai atu nei ia manisi foi o tato maliu na fai ni tau sanga na fo tau sanga vai atu ia me se fo sa fai o le me mo wala to o fi tele o leo vai atu o fai atu langa fo I masani tato langa no au le to ini apa pisu po apa e pusa apa e leni au fai umal tu langa o tupi ila o baba ai sili mau tu le nai se fe tato le e wai le amatanga no e le chona fai lo tala le au baba ai mele tu na le mau mea I ole milionaire in tie mo sai nei tato yo tato fa tau mai pusa apa pisu po ina mama I le tato to tau tongi ai tala fo isi fai mo ai tala fo awa I tato fa singa fa pe ia pe le vai atu mo wa fa mama venga fo I le to tinga ina tanga te tau la o ye pusa me fa pena ia o so ni fo ia la to wa alo fai lo ai tala fo me ni o to tauta ia ale fai ana fai tu ia malo la vole na fo le unai fa tinu tatu tu manga a we se la wale fai mo fie o le si ai a fa pena ai tala fu tu ai to fo I to se le ia fan to lu avel va nga se va ngol tu pena to tongi ai le fai ni al mol pisu po to tongi se se ai tala fu a
ia pe o le mana ia na o le si vaaiga le uta vava ia tuai nei faapena foʻi la le sa fai le no ia i Sāmoa faatupe mea mana ia mo ia tele sa fai tauleni ia te me fai foʻi ia a o maliua ia o i pe tele ia le faigo ngeni o pusa apa ia o mana ia le o vai to o sui na e ta o vai nga msanga pe o la mta ona o te mafo fau ai le tala stasi tama e il maliu fo i tono lo na inga stasio o na tua ia fa tau sanga o tau totongi le ai tala fo le maliu le na fai a ma stasio na matua ia ona o le tele o palpala malo sa fai ai to sa apa ma me fa pena ia me ele to e fio o ia ele to langa o le ia ona i tamitia e fana na wine ia alaina na wala to e fai fa nei me ona na yo la to matua yo le mafo ino no fai ona o le ia pe e fa pe le pola se me fa fai ngo fie ona e ona ele to sainga ia ele le ia le ainga la fai ona pe yo me fu ina se fia ave ai mo nai ainga ele o e whainga ta ona whaatupe ma ma lea vaenga tonua na wai e fufu ai po le sa o le ainga po ai al tangata le la fai upo le ainga le asolia asa wala os tangata fifia le fia whaateleni ia na sa ombe mai ni mea mai ia na umale alu atinga ia tangata na lofo i taututongi ia ai pe o le si vaenga na tato wawa ia lofa fo i ainga e fai o le taimi nei ia ai umanta apela ia le ngafa ma ia lom whanau ia tautongi ta apela a whata usanga o tongi umto te lea ana whana ta usanga le tautongi mo kesi lo fale o mai folo po wa afan mo kesi saole lo tautongi pusa apa ia na mai fai le o le si vaenga tonu fo ia ngale o le vai so ni intala no vai ngale ta o le cashless society le fo intala no tu le mata pu nei le tata o le fai o tatu fa le ve tupi lo no winga le to i tala e mo e tatu e fai tatu ia na o masini fo ia ma cards o ina e masini fe o ai mala to le la talia i tupi vatu pe ia mai lo masini se tata to ia na la to le tupi ma le card i o masini a mai e lo pase se ia le lo pe a fe na ma to le se cash ia a matanta to ma fo polale o le fa tino i vai ngani a vai e sa e wana tato o tu langa na ia le swinga fo la langi le o ia nei le si vai ngale fio stala le ma so nei sa fo no male o kika le va ia tato e fisu ia ingo faingo tano tupe ia le ve matato e kalesia o not for profit organizations mane fo ia fa pe o ia na te tupe to e kalesia po me fo ngafa ia va ipo aswinga la ia wai mo miele muli i fainga fo ia nei a mesel fainga li po te talo tupe awa ale muli ta i tulanga le e una le talia talo tupe ia mai wana le fa amna i ele tulanga o to o le charitable trust le alena mo le vainga le ta o le donee status e mauaia li city matala mamau malesi vaenga o le tupe o le pe le mafuli e le fono le no e le luta sanga talwai le no utala noi fo o le si vaenga tele sa tala noi mo meni o tupe le reserve le tu tono te unga tupe fana kutonga e lala mai e tu sia tu po le tono ai le na te tupe ia po le ale le afo le mele mana fo le tupe le ia o le afo le fa mo le fa taimi fa ngai ma le fa wa o si fa la tonga le mo e fa tau milion la sa fa mala to reserves ai le lo po la taimi fa ngai ala e tau sanga o mala tau sanga i tupe ale ai si mai tanga te ni tupe ia ala le lo po la le ele o ese a tau se tala vola pe o le tupe le fa ngai fa ele mele ai umale sulta sanga lumona o umana fa tino le e mena la la va vai me le malo ele ia batu le plan po la le mele ala ine fa nganga le tupe le teu fa pe ala lun fa nga ia male ina imam la mai la to lo no wina
Ale toi fa mamram e toi la tu tanga te tau sanga me si tu pe grand vo le pe le na te le tu pe na tu sa fo mo to miliona na le lo polan me na fo ye ava fo nga mo mo to mo le su si tu pe fa pena a tu no va mo mo na e va e fo ye me sia va nga na le fa ngo talo tu pe le na swinga na ai manel te no le okika o to pe me na na le lo lo yo fo no mo le okika yo mal mal le tu sel mal le ye te mo le okika e fai tu tala o tatou tupe mo tau sanga ni ala e o matasi ana ngale ba tu tala e fa mai re na ile usa ole ya ne tele lo te mi e mai mo wa ai si re mal le o no fai ele e ta ya la tu ina mai tu so le singan me ngale le penga yo le vai nga yo le su ngo tu sim tu na pe na mo mi se foi po o na nga ye tatou tele o na nga fa pe ma le ia ali si me na o la tu nei tai o pe tone la ele me fale fo la tu na tai le ma tai fale ma le o le fo le fale le fa ai tu mo le te le o potu fo le fai fa pitoa e ma la tu potu fo ia a fa le fo no fo le teams o lungo le e te alo le potu na pe le tamo studio ia e o filto o lo fa nga ba ina fo no le pe vita nga te tu tala no a pe tai pe uma student fa na boxe room ia fa tu fa sa lo mo i potu ia pe au li se ta to pe to le vai me se por kala me ia vili o ki ka vai se va se poku na vai me ma na ia o va ile potu o lo va pe ta to mo al potu le fa sa lo mo se ni ia mana i foi o la wa e fisanga ile matanga toni to te tu sia i me so ngo tu se ta to foi o na o le si o ki ka le na ma fono na o lo ni tau sanga ma tala no i telefoni ma email o tele o vi lo fa si lo laptop filo io va ia o ia vai me voia e mo al to office au la to tala mai o lo na tama no tama sa fa na do fa ma sa mo fa tau sa alun tama sa fa no sa mo o so o va palangia to o ia la vo lo ele pito sa mo la nga yo no e wa ma vo i me va pere o lo a to tala no le o mamla e mo le fo matata no mamla le ala ta to nga renga male le au mamma fa mo ngo ta to e faia e fa sala la nga ina ia si ti le ta to mamla e me fa ina ia tu no ina ia le le so fo le fo ta to ai nga pa a ti e le to no you see la e le o na ta to e me le fa ta to po kala me atal ta ya ai va to e ma fe au ta o le si lo fi le malu le tu no ina ia mo me o ngale na atal ta mo e be tu langa na le ia le se vai fo e sanga ia na to e fa wa wele pe a mai ale pe se le fa tai Senga oi talo fai Sāmoa o le alisa fai maule le neina luenga mai maule na luenga sa pele iloanga o le tupela tele wa fai le amau fauna fale fitu e fale alili male pata fale amale tu safata afai te fia fata mua la fone sawafa aso ia la vale fatu ia la e au ngā foi whanga tama e masani la tupulanga whamanene au ale mino i tele teu le talo ma le loto maulalo Oli mali e au ale pisao fato a vivi ni nei ole moa ina ua malo sa talo e ole usona toto Teu ia lei tu malo
fa tala fato le vaenga lua po kalame o tala la walunga o vayaso ne fo yes faraile ona le sa ta wa msangal vaenga le o student loans ia ona ye nei fa mau po fa numero manei fo ile sila fia le tato fa fonga a fo I fa ungo a perila le mo vai atu nei e se lau se fulu tolu wafe fitu se lau tolu le fa I tangata sa fa student loans o lo mau inu I fa atu New Zealand o lo no winga o le to te le tangata ai over le 50% o tangata ia e le o tutongia la to italafu e tu se le fa ia to ai e lua desimali tolu biliona tala e no fo italafu ia ma faula o la fonga tangata uma le na ave fa ia student loan ale o uma ona no foi fa fo ele tongia ia lo o le la wa mata ona tuli ele malo ia ila tone o le lua desimali tolu biliona le e tasi biliona o penalties. Ma te ori ale tōngia lau pili a wha popo le fo le tului wha. Ia uma mo te le ale ia ana tōng. Ia ele te le tupe wha pēla e tāla fo I wana e tau whai tōng. O le ala wa amata na whai inga luenga ale ofisa. Ai tu sa e luas fu wha whela whai o isu tangata nei. E se fulu 5 tau sanga ele tōngia ia se piti. Lo no inga na uma lo le au ngale si alu loa mo nga venga po fe ala no foi lo po foi da inga ma tul fa no ala inga lo tongi mai la tala fu le no fu ni New Zealand a fa pela le to fo I meni ai le se fainga fo le fa va ma lo in fa na apa tu ta to I ma a se mo le tu pe la mo no le ye e lo ina le to tongi ma tu pe na tanga te va na te wa lo lu sta sanga va pe fa no ta to ta fa New Zealand ai mai ni New Zealand ai local malai vali wa le wa abu fa la fono na e su e tangata la e tala fuini ia na tau fia lo le malai vali le se longa te tong ia atonu anga fu le vatu mo tato ainga tatano ia lom fa na wa I ava pe na fa se student long fa mana tu ia pa I o le sa so ni le va nga le lo so fu o ia to e fa fo ile tu per ma lo e wa tu pe mai to fa nga e a la ya o ngai fo east ai le anga le fa ya mo solo la o mo wi an me la ye ai le to ye le tu pe ye le se tu langa le na e tu se mai le so mo o yu lai tau sanga le na te e valsu wi wala tanga to mana longo ye e ono loka o pa to fo I mai nei ai le tongi sa o tala ye le la wa matan tongi ya tu pe tanga tana ia o tūlanga na lai e nei tong whaina ia whaitato ngā ruenga e whamanatu. Ia awa pe o whanonglongo mai whafonga mai fo e o tau lena tōla lo tu tō ngō nil tae au. Ia o le ngalo o lau tiu te mua mnua e whailola o ngā ruenga e whaifoli ia ile. Awa automatic kai lau tu tongi na e se lau student loan. E whailole la whonga e lau pei. E lau umana whatūlanga mai e se lau pei gross. Ave ese lo le ma le PYE le la fonga o le silo vaenga so e o lo student loan o ma fa la na calculate le type le faingo mene o mana fa tu langa mele ne fa ito ese mai to amo e lo la le tanga te fanga luenga ni langa la lo o le tu langa na au la to le o tu fa ia ele ese student loan vanga lai Australia wa te lo tai tu sa Australia mai sinu o fa pena fo ya e me fai ala na tala I ape se le tupelia. Ai tu se la fonga fo le sau te unga tupe na mai lo le nei New Zealand. Ia, malo. Ia tau, wa nga ia na pe o le o mai fa ala pata inga na ia no fo ta ia. Ia o le vaenga le masanga I le policy fo ile ale malo po le national le pe o le family post. Po tupe fo ia mo matua ia vela tofana ia o nga po child care po o nga amata ia pe volinga mai o le fai teo inai fo I le tuangai o nei te le fo I le vanga tupo o le alu I le whaangalua ina o le whaingolo po kala ia ai pe le ma tau na alu uma le si 4 miliona le I le temi na whai ele fol sanga al malo vili mista au tupe ia mal palimia fa pe o le swinga le la to o le sosoani le te le ale le au nga
ia mai to tele fu ia inga e fa manui nai ia pita e fo ringa mai le tulanga le ni o la e tau fa ma popo ia mai tele yo ngau sao wa fo yo feo inga ia manga venga fa ina ia inga misia ia fa te inga le child care center po nga mata ia e mai lauli city e tutongi o le tupena sa o le fa ma popo mai lauli city mala fo mai o lauli city lo tupena i ta mo to isa Pio le vai ngala la fai tio ina fo e mista o fo le so pui tu la mo tau tu pe ia pesita pa Edmonds e fo linga mai le o ma popole le fai ngole o le tonu le ale fo fanga le o lo le fitau le e famnianga e mo ai nga tu la nga e fo sang ia a tonu e so se me fo e se policy fo ia le taimi e fa le tonu le amatanga ma tau fa sa e se ha se ai vai tu ma se swing o se malo o le fon tapena le se me bai lo fa tino lo sa ai e o mono mai le la tau sanga mo tau fa ali su ye tu la fono le no foi le se fa nga malo fa tu la e ma tau fa tu la mai le la to foi policy e o le taimi fa tino ia vai nga le va ia o no tupu io vai nga na tau vai ia fa peo ini ai ngo fa mun wie ina ia mana e fo ilo fa so mai ta to por kala me atu tai au ia po atu fa ili ai e fa so mai tu langa oi po fa mun wie ina oi pe o le to mo o le fa mun yanga le sa mo ana fo e mo se so ani ai le tu sai mo le vai nga le ia a mato malamala ia no fa vo ina fo se mato tala pe a tala no i la to le malo o le vaenga le lena tu mai lunga tano nga le tio ina ia foto ina fo ila to le swing o policy le to fatu langa fa le ya tili ai se la to fo ia faingol nga wenga alo e le vaenga le se la fast full miliona ta la le o fa silsila ile taita i le act David Sāmoa pi o se po kala mi fo ile o se au onanga e so sani mo Fuala i tamaiti nei pe le to anga i la onga pe tia ia onga. O le mele ta o le truancy o nei tamaiti tia inga luenga tia ia onga. Mo fia nei tau sanga talo na fai le for education for life. Te mantua na to e whaatu langa o male office o la onga tu langa. Sa education department. Sui me lo le ministry of education. Sui me policy me le whaatinonga. E iei fo ila mo le vaenga le o tamu fai na ia por kalame fo ile le o i tamu mataina ia on iei fo ila tupe na avatu e vaenga ma lo sa i tausanga o mawai ia leo mai nei ia leo fo wa mai le active mai por kalame la le asu iei ai o te taton e umai au le mea tasi iei ata mai te fiwa ia whainga ma lo tamu fai atu iei ia ai le o talia le e alom whana awa pe o unai tamaiti mai ainga fo i le o mautu e a fo i a wawa i whateta inga i a le taktano e fo i stemina i ungari i a po tama e le se tō ruo se i e pe o nao tina a le se tamalo i a ale na fo i laila ve mo meo whala o whasaina o le tua inga tanga tonu ana a tonu e mana o mea se so ni fo i le ngā lue whatasi ina ia so ne ia lum whanau. A me siri le fo tamu whai le si vaenga le ia awa pe manuia ini si o la tau ia wha le tomu teimi nei o se tūlanga le leitele na a whai at fo ia umai ae o le metas ia tu e whai po le arsi si vai fo a tonu paona a wole give up a wole vai a vai tu e whtau ia wha ngai o le vaenga nai le a le ia tu suisi si vaenga ina ia awai alele le o mai ainga ni lona winga e o le tulanga na i tatou e ia si le la to so tatou ila e tau no uma fatasi uma tatou ilunga ia na le e vo le lunga na i tatou uma moni ia o le vaenga na fo ile mana ia le fai le tau longa longa no le ua i lunga o le upenga ta fa ilangi al vaenga le mtanga le venga o le vai fafo le o toi fafo ma toi suia la to fo tuanga lo to atul malu le atu no e malanga i fafo ina ia mata i tu vaenga na i pe atau no i tono le United States
Yo talo na pale mai Donald Trump le sa ba tu tato telefon tala no fo tato por kalame nei. E to tele tangata ia o toi fa fo I no mai oisi. Ola e le no fo to no America. Ia a mo watu a misalo mi o la fo I overstate ia wa watu I fa tasi mtangata na. Ia la mai si ia na watu o la e fa mai fa misino. To e mtangata na e se me ala inta una e se fo mai ni. Ia pa wa tala Donald Trump le ai o fa la vela ve o le o e si uma tangata ni ma. O le ala o fai ma le suinga le o lapta inga fo ma le official vice fo fo la malanga te alo America po tala fe ngai pe se me tauna e alo I te o lo tu ai tau fi o to fa fo mai oi a fa pela e te le sa tu pele la na tau se fe fa lo passe se te alo te fa a la to tu li mai oi no to te le lo nga a to no e va vai on sa e va si te mi le pe on sa se o mo te mi o Donald Trump e na lo le to a to no e o mai o so si pa le Palestine e o so longa li al te mini e nei stanga to fa ya on ma university no yo ai atu tau fi laptop tau fi fa pin tanga so e vo e boni spy ya tanga to la e fa nga luenga I tatu university in New Zealand e to langa na e me to isa ili le yo me na ti ya ti o na e to fa vo mai le oi malo ele social investment fund le wa to fa si la fo il malo wa pe va so le fa ila to tal fa tau o tu pe por ba keti na no se la ua fitulima ya milion le fa pe ya fo mo le fa tau sanga e lumana e fa alu le va nga tu pe le atato tu mana tu ya Bill English a o panemia I fainga malo le national o ia le na taula mo le fainga le sui o le va ainga o nei tangata lima vai le faila na fa o le opo le o le social investment tu se vai le ale atia enga o nei ainga ie fa le tonu o le fai mo meu social service fo le malo po so so ni le avenei ainga lima vai po ainga ie le ni nga ruenga tangata le la tau fai le por kalame le ai ina ia sui le fainga ia matua I tu sa le la ta I lima tangata ma ave o longa ruenga le a le fo I ko le ni le me ngata I le ma lo si o lo si le fia ia na fitau le ma nga ruenga tu ye oi ai le fa pe na le vatu le tu pe fo le so le sa nga ruenga ai le se nga ruenga fa ia e mo ia o lo fa tino le vai nga na le pa mai si fainga ma lo sa I tu sa ngom vai ai pe o le la matua I tuli a po le tangata le se nga ruenga ma fa I se nga ruenga ina ia alu ese man tulanga le o le ola fa lango I tu pe ma le I benefit ya atomo se me le fo I se swing pe tato va ia wa olis ia e dei lo polale am tanga am tele swing lo so fo ai la ni por kala me fa pe e tala noa tu se le awala le tala noa mai tanga tamo lo ma fo e fa ngo fia la na fa sofia o so ilo so fo ia ai ali ia ona e alwa ia la ia e te ola le benefit ma ia ai te tonu e o le si vaenga le tauna sausisi o le mtanga luenga le tato tala noa fa manga matili le vaenga le mo tato malo ia tai mta apu ia upfai al malo ia e se fo ia I sim mta apu na vivesi ai tono palmene ni vai aso aton tele no pefia o ia sau no nga msanga e me se lava le mta apu le pe e vivesi fo ile e upu fo ia e ta wele tu pa to mai ta pelena lang mai I onos tu stala na mataina ia tu susinga o le sa tata no pena amata mai vai ngale tata no fo vai so vai ia wat fo tata telefo o le fia o le tu pa to mai ta matangata ia e maula lalo tu tongi o nai tangata fainga renga ia nga mata o early childcare center fainga renga o nurses ia to tele o tina ia to fa ifo I mo so te ia na sau lungo TV pe fa pena mai mo telefo lungo TV o la to na le o tele o le so la fo ifo so te fa fo se official stasio o mistale nga fa mga renga ia fa nga malolo I nei
o le fie na o mai a una ile la vo ile tu la fono le tata no pasia ia la sfalile le na te masu ia lo mavaenga tu se tops full tolu ia fia ngainga to chichia o mana fai isi o si la wala tala ten fai e maua la to fa mani yanga le mau le fair pay agreement pay equity i tongina i te tusa tutongi tangata ia i awai o le mele le atale ni tula mai afa pe o le te fai anga le anga amata e la titia tulu tutongi lo tangata la onga le kindergarten ai tusa i le se o le tūlanga la le ni tau fai ia tusa wa le na fai onga le fai onga le anga amata wa onga molon tu spasi tai pe o yu alanga le se o la ya lua fa nga nga le ngana papel tali en mo lunga le sa wina tu per fa tsa inga na la na tam fa ia fe nga ina ia baro mo pa si le pit mai lo fa nga ma ro le ta si ala so le no na ia fa ta mo to lo pit ia ma pa si ta fia o mai ale fe nga ia to ti o le pa si o na la na amata mai lo le ve singa le ma fa le to noi no folo le tu stala na tusi le tusi ai pe wa ave lo fa se ale mi stale nga fa ma tu la mo tu tongi ma fa ngo meni ia ma fa la wala ve o ma to e ma si mi sta fa fine te ma ta ia le to an malo ia al fa la tu lo la fa fa ma boto lo mo pu ma soa ma se pu ma soa ilana pepa le ta ia atonu tama fa pola se upu tu so no fo fa ngole tu sa te mai ta i tu lo level fa fa ngale tu no ilana pepa le na vatu no fo lo mi sta o le lepo ma to e laule le fo i tu so o fa ila la tala pe sa o le tala le vatu ai ta wala le fa pule le upu le ia tu lo ngole le fo le sui ta ia le act wa ia nga le nga fa ma le va nga le ia saulo le atoa a sa mata me mo le upule tono le parliament ia na fa il tala Winston Peters o le temi mo le lo so fonga fa politiki o le tato parliament stu langa pito sile na mawala ava pe fa pena le tala va sa mana ia lo no winga sa ola va sa mana ala o poto lo o no vota una io le pale na o tua ale ele ta uale ta se la totala po sa ole tala le na watu le mori sta se fo tusta ia na mo fa e lola ole mela ma di ele tu langa le ola na ofisini nisi ola se ngol mele ole upu masoale o ta ole fa pule le ale tu dia ale tu li fa futanga tole o partia maudi a partia maudi na le mai fa le haka a tonu sa ta wona tu le mi sa fa le haka o fa le ta o le pule Fele toinga onga ole me fa tino il tono pa meni. Ata to ai ni ngana lai fa ngale o polkiki i no i fa. O Sāmoa atono lai malo lo si ateli fa longo ta ilo popola vale si ta la se ma so si tono parliament. Au ni ia o tu langa le ai o si no i fa fo to ngana ia pe o te mi visi. Ai lo si e deo se o ngale le mo o le tunu e va ia tu o ta o se tunu o nai tau la mo mai fa ngale le ma ngane fa ngai nei e a wala e fa e fi no mo ta ai o nei to o le tanga te tau ona la fo e fa se a o le va nga tonu ale na tu se le li poti le fa ngai ma le o le li poti sa te tau na fe si di po le editor le ta i o le va nga le na tu se le pe mo Andrew Van Seeling o le tamai te ni tu se le pe ai fa ngai ma le o pule e le se o pule le fa ngai la ton tu su singa fa ta o to te lo tanga e le la o ve se formal parliament tu meta o ta no ve se ai pisele fa ngon ngana e le a ton we sa ma va pe o se ta la ta o ia le o fa ia le o fa tu ma la mai fo o le si mena o ve se ni o le fa nganga o pu tono so se malai fono fa parliament po Sāmoa po nei po fe se no ia e tau fo ni ma fo i fa nganga o pu tono e mani visi fo ma fo le tunu ia na umaleona wa tu tu li ai fa fo malesi fai pulon ngale nei pa
Ana ese wela na yam cha puna le na tuli e fa foi. O fa no no ai tuli ngai ngana. Au fa pia po ila le tanga tala e konfetele. Au atu. Oli sulu le le. Suli. Sa tau ana fa pia po le ale ti ngalo na ma fo le me. Ai tau va ai vo tanga tala no fo mo no fo. Ia o krek o kona lai no fo mai a le fiu fe mai no fo le lo ala tu e me tele no fo le. Ia tuli lo i fa. Ia o to nga me na e tau nei lo le te mi fa ye le a mi onga ma le tu lo. Fa pe o eu se tanga to le ne so le e tau fa tu. Ia fa ye mai le fo. Ia ai o me fa pe e tau ana o se ia ye tu la fo no fa palmini. Po le ale ti nga o lo to ma le. A mai lo fa tu no nga te no fo le. Te sa fa. Ai o te e wa tu o mena tu le o fa. Ia na lo le tu tongi wa pe a tu le fa fo lai mo lo tu tongi a va pe tu le fa fo le tongi mo. Ia va te lo le mo se tu le fa. Ia va ngana la va ngale wa tu li o mi te le. Tu sia so na fa sa le ne pa ti ma o le wa. O ma fa le fa un al committee le fa pa me le tu la tu tala no. Ia ai pe fa tu so lo e fa ma su ia so e. Ia le fa lo fai mo le tonu pol to ia po le la fai un ia mo lo ia o lu su ta sia so le without pay ai so talo fa lo inga la pa pe o la ne fa ta li me le pay o le rental masi o le vai aso ia ne la ne se pay ia vidi ngele la no ia fa mo le fai tong ia ora le se pay ne vai aso e me le ia o la e a pe ia nana e fa fonga tu ala o tu le ia na sila fia e le me no tong ia tu le rent te le alfa le tono tato pale mene le me tu pune ia o ese fo le ma tu pulanga le ne pe o so lai ma manua ia tano anga mo ia e va o ai na fa ia upu ele fa ni tanga mani amionga mani upu ma so ia mele wo ni ia sui fo sa o le ia o le va so nei fo le va tu sa ia se mali nga le va o saina ma America tu mona ia so pe e was full si ingola la fonga ia na ma dia e masa malo mai ia Donald Trump e malo ko i si ping ia leva mai ele a to si mai ia no on se lau fa su lima pasene le na si ia tute o lo e va tu mai sai nei io ia ai no fo ia sai nei ia tu o dunga la to le la o fa ia i ona fono ala na fa mai le tala a Donald Trump eu mai uma ta eu si ma lo mai fa pili tu ia wa la lo la o mana o se ele que ia de ma lo se de la nei una fa le phone ia Geneva ia una pe o le aina e fa i mo me o fa le no me tu po le te tele fa va ma lo ia na no le tele no e na ma to fa tu la o me i mai la lo e se fulu pasene o tots fulu pasene le we le terry o sa wa malunga se la fa li ma para si mai se la tots fulu ia a o America ia la o fa tu e se na se fulu pasene e tu sa la dos fulu pasene le se ia pa tanga ve se le se mo le tots fulu mas fulu e tu sa la na dos fulu pasene le tu te la tu o lo e va tu mai sen on fa la o le tele pasene o lo le tele o lo le fa tu America e fai saina pe fai mai sinu una e fai fa nga lu fa te sima sen yo o tu langa na e mari te le ele si por kalambe no va e o le professor tala no mo meu in se university America mata upo ile international monetary policy ni mata upo le tau fa tau inga mo tupe o lana tala e ne ia sa nga fai mene o la o tute America o le me fai America o le fa tele o ninga o lo na tenga o sia na le fa tau mai o lo mai fa ala no fa tau mai o lo mai fa la ngai o ngo sia la to o lo a le me lo le o tuti na tinga nei fo tanga ta America mai tongi la to le tau lo le la si tia ya pe va pia sa o la le o ana fa mam lamba le tu la ngale i o te le o mam lamba la pe fa fiana na fai Donald Trump be alu lunga pasine tu lui e scuola to ai te no e fauni o lo e o se la to o lo e va tu mai fa fo le na le to e fa ta o ia
Ia atu e tūlanga o tā vale ma me umai le tau watu e whai o tele o parts po me e whau uli tā vale e whai whafo e o lona wenga e le mwhaina whai Amerika se tau whai tongo fia e tinga ina whai malato ai pe o me siri le ua tau tofi le mua me le maketi o le laulangi ina ua tau whare le vale o Amerika masainga ma ina popole i ua na te le ale a fianga o tātou Iana mo lo le tātou le upule o le a fo recession. Iana tātou toi fo i le i tua pe a tātou mawofau. Pe o le tasi i walu o tasi e le tau wa e tu la na tau la vei fo tātou i tūlanga whapena. I tenu ko wiki i le ana te le na le aeni ni ngā luenga ma me whapena. Ia au te loa la le o toi fo le o whiurolo fo tātou. E whaurolo e fo e whiawhia ma tātou au exporters. Wa le o tau tō while mō le la toi ni leia ma o e whatau. Ola ona vea tō lei whafo, ia. Pio lei I le atu arapi, ia. O mana saini le a fo le si whiangainga na triliona tāna. Whamai triliona tāna le whiangainga. E watu e whatau mai e wale le fo i Boeing. Wa company vale le na Amerika le fo te lo vale le ia o isi o mo me le ngate mo vale a mo me vale te tau me tau le fatau o mo na fa fe ngai na Saudi Arabia a wa ye to ia male au bilionia fo i mo me technology o le siri ina le AI la fa ia ultimate na le ngo ia ma Elon Musk ia pe o fatasi ma Donald Trump I fo no te va to ima ia no la ia Qatar ia Qatar le na fa ile World Cup tal wo ia le vo soka ia o ina le si no una pe alfia e te lo fa nga ma lo na ia le vo o Donald Trump fa wo ia na umole na po na ele na mo le na me no fa vale ia o mole alu si Suria ia la fo ia o le siri na le o tai nei le whainga malo Suria sa ele lo na ngole le si tangata fo le na so e solo e malo la tunu Al-Qaeda le sa ele tangata le ia la fo o to felo ai le ma Donald Trump ai pe e fa ali mai o lai fa ia e feo tunga inga e fa va malo ala fa ia ba pisinisi Donald Trump I nu mai e fa mo falta le malo o la vota o fai mala ta polo ia atunu yo fata sia polo kiki ma meu fai nga fa o fa pe atina e va boto file mo e foi le va ai e se foi le lo va ai o to fo mo to ma fo mo va ai a Donald Trump e se foi le me tau la yelo na ia ai e mo yo lai e beneficia I meni ala foi pe e fa to file mo ni so fe se inga na ia va o Amerika mo si no u le ia tono la tau fa fai foi si vai nga nei ma va I wale va I to sai ia va pe sai ia le foi la to le mo le va lo ia mo si no ia le sa tau la tel sai ia wai e te le ai singa luenga I fai ai va ia Suria tele o vai nga le tunu fa le ngai tau e toi fai manga nui na ia ava pena lai fai pa nga Amerika e beneficia e voi ke lo pisinisi o mo e toi fau mai ia toi mo mai tu pe na ia ma inu ia ia Saudi Arabia pe o la to wale o tato fatu pe o mo le tele o ta longa o kirikiti o la kapi o fusuanga e me sa tu ta longa tapo ta nga polo le fai nei ia le lai tele tupe mo mo so au ia mai tele fo tupe tangata tu risila o e ono le mata mo fio o ia tu o le tu mu le mali e mani fo e ato no dai si swinga a tu tele tupe tu tele tangata ato no ele tai me mo le tu pa ni fo le ripple effect it is fo paso solo mai la ro sa mai la lo tupe mai nei na tangata le ni tupe so sonia la tu monile ia atono ia saulea ia atono ta upuna sanga ia pal meli si vainga va to tonga tal pata ia si se ai tapa mai foi a boca ia walu no vai tonga tale pata fitala e na we a fitala suli ma ole o sa ia o to ia pata ia
ai whatau le olive le a so nga me ho ye olive ma ia o le avoka mo ia e tota la fa a pi te le atu le nga o le avoka so fo ma lo ina o le pata o le pata i te le cholesterol e ma lo e lunga le ma lo mai lunga i si vaenga na ia e fa tai le lava sanga mo pokala me nei taia ia le au fa fonga tato tala la walunga na o le vai aso nei foi as fraile ia e toi mau fo fa poponga mo le foi vai as fo tai masani ai fa soi foi ia mo nei taimi to fa soi fo Ia, toi e whatalo whātu le ua mai a le tātou porkalame nā o le tala la walunga o vai aso. Ia le ua tāpena mai le tātou porkalame pe ona māsani i aswaraile. Le asia singa i ngase o le tātou porkalame le aso le atapena ina lea. E le susunga le whawhianga inga ia Reverend Vau Iva Seve mai le e ka le sia me totisi Sāmoa i taua usi mai le whafonga. te patalofa pafeilo ai atu le nei vaenga le aso o le spafa manumalo o Iesu Kiriso o tātou ali'i ma lo tātou whaola. O avanoa tāua, o maua, te o tātou asi atu ie o ngase e ala i le ngā ruenga mori mau. Tātou te tatalo le mano le anganga e whatasi mai. Ai o maia, se o tātou tāpua i atu i le atua nei aso. Ke tala Iesu o tō uma o e mawhatia i avenga. O a ue malo loa i o tō. Se o tātou tatalo. Le atua mamanae, o le atua whaafafonga tatalo. O le e ana le malosi umalava. O alofa mai. O wina mai alo ngai ato atua ai le nei tāpua inga. Mātou te tāpua i atua ai i le anganga male wha mauni lava. O Iesu whaola ua mātou tatalo atua ai. Amene.
o le a tātou vi atu i le atua e ala i le nei inga. O le whaitawina a fionga pa ia le atua, o le a maua mai le whiangeng fau, le evangalia Yesu ke viso, na tūsia ma wha mauwina e luka, o lona mata upo e 5, wha fonga mai au te whaitawina, e a mata mai le whai upo e se furu ma le fitu, se ia whaangata mai le whai upo e 2 furu ma le 5. Luka mata upo e 5, au te whaitawina ma le whai upo e se furu ma le fitu, se ia whaangata mai le whai upo e 2 furu ma le 5. Whaafonga maia, ia fionga le atua. Tā o atu, ia i le tasi aso, wana nofo mai ai wharasaio, ma o le tūlafono. E nau mai whaoa ai uma o Kalileia, mai Utaia, mai Jerusalema. O iai fo ile mana o le ali, ia wha malo lo ia te lātou, wha uta foi, o tangata lo fata mai le moenga, le tangata wa mai le supa. Wa lātou mana nao ina ia o mai ia te ia, ma tu uifo i ona luma. Aile i loa i lātou se me au mai ai ia te ia, ona o le motu o tangata. Ona oa e lea i lātou i lunga o le whale, o tu uifo ia te ia, malona moenga, i maa o mea o le whale i totonu, i luma o Yesu. O sila fia e ia lo lātou whatuatua, ona whetala ia tu lea o ia te ia, sole, o wha maanga luina o angsala. Ona mana natu leo le autusi upu ma le au farisai o whapeani. O ai ea le nei wana upu le anga i le atua. O ai na te mawhaia ona wha maanga luina angsala. Ona o le atua lava. O sila fia e Yesu o lātou mana natu.
Ona tali ai lea o ia ua whape atu ia te lātou. Se ale mea tau te mana tunatu ai I o outou loto. O le whea le whai mōwhie. O le whai atu. Ua whamanga luina o angasala. O le whai atu. Tūla ia I nasa vali. Ai peitai. Ina ia I loa ai outou o I le atali o le tangata le pule I le lalulangi. E whamanga loa ai angasala. Ua whetala atu ia le supa. O te whai atu ia te oe tūla ia. Ina ave lo moenga ma e alu I lo fale. Ona tūla I loa lea o ia I o lātou luma. Ua ave le mea na to oto ai o ia. Ona alu ai lea I lona fale. Ua vivi I atu I le atua. Papa ia whaamalama ma whaamanino. Ele mana o le anganga o le atua winga lo loto upu sa whaitawina. Iana fionga pa ia. Ma ia tu mau. Ia te ia lona lava vi inga. O nei maso uma e o le whaavavau lava. O se whaasoa, po se apo po inga. A se upu whaamanatu fo I mo tātou nei aso. O le a maua mai le tusi sa whaitawina. A o te fia whaunga ina le whai upu. Po se vaenga o le whai upu e lua sifuru. E whai manatu. Pe whai mamatua fo ia wawai manatu o wa se whaasoa whaleanganga. Sa pealo na whaitawina. Ua silafia e ia lo lātou whatuatua. Ua silafia e ia lo lātou whatuatua. Ia e le tau whamatala. Pe lau maina le nei tala. A wai manino le anganga ma le whamoe moe. Ai tā ua I se manatu o mea sa tutupu. O anga tangata, le pule o Yesu e whaatino le alofa. Na te whaamalo lo I ngase o le tino ma le anganga. Ai mai se le whiau o le whaatuatua, na afu ai le whaamalo longa. Ao mata ma whaalongolongo le motu o tangata. Sai ai fo ita e le nuu e mai tau ma whaatalitali avanoa. I se ala e se silimi a Yesu. Na iaini tau lea se tofa, ma si o lātou uso wa mai le supa. E mautinoa wa whaalongolongo I tala ave, e winga I ngā luenga whaamalo loa Yesu, I Kalilaia ma whaoa ai. Wa e se manatu, e na o Yesu e malo loa ai. Ma watasi ai le finangalo, o le ao e sa iri Yesu. Ona whaatino leo le whaatuatua. E uia wana o tala whaalolongo ai e winga ia Yesu. Ai walava le nā mo lātou e mautino ai. Wana o Yesu e malo loa I si o lātou uso. Mua. O tutu ai I lunga. O fata I si o lātou uso I lona moenga. Ma o taita ina lea, ma o sa ili ai Yesu. O le lona lua. Ina wailo atu, Yesu o le fale, ma le tumu tangata. Ele I whaavai ai. A wasa ili se awala. Ina I o atu ai si o lātou uso ia Yesu. Whai mai le upu o tusi. Wa e lunga. O tu uifo si o lātou uso I lalo. I lumo Yesu. Whai mai loa le tāmatua. Wa sila fia Yesu lo lātou whatutua. Ona feta lai leo Yesu e whapea sole. Ua whamanga luina o angsala. O I la tātou te whaalongolongo ai I anga taitai o le nuu. Ma o lātou manatu le talitonu ia Yesu. O ai ea le nei ua upuleanga I le atua. A wā wana o le atua e mawhai o na whamanga lo I angsala. Ona feta lai leo Yesu. Ai se a ea ua mana tunatu ai o outou loto. Ona whapea lea o le whetalai ngō Yesu. Po le whea le whai mōwhie. Po le whai atu ua whaamanga luina o angsala. Po le whai atu tūla I ia I nasa vali. Ai peitai ina ia I loa ai outou o le atali o le tangata. O le e pule le lalolangi e whaamanga lua I angsala. Na ia whetalai ai I le supa. Tūla ia, o na ave lo moenga, ma e alu I lo fale.
Ona tula i lea o ia i o lātou luma. Wa ave lona moenga, wa alu i lona fale, wa vivi i atu i lea tua. Tā ua le tala. Awa e wha matala ina le tala. Le tangata mangase ngase mawai le nei o langa. O ngase ngase i la le tino. Mangase ngase o le anganga. Ao le pule o Yesu, malona wha malo longa e ato toa. E le ngata e malo loa i le tangata mai maiti ngā o le nei o langa. A o ngase ngase i la le anganga ona o le angasala. A o anga a tangata. O nisi e māsalo-salo. A o isi e whātuatua. A o le fesili. O ani anga o le whātuatua o lo whamatala ina le tala. Mua mua. O le whātuatua ola. Ai le o le whātuatua oti. O le lona lua. O le whātuatua i sinau. Ai le o le whātuatua i titi. O le lona toru. O le whātuatua i sa ili. Ai le o le whātuatua nofo nofo. O le lona whātuatua e ofo ola. Ai le o le whātuatua e manu manu ola. Ma le lona lima. O le whātuatua alofa. Ai le o le whātuatua e le ilo alofa. E moli mau pea fionga le atua. O le ngaluenga taulongolongo. Ao se moli mau. E a vea ma fe au e asi atu ai i e o fea ngai mangase ngase o le nei o langa. Tā lofa i le le ato ato le malosi. I le fea ngai i fi tā mati ngā. I manatu o le wha vai vai ono o tū ngā o lo fea ngai ai. A le wha manatu o le tala le lei. E te tau pea o na tātou manatua i lātou. O fea ngai mangase ngase. Whai mai upo le whātuatua. Wa lātou whata isi o lātou uso. Ma wasa i Yesu mo se malo longa. Ia manatua. I lātou o lo fea ngai mangase ngase. Ma tātou sa ili fofo i le atua. E ala i talo talonga ma talo sanga. Tātou te tuina atu i lātou i lumo le atua. Mo se wha malo longa. Lona lua. To anga e asi atu. Ma wha soa ma wha malosi. Ma moli mau le tala le lei. Ina ia maua e lātou o lo fea ngai mangase ngase. Le loto te tele. Ao le loto fi le mu. Ao fea ngai lātou mangase ngase ti ngā. Ao se wha manatu fo i moe o tau mamau ma le atua. Ona o ngase ngase o le angasala. Wana o Yesu e ato atoa lona wha malo longa. O lona alofa na amo ai le sātau. Ina ia māngalu ai, ma fofo ai, ma whaato i lalo ina ai le mālosi o le angasala. E tā ua le whātuatua. Awa o lona taui, o le malo longa, ma le manuia e whaavavau. O le fesili o le tala le lei. Pea lo tā whātuatua. Awa e whai mai le tā matua. E sila fia e Yesu o tā loto. Po o le māsalo-salo, po o le talitonu. Po o le talitonu fo. E o le tangata masiana tali. A o le fe au manino le nā, o le tala le lei e tau longo atu pea. O le tatalo e le mano le angango le atua. E asi atu i e o fea ngai mangase ngase o le nei o langa. Ia ao wha malo lo le atua. Au e fo i o lo fea ngai i ngase o le angasala. Ia ngare lei le atua pa i atu ma pa ifo. O lona mala malama manino. I loto ma fina ngalo. O le mana sili ese o le atua e pule au. Ia aua i atu. Ma whaatasi mai. I le nei aso au tātou folau. Tai malanga le atua o manuia. I le nei aso mo na whamoe na uma. Pai mai le tāmatua. O sila fia e ia lo lato whatuatua. Ono Yesu. Amen. Se o tātou te talo. O mātua tua sili e se.
O le e pule I le langi lunga atoa malalo nei. Mātou te vizi atu I lo suafa pa ia. Awa e te tau mo no meo na mātou vizi atu I ate oe. Awa o le tae au ma le aso fōu. Mo e au maia, ma ava noa wa e tuina mai. Mātou te ola pēa, ma mōli mawina lo alofa. Iaso ma taimi uma. Pāwhetai le ola. E ui lava o lo iai nisi o lo whea ngai mangase ngase. Ai mātou te talitonu e te le tu la fua ina, lau whanau whātua pēa I ate oe. O lo whasoa mai I mea te tau I le aso ma le taimi. O whamaya sa mai mātou te whaftai atu tamā. Whaftai le manui o Sāmoa I a inga mālalawhanga o e ka le sia fia. Ai meise o e o lo au mau I atu nu ese. O le nei nalo langi. Ono le sa ilinga o manuia. A wā a inga o nuuma e ka le sia. Whaftai tamā tausi. Whaftai lo file mu. Whaftai le ola saunga le mu o lau whanau. Whaftai o a fionga pa ia o lo whaso mai. O ala e te tau o na mātou sāwa vali ai. E whai pēr ma whamanatu. A o mātou whea ngai si tā o le nei o langa. Whaftai le mana o le anganga pa ia. O lo maua e le file mu I o mātou loto. E tu mumusu ina pēr. I mātou a wā le whaatupu ina o le whaatutua. Pāwhitai Yesu ke riso. I le taulanga na e saunia. Wa mātou mautino ai e te pule au au. E te mawhaia so se mea. A o lo whao le tango. Wa mawai so mātou manuia. I le neo langa. Ai maise le ola e whaavavau. A o le tangata e I la mapona. E le a toa. Wa mātou si se, wa whai o mātou loto, ai tūlo lava fina ngalo. A mā ngalo le tangata whātua iti ma le mā salo. Ta talo lava ma le loto ma o lalo. Le atu ai, wa e sila fio mātou vai nga uma. Ma lia whenoa, lo fina ngalo. Wha mamai na I mātou. Ina I a fuai se tai au fōu, a wā so mātou manuia. Mātou te whanono manu atu. Ma mātou whaalata atu lea li ie. E ala I le nei te talo. Mātou te tuina atu. O ta māma tina mātu tua. O loo whea ngai mangase ngase tu mau. Ia e anga le lei ma wheso soani. O ngase ngase ese wa a fiai mātua. Le tūpulanga. Ai maise nai whana witi. O le mea moni, e ngata le sila fio le tangata. A o laua fionga o le fō mai silisini. Ia e wha malolo ina I lo mana, ma lo pule alofa. E le ngata I ngase o le tino. A o ngase o le angsala. Ia e alofa mai, ma ave e se ina I lo mana. O le olanga o whaingata. Ta talo lava I lo file mu. Kei tai oe le li e. Pui ma leo ina. Ma losi I e wa whawai. Whaatupu ina le whaatuatua I e wa le talitonu. Wha maise loa nganga I e wa whanonoa. Wha sao loto le wa mawhatia I a venga. Wha soa pēa loa lofa. E mātou te manui ai. O wha moe ngo le nei aso. E la lafo atu I ate oe le atua manuia. Tasi pēr oi ta mā. E te taita ina pēr le fōlaunga lau whanau. Tātou ma oe le nei aso. O Yesu whaola ua mātou te talo atu ai. Amene. Tu mau i o mātou lunga o malava. O lo manuia le atua ta mā. Le file mumoni o Yesu ke riso le alii malo mātou whaola. Ma le mafutanga e whaawawina pēr malo lava ngang pa ia. O nei māso uma, e o oe le whaavavau lava. Amen. Amen.
Ia, na whawhonga Sāmoa le tātou polkalame pe ona na whamale sui o leo ona le atua. Ia, mo le toilenga ngā whawhtai a vea au whai ma sui o leo whai ngaluenga. Whapea le au whawhonga al si ufonga lau mua. Ia, mo le toilenga ngā whawhtai lau sunga Reverend Vau Iwa Seve. Ia, mo le tāpina ina o le tātou polkalame o le asia singa i ngase i le neia so wharaile. Lo whangi le tolo so i fua tautua fo ai pea le ola malmalosi whawhololo so i fua wale whianga i male tau singo le ekalesia. Le o tāpena me le tātou porkalame o le ina i lawa tina tāpena me Isavelina. O le vi ingo le atua ia o whaatalele i si tātou porkalame alo whaatu.
sami tele fo ila au o le mau tele manu fele le lami tele tine afkasi ai sili ai o e la upene la lele o Sāmoa mate mai ala tupua pete no let me hear you whisper, let me hear you sigh, let me put my arms around you, let me hold you tight. To my alolima, tell my dear boy, tell me my eloa, oloa no falena. Fia lava e toi whaatalo whātu i le nei taimi o le tai au. Mai fia fo i whailo atu o le polokalame o le ina i laua tinama tama i ta i le nei asfareile lea ua sauni mai iai le sunga le whalitua ia ana whepa i kōlia le o lo ngalue nei i le kalesia me totisi i porirua ia ai usi maia lau whaafonga. Mua lava ona tātou awele vi inga mal whaafitai le atua. Tu sai fo i male nei awa noa tāua. Ia ele ngata fo i lea o le whailoa inga i lunga o ala leo whaasala lau. O ala ila tātou mawhitanga ma le whailoa inga le nei aso. Whamaile tu se salamu. Se lau whasu malvaru whai opo e tolu se i o le wha.
Ia vi atu ia te ia le lama le masina. E vi atu fo ia te ia o tō whetu umo whe pulafi mai. Ia vi atu ia te ia le langi o langi. Ma vai o lo o ilungo le langi. O le whaautu ina o le salamo le se lau whasul walu. Ua wā ala awina mea umalama. Ua wā ala awina mea umalama. Ia vi atu le atua. Ia whapena fo ile tangata lona winga o mea uma o iai le ola. Mea ola, o manu, tangata, la au, a ngelu. Ua o lava ile la, masina, fetu, timu, vai, sami, matangi. E vi i mea uma ile atua. Whai mai fo le whetalai ngā le atua. A tau le vivi i mai ia te au. Ma whaaftai mai ia te au. E ma whai lava ona ala langa mai maanai. I oe, e a fio, e a wai, e iai le atua. E mea uma o lana fuafuanga po lana lalolangi pa ia na ia whaia. E whai loa ma whamanatu i tangata. Ma mea o la uma me mea uma na ia whaia. O ia o le pule awao. O lana pule, o lana mana, o lana poto, o lana tomai. E minoi ma ngā ioi ai mea uma. E ola ma wha umatia ai fo i mea uma. Na ia whaia, o lana lalolangi na ia whaia. Ia, tātou tālo. Whaaftaita mai lo alofa ma lo wanga le. Mātou maua nei awa noa. Mātou taratala noa ai fo i whaaso ai. Ia malpa ia malmamalu o si o mātou atunu o Sāmoa potu. O lo alala mpapa au tono nei atunu New Zealand. Ele ngā tailea o tina matamai tai. Mahalo mawhanau si o mātou atunu. Lo patino iai. Ia lo mātou ngā luenga whaaso mwhitu whai. Mo le atina ina le ngā toli tuli tino le mawhauwhau. I whapea fo i mātou o le whaalea nganga. Ia whaaftai mo tina uma waulia. Ma le manuia o lātou aso whanau nei aso. Ia whapea fo i tamā mahalo mwhanau whaaftai fo i. I he o lo ngase mwhaata o tolia i mai ti ngā mawhaingatā mata o tonga o enga mtōwhanga ona o i tu ainga ngase ese wafia lo lātou soifua ma le ola tatun lava o le fo mai te anga le whamalolo whafoisia lo lātou soifua malolo ina le tātou ma oi nei pot kalame fufuanga uma nei aso e alen mafuta mai ma le taita ina lo ngang pa ia mo i mātou ono lo safesu. Amen. Ia, ale a mata luana. Whaiatu sina whaasoa. Ia, e tu sai fo i male wala awina. Ia, ai o te mua mua ono whaatalo whaatu. Ile pa ia male mamaru ese o tātou atunu o Sāmoa. E on tupu maona e. Ia whapea fo i tinama. Alo te mai tai. Ia, male pa ia lasi o le atunu se o i whanau. Tapua inga fo e whaife au le au whai ngā luenga ngā lue so se tafole nei atunu i e punonga ese o lo tala ina ma fola ina ele tala le leia le atua. Ia, o te fia whao ngā ina le ala ngā upu wha Sāmoa e whapea o le sulu mūtele e mawaifi ngota. O le sulu mūtele e mawaifi ngota. O na o whao popolo le iai, ma le au tū o le nei aso, i le tusi whaitau aso le kale se metisi. O le tala le lei e mō tangata umba. O le tala le lei e mō tangata umba. Lona winga o le tala le lei, mō tangata le lei, a toa matangata whaale le lei, a toa fui matangata le lei. O le tala le lei fui mō mea umalava, e peo na moli mau i le whai salamo tā vita. I o le whalau tele ina nā o lau whaasoa nei aso. O le sulu mū tele e mau ai fi ngota. O le ala ngā upu lea o taritonu e maa sani ai le atunu. E maua mai i whai ngā whaiva. O aso ia e lauwa ai i le whaatinonga o whai ngā whaiva. Ia i le sami. E le au whango ngota mai fo isa ili ta mau ainga le sami. E whao ngā mōli matangi po o mōli penisini. Ia e whaatino ele le whaiva leo le lama le pō. E tosol pao, ia na o lea pētai tō lua pētai tō pētai o tasi fo ia uelesi le mōli. Ia e tū lesi male
a upenga whaonga le whaiva po le tau, po le matau, po le alava. Ia, e whaatino ai le sa ilinga o le ia, po le tamau ainga mai le sami. Ia, le alai na maua le upu lea o le sulu mo tele e mawai fi ngota. Ia, atoa foi ma isi o na whaawinga ese. Ia, o loo whaawinga i nai ele au whaitau laulu ma le au ata mamai o le atunu. Ia, le whaalau te le ina o le ala ngā upu. Ia, e tāua foi. I tangata o loo whaia le whaiva o le lama pā. Ia, pe a whaie whao ngai la tau le sulu au lama. Ia, te whao ngai nai le upule o le sulu au lama. Ia, po o mōli wila. Ia, e whaatino ai ia sa ilinga o le paa lea e tele i ngāta i o whale lima ma sa matama ma nui i tua e tele whaasa o mai au pe au seo o le lopo le po sa o le ngō le paa po le mali o rio po le ama po le ale ngō le paa lea e lama i uta le vau e le o le sami e lama i uta i ngā uta ani o le sami. Ia, o le wha moe lava o le sulu ina ia tele ni tamau a inga e maua mai le sulu. O le tangata e whao ngā le sulu, malona wha moe ia maua ni tamau a inga stele. Ia wale tali uta, a e o lo wha tali mai, ia a wale taimi ha e atuai le whaiva. O te fia whao ngā ina la e whetu wha i aini manatu, ma wha whai poipo atu i le tō wha pa ia le tala lei, ina ia ese mai aiso na wha winga ina loloto. Ai o te le, ma whai ona uta ea, nisi winga loloto, o lo ma whai ona wha winga ina iai, e le au tala ia, o le atunu. O se au ngā ia e pei o le malama e sulu pea nei, mā tae au mō Sāmoa, ma tangata uma, ai mai se foi, i le soifua o ta mai tai, ia matina o le tātou atunu, pe a tātou whauinga ina lava ia i tātou i o tātou tiute mō tātou whaiva, le whaonga ina o le sulu, e sa ili elo ta mau a inga, mō oe lava ia, malau walo, malau whanau, ia polo a inga ātua, ia ina ia maua ini ta mau a inga, mani whaamanu ianga, ia e tausi ba tautua ile a inga nuu whapea foi le kalesia. O le winga o le upu lea o le sulumu tele e maua ai, le tele o le tamau a inga, pe maua ai fi ngota. E yeilo na piitanga nga i le tala lea, i le vai o sina, o le vai na liliu e sina. O loo whaonga aina e fo ile nei ala ngā upu, po se mwanga ngana, ai mese le au whailaunga. Whailaunga whaafale upolunga, i le taimi o lātou launga ma whetu wha inga i whaatau, ia matu langa lava whale anga nu. O le tala le nei o le liliu o le vai o sina, o loo whaingoa ina i le vai tawhele i whale se e la i le whanga. Vai tawhelea le wai nei whale se la i le whanga. O le ingol ta mai tae na liu o le vai o sina whatunua po o sina i tūlua. Ia, ai o ia vai tau o le taimila i tūlua tangata pe a. Ia, o le vai lea, e le i whale se e la le vai. O le vai lea e to tonu o a ana i le tu sifo o a ana. Tu so ngā uta tonu lava o le unu moenga fasito o anga i atu i vai lutai. O i nasa tafe lausi usi ai le vai lea, le winga o le upu lausi usi sa tafe le vai ma watu na mga vai ma whaata mao ai ngai na ai le lau ele ia o te tonu o ia ala whanga ia mau o atulo na tafe i le sami. Peitai e iele mafua anga na lai ona li liu e sina le vai lea ma ua e o mai le aso nei wa mātutu lama le vai wa le o toi ai se vai i ngā uta o ala la whanga ia a ua pupuni e sina le vai
ma ua liliu atu ai le vai, ma tafe atu i ngā tai, i atu maunga, i lalo ifo tua sivi, i farise la. Ia a tau tua sivi o le vā o farise la, ma ta faa ma whalatai, o le tua sivi na. Ia ona tafe ifo le anga i farise la, ia mau o atu lava, i le sami, le tā whenga lea vai. Ia wali ua le vai o sina, o lona winga, a faa winga ina, o se fetuna inga o manatu ma mawhauwhaunga ese. Ina ia mawhai ai, o na mautu se mea mi o tonu, po se mea tonu, po se whai unga tonu. E ala mai e fefulia inga, ia po le feosi inga o manatu ma mawhauwhaunga, ina ia tino mai ai se mea. Ia o te fia tau tala anga ile mafua anga nā lai o na li ua le vai o sina. Na afua ai le nei ala ngā upu. Ua li ua le vai o sina. Ia matau tatai atu ai lo na winga ile au tu filifilia o le nei asu. E winga le whaonga aina o le ala ngā upu. O sulu mu tele e mau ai fi ngota. Whamai a o nofo sina malana whanau tamai to o lua. I lunga le maunga leo tafua bolu, e lata le puna o le vai lea na tafe i ngā uta o leo muenga ma, fasto o ma, anga i atu e vai lutai se i o le sami. Ia, e ei le aso na manatu e sina wa se tutuli lana whanau, se i o se i utu maini ala atu sami le sami. A ui la tama, e ui lava i au tafa le vai, se ia o lawa ina tau le sami. Na o tu leo tama wa umana utu o la vai. Ia ua maua i fu i malata mai ia na pu ele sami. Na tu ule e tingi popo matu i au tafa. Ia ai one mata mata alu i lunga le mata afang. Peitai o le aso lea. Na fai ele fai ngā aia anu ia. Na fai ngā aia anu ia. Ia a alu le faiva. E poto uma le nuu e whaatali. Whai le tali huta i tau mawhai whaatali e le whaiva ina ia e manuia. Ia e tapua ia le whaiva ina ia aua nei whaale tonu le tau mawhainga le au whaiva. Ia pe au fo ina i asa ia le whaiva. Ia peitai. Wa fo i mai le whainga whaiva wa tamau a inga le ngā ruenga le au tau tai sā whai. Ia ona tūwhaloa leo whai ngā aia le nuu i mata whale umapo ainga umo le nuu. Ia ale whai mea nai tamaiti au tafa. Ia ai le eise sinamana ia ina. Wa whaasa e hafo i tangata i tamaiti. Wa atu fo i isi wa ave ese wa ave la ia. Ia mawhai po ni whanau nei ai o whio mai nei tamaiti. Ia ai se i tufa fo isina i a mana i tamaiti o lai whaatani mai se o la tina. Ia peitai. Ua o lava lātou ma lātou afisinga. Ia ma lātou tāunga. Ia au matua ngalo lava le alofa. Le alofa whaasoa. Wa le mu iti le sulu. Wa le mu tele le sulu. Wa le ai fo i atoa fi ngoto le sulu. Wa le wa maua. Ai ulu tua na ita isi futi. Le alofa o sina na leina whaatawhi atu le vai. Ia, a le ua lātou le amana ia le alo e to olua o sina. Na o atu e utu vai, e utu sami e whetawi ma lātou whai ngā ai. O i tonu lava la lea e wha o te wha o ngā ai nai le autu o le aso le nei le tusi whetau aso le e ka le sia metisi. Le wha waina o le wha poina o le anga nuu. Ma le tala le leik. E pei ona o whai atu. O le ala ngā upu maasani le atu nuu. O le sulu mu tele e mawai fi ngota. Whai poipo atu lea mase au tū mai le awhionga pa ia le atua. O le tala le leik e mō tangata uma. Aua le manatu whapito. Aua le vai mawalalo. Aua le ai u. Aua le ai ulu tua na ita isi. Aua ne ingalo le alofa. Awa le tusi leo lo wha au tū, ia i le aso nei.
le salamu e fasful ma le valu, ma le ngaluenga ma le tusi le whenginga fōu. Le ngaluenga mta o su tasi fwe mwamu e o le sifuru. Fai mai o le tala leye mo tangata uma, tufa faa soa, le tamau ainga faa le tino, ma le tamau ainga faa le anganga, mo tangata uma. Wai le mwhauna e ola na o mea le tino, e te tau una e ola fo i ma mea faa le anganga. E faa fo i elevi inga i le na au maia, mea faa le tino, e tau sere so i fua ma le ola. O le tala le lei mo tangata uma, o le tala le lei fo i mo mea uma. Fai mai, wa le fia la vale tina o sina, ina ua wawa ai mai, wa fo i atu sia na whanau tamai to o lua. Ma fōlinga, wa le mana ia lava ilana wa ai ele o fōlinga maasani le o sia na whanau, e o atu sa whetangisi, e wha e wha noa noa. O na nau le o sina futu, se i tala noa atu lana whanau, pe iai se mea ua tupu, ai ei fo se sina, a whaina ai la ua, a o lao atu e utu mai se la tō sua sami. O na whamatala le tamaiti le mea sa tupu. O matuala ngona lava e sina le alofa i se ana whanau le mamao le tunga avao, mai le atu maunga o tafua o polu, e lata le puna avai o lo puna atu wai le vai lea. Ma whasusui nai lau ele ma a ai ma feinu ma whape nao na whawhanga i nai, mea whawhanga umale nuu. Ia, ma manu ia ai ma la atou, manu ia atu ai ma le tamau ainga o le sami, ile oa foi ma le tamau ainga o lo tafe mai, ile vai tafe. Peitai, ma tua ngalo lava le alofa. Ia ona whapea lo leo sina, ilo ona mapu wea ma le ti ngā ma le ita, o le aso nei lava, o te tutu i ai, le puna vai le nei, ma whaatafe atu anga e ngā tai, i atu maunga o tua sivi, tafe atu i whale a se e la, se ia o atu lava i le sami. Ai le apupuni le vai, e le ai ma se manga vai, e to e tafe anga i ngā tai e lo moenga, fasi too, se ia o atu vai lu tai ma le sami. Ia ma o wha mao nia lava nā mea i aso nei, ta ua o mātūtū lava, ia le ala vai lea, sa tafe le vai le ngā tai, o ia la la whanga. A le pongai tonu lava lea, nā lai o na maua le ingoa lea, o le vai le fale ase e la, le vai le fale ase e la le whanga, ua le vai o sina, o na e mafua mai, i le toa tā mai o le tamai ta i nei o sina, ina uanga leanga, ia fasi to'o ma le umuenga mai lu tai ma la whanga umaya sa manuia le tafi atu sua vai, i ona alo tama e to'o lua, sa au sulu atu le sami, e utu mai sina la atu sua sami, ia awa whetau i matufa ngā tau mawhale no. Talo whae, ua ngalo le vi inga o le atua, awa a tele le tau mawha, e tufa mwha asoa ma vi i ai le atua, ma toi fo i atua i le tamau a inga, ma wha manianga o le atua peitai. Ia, ai o le mea tonu le ta o le aipa. Aipa la wala atu, e le ngana wha piu la wha pena, ai si au a inga, a maua kako, whai a kako, kako aipa kako. Ia, e maali e le whaafonga, e maali e fo le whaalongolongo, ai pe fo ntau suanga istain, ai le maali e le whina ngalo le atua. E le maali e fo le tatou tu, ma anga nuu wha Sāmoa le maa whea lolo e whtau sia i le alofa. O le silea, ma tā apu tā ua e wha silisile le atua o le alofa, whai mai i alofa atu le lua tua oi, ia pei o oe lava i ati oe, ia ma ia o tū whea alufani. Ia peitai, ia wan manava lava i le ai, ia nei ala la whanga, ia e ngalo nei alu toto, ia na fua mai, iai le tamau a inga o le vai, na whaatafe mai e seo lati nā, ia e moni o mea umar fofuanga pa ia le atua, ia anai sa no fua sina i le tumtum maunga, ia ma wha manu ia ma, tatalo mo le vai ia tafe pea, wapi o tangata i aso ia pe tūrua, ai wha momo e umalava i le atua.
o le ala tonu lava nana maua i le ala ngā upu lea li ua le vai o sina o le sulu mū tele e maua ai whingota. Tālo whae Sāmoa. E tele lava whaawinga i nāi le au whaitau lauru ma le au whaito whālo loto mautanga pa ia a e ata mamai o le tātou atunu. Ia, ma le au tūstala foi. Ia po whaife au foi ma e o iai tā leni manga maa ma me alofa le atua. Le whaawinga ina ese o tala le vavau o uputu o ala ngā upu muangana. Ia matau mawhai e ta tai mailo na whaatala leina ina ia mawai nisi winga matalasi. Ma mū tele ai le sulu, ma maua tele ai nisi whingota. E au ngā mo le tau mafa whale anganga. Aso o stasi. Ia ma tātou sa ili mālo ai ma avele vi inga ilo tātou atua. Ia ai o le tala mai le whea ngai ngā fōu le tusi le anga luenga. I le whau punga po le wheta lainga, po le apopo inga, po le whatonunga fōi alo tātou atua ilana au no Pēteru. Whai mai, Pēteru, au al whailonga tangata. O le tala lelei, e le na o tangata peritomeina. O tangata peritome, ma tangata e le peritomeina. O le tala lelei mo tangata uma. Lona winga, o le ute, ano fale, tamau ainga, taula, la, o mea umaia, e tua i aile whati nonga so stiute, ma so se ngā ruenga, so se whaiva, o so se tangata. Mō le atina eina o ia, lona ainga, ia ma mea umalava, o lo o i aile sulu mūtele, e mau ai whingota, i le whati nonga e ia whaiva ese. E whamoe moe le tangata, i le poto, ma le whasosoani mai o le atua, o le tala leilea, peo nau whai atu. La tamu whai e whaatala leina, le ala ngā upu, ma lona whaawinga ina. O le whaatala leina i le atua, e ala i le tala lelei, o le whaolatanga, na saunia e le atua mo i tātou. Ia po le good news, po le gospel foi, i le whaperitania. O le amatanga, o le whaatinonga, o le whaawinga ina, ma le whai unga o ana ngā luenga. Po a tātou ngā luenga e whai aso uma, tātou te taitasi, ma tātou whaamanuia, ina ua whaamanuia e le atua, ma toe whaafo i ele vi ingo le atua. Ia ese a vatu la se pese lea maile, pese whaakerisiano po se pese lotu foi. Ia e tau, mawhae foi, ia ma tau whaopopo atili ai, manatu malangona, ia a wale whamoe, ia o le tātou tala noanga le nei aso. Ia ona wha uma tuai lea o le mata upu nei. Malwhalo halo. Oh
whaftai lava mo le pese, mo le vi inga o le atua. Ia. A o iei Petelu I le anganga o le atua. A o tatalo Petelu I le aio iopa. Sa whaailoa iei le atua. Se whaalinga ia Petelu I se ia lau tele. Ua tutu ifo mai le langi I ona pito I whaa. Ua o lava ia te ia. Ua ia pula toa mamana tunatu iai. Una iei loa atu lea o manu vai whae tataa ma manu fe ai. Manu fe tolofi ma manu fe lelei. O le siu fonga mai le langi ua whapea mai Petelu e natu ia ilunga e fasi ma ai. Whai mai Petelu leli ie awa lava a wā ele I to ia lava lo ngutu se mea e ai e sā po se me leanga. Whai mai le siu fonga mai le langi o le atua lava lea Petelu o mea ua whaama mai na le atua awa e teta ua e sā. Na whaia whaatolu lea mea o na toe sisi lea o mea umalama I le langi. Na uma le whaalinga e tutu watanga te tolu I le whale I a Petelu e a ami a te ia mai Kesareia ina ia o matangata tangata ia watu e amia o tangata onu ese le musu Petelu e whai le musu tangata ia po le au Farisei o le au tusi upu po a wa fo yo le tala le e musu ina wala to lo watala I Petelu I tangata ese po o tangata ita o tangata le Petomeina. Peta e wa whaali manino lawe le atua ia Petelu. Ma awina atu tangata ia Petelu alu. Whaila unga luenga I tangata onu ese. A wa o le tala lelei. O le tala lelei mo tangata uma. Mo mea uma. Ina ia whaola ina. Ma wha fo ia levi inga ma le wha manu I le atua. Ma ia iloa tangata. Ona liliu. Salamo. Ma fo I atu le atua ma le ustai. Wha alo alo. Ava matau ia te ia. Ia. O le whatonuna ngā le anganga o le atua. Mo I tātou tina amta mai tai. O tātou uma. O tangata soifua. E tele o tātou vai vainga whatina. Ai me se lava tātou tina. Mata mai tai. Ia peitai. O le tala le leia le atua. Whai mai whamumula o la mepa. Tuu I lunga o le meu. Tuu ai mōli ma la mepa. Ia sulu atulo na mala malama I whale uma. Ina ia whaatala le leia I tangata uma I o tiute, tā leni, anga vaa po saunga ruenga whaatau vaa lava, e te whaia I o whaivaru filima, ia po au tā leni o le tala le leia, awhai o se whaia o ngā sā, o se tina al mawhtanga tina, po tina I tone le auso, ia po se tai o le au whai pese, ia po se tai fo I wha au tala vou, ia po se awa tama o se awa teine, e wha ofia ia ma le tala leina o wa ale ngā lulu e wha atasi o whaiva tū manga nuu ma le tala lei. Tu watu iai mā tātou tala le vavau mala ngā upu ina ia wha atala leina. Ia e le mawhai o na mūtele le sulu ia mamaua I nisi fi ngota stele. Ma ia haina I fu inisi manatu nisi nangona ma sanga whatamau ainga ina I pia I tātou I le oa maltamau ainga o manatu o poto mawhauwhaunga loloto mai le fionga pa ia le atua e whaasoa ma whaelo ai au tā leni mauanga maa ma le whina ngalo le atua mo I tātou. Ia o se whaamarusi au foi I ni puapua ngā ni whaanonoanga o ti ngā ni mawhitianga whea ngai mautou tina whapea foi I alum te mai tai whanau ia whapea foi ta mā I tutono ainga taitasi I le nei aso. Ia male nei maasina o tātou iai. O le tala lei mo tangata umba. Peritome pele peritome. Ami o le lei pe ami o le anga. E o whaatasi le tala lei male anga nu. Tu maanga o aso uma. E whai poipo ina ia nai leola. O mea uma e vivi atuai le atua. Ono Yesu. Whai mai le tātou matua. Ia po le au tū filifili o le nei aso. O le anga nuu, ale atu nuu, o le whaatawa ina o ana tū maanga, ma le whaonga ina o tala le vau mala ngā upu, whaafai poipo atu le tala lei, o le sulu mōtele e maua I whi ngota. O
o le sulu mo tele e mau ai whingota ma aua le manatu whapito. Aua le manatu whapito. Whaasafua le alofa. Ma wha maa ngalo i tangata uma. Ina ia tufa whaasoa ma ia ina inisi ola. Ia ne ito ata mai lo tātou atua. Ia ona tātou le maua leo le tele o ana whaamanuianga. Ai ona o le atua e alofa lava ia. Ia e whaamavaulo na alofa. E tātou te tangi pēa ma tu mumusu ia te ia. Ina ia whaatamau ainga. Ina i tātou lonto mai i so se ala. Ina ia mūtele a tātou sulu. Ma mau aini whingota. Ia ma toi whaafo ia tua. Ile whaamalia ina. Ie o lo ti ngā ma maftia. Ia ono o tātou le whaasoa. Ma lo tātou le amana ia ino i lātou. Ma le tu ai ngata ia i lātou. E pe o nā whaina i ma maftia. Le tina ia sina whatunua. Ono si ana whanau. Ma le amana ia ina. Whai maile au tū filifilia. O le sulu mo tele e maua e whingota. Ono Yesu whaftai tele le nei amanoa. Ia wa maua tātou te whafsoa ai ai. Manuia tele tāpua inga. Whaiva tiute mga luenga SS. Whia ngai mautou tina. Halo mwhanau. Ia mes fui tamai tai. So stiutim so se au nanga le nei aso. Manuia foi tāpua inga anai tamaa. Ia whaapele loa loa malpa ia malu SS o le atunu Sāmoa potopoto tono nei atunu. Manuia foi le office whasalau le fionga le pule. Ia whaapea foi lana staff. Ia o lo lango sua. Ia mo le whaalau teleina. O mata upo SS o si o manga o tū manga nuu. Ia mata whai o i o whaamanuianga. Ia awa si o tātou atunu o Sāmoa. Whaapea foi tangata anu uma. Wow, mau tono ni atunu o New Zealand. Manuia whai ngā malo. New Zealand nei, whaapea foi so tātou whai ngā malo i Sāmoa. Ia manuia foi le tala lei fulfulaina. So staffa o le atunu nei malalangi uma. Tātou whelo ai pēa. I ua ngawha e ala ia tātou talasanga. Tasi ai tātou uma o le whanau a Yesu Keristo le atua to taspa ia. O le na whai ai tātou. Amene.
Ia whaamalo lava le whaafunga mai ai o le nasa e whaafunga mai le polkalama le ina i laua tinama tama i tai na saunia lea le sunga le whalatua ia ana whepa i kōlia le o lo ngā lulu e nei le ka le sia me to tese e porirua. Malo lava whaafitai i le sunga le whalatua mo le tāpenanga le tātou pokalame a wā lava le ina i laua tinama tama i tai i le nei fo i vai aso. Whaawa watoa tātou whaafifianga tā le to la esfulma lua ona e whaafonga mai le tala fau, tā pena ina e ana whaasolo, ma tala mai Sāmoa mai a tā sesa Lamb Sam. E
E toi whatalo whātua le whapoponga o telefon mo le nei awa uli. E toa te litanga tau lo whapotopoto I whafol o fiso le ministawa o ngā Erica Stanford I le tui mātua au kilani, mai lawa le tai awa na leila e te e totongi, a o le iwa alauloina mai le pāke tipo le tala whatatau o le tupe I le vai aso fou, o lo wala awa onga, ina ia iaisisi I tanga I totongi o whaia o ngā langolango, ai le itoa laulawina mai le pāketi. O le te ena whaatulanga ina e le uni a le NZEI, ma ua fuafua tu ina atu se tusi tatala I le minista. Ua whailoe le NZEI le tio New Zealand, o lo o whaia se whiutanga inga ma le matanga luenga wa onga, lea ele iai lava se ofo mai o se si itanga o tutongi I le taimi nei, mai le Italiane Stanford, ina ua fesilingia ele le tio New Zealand. E se lau luas fuluono a whetā la leo wha ingo le tupe na maua I se tau lea lea, sa whainga luenga I se whale talavai,
Mai I fuala au mawaila au na ia ngau ia mai le whale tarawai, mai ia whaatawina atu I lunga o le trade me, na oka wha ova e petao le tele o fuala au mawaila au mo le whale tarawai, le ana ia ngau ia I le tele o fuala au, ai whaatawina atu I lunga o le trade me. Ua whaatanuina I le whaamasinonga ina ia tutongi na atu le whase fulutasi a wheta la, mai tatau foio na ia whaianisia awa onga ina ia mawhai ai ona toe mawalo na laisene. Ua whaali whaanoanoanga a ongai au kilani ona ole ngau ia soo o si pika a onga e ila tau ia whaonga ina si pika mo sailini ma musika leo te tele I pō ma waweao e tele ta awale au kilani si sifo olo o whaapipii na ai si pika whaaleo tele leo e whai ai tau wanga ta awale le lewa o le po o ai ta awale e pito leo te tele musika o si pika ia ngau ia mai I a onga le aiva aia olo o whaapipii na I wila ma ta awale mai le tau ngofie pe ona moli mau nisi o pule a onga. O le vai aso neina tusi talo sanga I se fai pule o le pule ngā nua Waitakere Shane Henderson I le minister fela awa inga Chris Bishop ina ia tau mawhai e ai se tu la fono e whaatanga I leo ona ave e sea wha maalosi si pika ma masini wha leo tele leo lo o whaapipi ina ia ta avale a toa ai male wha moe ina ia si itia I lunga sala tupe totongi. Ua wha mautu mai le Health New Zealand le whaamutai o ngā luenga e tolu se lau fitus fitu I ana au nanga e 5 e au fia ai au nanga ale hauora Maori soifua malolo I na Pasifika fe whaataua inga le vaenga e whaia fuafuanga o whaatupenga whaapea le vaenga e nafa ma le au I linga o le whaonganga o tupe peitai o lo whaau au pele te e ale whaalaputupotonga mo tangata whainga luenga le malo o lo na winga o lo tau fia pea nisi o ia suinga. I le māsinana te aneina li potia mai ai le Radio New Zealand, le sili atu I le lua fe whase lau o ngā luenga sa le mautinoa I le soifua malolo I nā New Zealand, mai tusa male afa o lo oawa noa I le taimi nei. Ua whaalea o ngā ina le laisene whaia onga o Wendy Hopwood mai Ashburton o na olona lafo o ni upu maso ai tamaiti. Whaapea ai mani tala mamafa na whai ai I tamaiti e ai mana o ngā whaapitoa na mawaili boti sa ia sasai na fo I pepa o ngā luenga tamaiti pe ai loa o iai ni mea sese sa ia lauina le vaa leo tamaiti ma lau le tangi wawale. Sa tuina mai le whai unga le whaamasino ngā mo whaia onga I le asona nafi e whaatatau ngā yoinga a Hopwood mai le luafe se fuluiva I le luafe luatasi. Sa ngā lue Hopwood I le o ngā 10 Ward School I le luafe se fulutolu, ma ngā lue tūma wai I le luafe se fululima. Na whaamawai mai I le luafe luatasi ai whainga luenga o se whaia o ngā reliever. Na toi titi lawa whetau I se no foafi, ma tangata whainga luenga I porirua I le vai aso na te anei, a o tau mawhaile au whainga luenga e ave e seala a pisi ma whaamama a wala e o ai no foafi. O le aso ana na fina a matai se suenga I lea mata upu, sa tau mawhaile au whainga luenga e ave e se mea whainga luenga na mau I le awala train, ai wala tātu le no foafi la upa sese, o lo o tālia le One News se tali mai ale Metlink ma le Kiwi Rail I lea mata upu. E ono se fuluvalu matawhai o lo fuafua e whaamuta pe ave e sea mai I le matanga luenga o le whaasao I le fuafuanga le matanga luenga ina ia whaititi ai tupe whaalu peitai na moli mau mai o le ale ai se tasi e le ai se ngā luenga I le taamilosanga mua ngā luenga ma matawhai o ina ave e sea sawa ai ai le tusa mali se lau tolu se fulu o matawhai oi na fuafua e ave e sea ia aperila o le tausanga taluai e whaamali ai mana o ngā le malo ina ia whaititia le ono te si ma le 5% o tupe whaalu. O le lua se fuluiva o ngā luenga mai le ono valu o lo fuafua e ave e sea o lo o awa noa le taimi nei. O lo o popole le pisa a inisi ngā luenga o le ave e sea ona o le ama mawha atiri ai ngā luenga tangata whai ngā luenga o lo o malu a la tau ngā luenga. Ua mawai suesu e ngā whaua atu nu ue le leita mao a inga e whaapea ua maua lunga le numero tamaiti pule leo lai New Zealand. O lo o tūlanga tolu sifurulua New Zealand mai I atu nu e tolu ono I le whaatūlanga o le soifua lau le leo tamaiti. Ai tūlanga muli le soifua malolo ina o le mawhau mo tamaiti whaapea tupulanga talavou pei ona lipotia le leitio New Zealand. E toi titi lava whaatolu ina le numera e maua lunga I le pule leo la I tamaiti New Zealand pe a whaatusa I isia
tunu utitele. Faaliere komisina siri mo tamaiti, Dr. Claire Ahmed, o lea faatulanganga masuesuenga, o loo faalia ile mana o mia vave o tupe e teu faafainga luenga, mo whanau matupulanga talavou e langolango aile soifua malolo ina o le mafaufau, e au fiaini porokalame ina ia puipui mai aile pule leola, ma le puipui ngau sawanga i tutono a inga o a o ngā faapea manuu, o loo ialu ina le malo, ina ia au ina ma faasalalau manino faamaumaunga e winga i tamaiti maliliu ma mafua anga. O loo fai asuesuenga leo i se faalavelave tau taavale, na lavea mamaliwa i se tamaita i tolu se fulu tausanga le matua i Hamiltone, a o tui mo li faasinoala i Ohapu Road, Makahi Katea Drive i le taiao ananafi. E toa te le tangata nananati atu e fesosoani i le tamaita i na afia peitai, e le imawhai ona faasau i na lona soifua. O le asoe ato ai le lua tausanga, talo na tula i maile faalavelave leana mua i le Loafers Lodge. I Newtown i Wellingtone, e toa 5 tangata na malili wai, mai le toa iwa sifuru lua o tangata sa nonofo ai lea taimi. O le toa teleo i latou na nonofo i le Loafers Lodge, ua maua o latou fale tu mau peitai, o tangata ia na mawhai ona faasao ina mai le taimi o le mu, o lo omumusu lava e tala noa ma faasoa i le Radio New Zealand, talua i langona mafatia o lo ofeanga i pea mai latou, faalia i leo, o le fai ungo le masina nei te taona toitula ai ai luma le faa masinonga, le tau le ale na molia i le susunuino le fale, ma le fasioti tangata faa moemoeina. Na mawale tele o bautau le methamphetamine, o loo te wina i tutono le potu moe o se tau le ale ai loa hat, le ali i asu ni a mano to o fohe, e ono mawhai ona sapalai na mo Wellingtone i le silia ma le lua maasina, o to o fohe o se sui o le kene o le Comanchero, ma ele i mawhai ona ia fina watu i masino, o bauta mafuala au faasaina na ia te wina, na ia mo o mia e faata watu e mawai tupe e fafanga ila na whanau, na maua matau fia leo le tau le ale ai se pamu penisini i le ven, ia meo le luafe lua tolu, ina ua fo'i mai sana whainga malanga mai au kilani. Ele i loa e tu fo'i fast furu 5 tausanga le matua, o ia lo o wha autu ia ile sailinga leo, i lalo se tasio mata upu, sa su e na ile sapala ina o pautau le meth i Wellingtone. Na maua leo pauta fasa ina e tu samale se fulu tasi kilo kalama le mamafa, fa apea e malitino i tupe 5 salau fast fulu fitu a fetala, o se fana mapulu fana i 5 fulu fitu. Na maua fo e leo isi fuala au fasa ina e ai le cocaine, o le pi maisi, o le asona na fina toitula ai luma le faa masinonga, malawi na ailo na i unga, e no fosalai i le to ese, mo tausanga e se fulu faa. I taalonga, o le afiafiana nei le te o le fito le afitau iai le au ale Hurricanes ma le Highlanders i le malaita alo ale Sky Stadium i Wellingtone. Na whaelo mai ana leila le au ale Hurricanes o le numera tasi wa iai Xavier Numia, numera 2 Asafo Aumua, tolu Basilio Tosi, Zach Gallagher numera 4, 5 Isaiah Walker Liawede, 1 Brad Shields, fitu Peter Lakai, valu Braden Yose, Eva Cam Roygat, Ruben Lab numera 10, Ngatongane Punivai 10 tasi, 10 Riley Higgins, 10 Billy Proctor, 10 Balen Sullivan, male numera 15 o Caleb Harkin. O le aufa leo wa iai Raymond Tuputupu, Pody Rakete Stones, David Tamafileo, Will Tucker, Duplessis Kirifi, Eratara Enari, Brett Cameron, mafata fehi fineanga nofo. Tala fawia mailisi ufongo le lau mua mo le ni vaenga le aso. Talofa lava o telefone nei mai Sāmoa o si baia le whaafonga. O le whaelunga ina pe whaamana tuina o le atoanga o le 5 tausanga o le whaingapa anga le malo seina ma le Universite a Wawa Sāmoa i papa i ngala. Mo whaalawi loa ele mpasa o le malo seina i Sāmoa Feimeng Sheng. Le whaopopo le whai numero isi whanau wofo in atu yesi kolesipi mai le to lo se fulu sa famni na le amatanga mo le to sanga po le first semester e wo fa au popo le si lo se fulu mariva o le to iva na apalai mai mo skolsipi le kwanta mo le u famni na fata si ma le to lo se fulu le fa au popo le second semester
Wa whatuai le malo seina le tutongi no lato wa onga ato uma, mo le neto sanga lua whelua se fulmali iwa. O le vaenga lona ono le nei talu o na whasoaswani le malo seina le wha au ngai na fua o alo ma whanau, na matamai tau sanga lua whelua se fulmali lua. A o le tau sanga le nei, o se teimi mua le wa whaina tuai foi e le malo seina, i le Universitea wa o Sāmoa le toa se fulmali tasi o whanau e filifilia mai ai, ma whaia o ngai to lua, e malanga ta whawhau atu i seina, e a o oina mamata i tuina foi a lato tūmanga noo. O le whaurulunga le Universitea le atunoo, Professor Tuifui Saa Dr. Patila Malua Amosa, na ia momoli le whaaftai le malo seina mo ni fiso soani tāua, e whaatau nui nai moe mitinga walo ma whanau moli lumana il tūlanga tau ia o onga, e meise le whaaftai pe ia na fiso soani, e nisi o vae ngai alfi e maskol sipi a wina ato whanau i seina, sa i e foi malana fiso soani masini computer, na wina atu li Universite moha o onga whanau, o loi e foi mapolo kalame a o oinai, malangangana seina. O whaamamonga la tamai o le whaama e o le tenki whiwa le o lo pepesi le atunuu, wa tuai le sili e le valu se furu le au whae o tātou tangata Sāmoa, wa whaamao nia wa fia, mai le tolu se furu le lima le au whae le ana ngata mai ai, wa whaamao nia mai le sui o fisa sili o le soi fua malo loina, wa vave tele le wha o popo i lanto wa fia, a iei le talitanunga e le na o le pāwai lea, e tō tele nisi e le o anga iane whale mai mōsia ki whafo mai, a o toe malo losi lava i te tonu o lato wa inga. O i lako wa whamaongia wa awhia i le tanki whiwa. Ia mai lea vasfu kasi e ko kasi a le wa whamauinga whamaongia o maliu le maliu le tanki whiwa. Ia o le kele foi lako sa whapea ka awhia la wa ke au mai kua i ainga o manguia. I le kuranga pe o ngai ai. O le vaitau sanga o le se fulu ma le whātau sanga le mātutua, le o lo le lifa i ele to tele i lanto wa fia. Whai lo fo i tanga loa, o le ua maua mai le whai unga o su e su enga na tu i nātu i diu sila, ma wai loto nuaile i tu ai ngā siamo le tenki whiwa, le o lo pepesi nei lo tātou a tanu. Sau no fo i tanga loa, e matua mana o mia le sao lo tātou a tanu atoa, e le puia leo si o tātua tunu o mai le wha mai no no whanga e tautu o fuai le namu le o lo whiawea ia le siama. Ona o le temi nei, e le o iai se vaila au e tong fitiai matali atu leitu o ngā siama leo le tenki whiwa o lo pepesi i to tono Sāmoa. E o mai le tai au nei, e le o malamalama le tina ia Siliva Ropati o se ainga i vaiva se tai, le mafua anga na a matai se afi ma whatama ia umano lato fale, e le awa uli o le asone nafi. E taunu wane le autine mu ma tau mawhaile ngā ruenga fisoa swani, wa le o to iei se isi mea toi mawhai na lawe i nai le tele o le maota, e na walofia umalawa e le afi vaenga uma o le fale. Na whaamatala le tina ia Siliva, o ia sa i tonu se tasi o potolo lato fale, Fato afo ia ne le paipa sa whaatino ia le tanga lava sa whaia, ai whaafo se i o na wala a wane lan tama e ta mo e wawe ese mai ma le potu wa mū le whale, mai sau nosi leva, e ui fo i na wata pēle mita, ai wale ai lava sa mea mawhai i le sawa o le sosolo le afi. Na tue whaamanatu ai le komsina o le tine mū, i le mamalo le atinu e mai sei mātua, e tautua nā ia alo mawhanau mai le taa alo ia fitusi, o ngā au mwe kukai na i tau mawha e ngalo o na te pē, ma wa aia le au whai mōli e siaki le waia i no whale, o nisi o vaenga na whaamao nia i le telo mū o tua nai, e alia i mai ai se mū. Na toia siasi ane sui o le company le Swire Shipping, e le no whanga o le to manga moe popo ngā tia, e le ngata e toia siasi i alo mawhanau sa ofo ina i eile lato fesoa swane, ai o le toe a sia lea mamate i tuina le whale no lato fausiena e whaatino ia o onga tau sui mo alo mawhanau e maua ni mea lofa mani tā lene e ati na e elo lato lumanai. O le Swire Shipping o se tasi leo pa anga le tok manga moe pōpō ngā tia o lo ofo le lato fsosoa ni mo alo mawhanau sa wai no le atunu.
O le aunga au tu o le foi a se singa, e vava ai ei pe iei nisi vaenga o loo mo o mia e fesoa soani ai mo alo ma whanau, e mawhai o na toi o fuatu iei le isi a lato fesoa soani. Na whaafitai e le pulesili a sili niuli na jang le nei kampania ngā lofa, le tui nātu peolo latu a au fesoa soani, lato te tutu whaatasi e le tapue ina o se isi soifuanga fau, mo alo ma whanau sa wai no le atunu. O tala fau ia, whamanuia tele le atua le whai ungo le neiva yaso, whasoifoia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. O te le tū le vai papa, a le au wasa le vai loloto e whantao e tutu ila manua, a mai se o le e tia longo o Sāmoa sif. Ele ato atoia te au pai asawa.
Musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laulua. Yo le sifonga le la mo Wellington e lunga lau le tio fa longo le tasi o le tesi ma le tasi fa mo ye fa before le tato onanga i lunga o penga tafa ilangi o le Facebook ma le tato YouTube ye mesi le app le Sāmoa Capital Radio app ya fa fe loga i mafata lo fatu le swa fa malu malo le tato i fa o le su kirisi ni va ngole uli le tato tu fa o pea le o luas fa minuti te enele tu la se fun ma le lua na o mai atu e foi ya le fa ponga ya o nisi o tato telefon pe ona tapeneina e le tamaitai ya ana fa solo ya ona fa wai fo ile o tato proclame le fia na nei le toi kwata ile tu lai fa ya ai toi fa talo fa ma toi fa malo atu le taimi il mamalu ma le pa ile tato tunu ile ngata i tonu ainga ya nei o tato ma tu tausi le ma fai ona fa ngaloina o tou ya sa umalava le nei tau tua ya e mai se fo i sunga ya ona le tua ya fai la unga tala le ya mai se tai o kalesia ma lo le talo ya o fa talo fo i tono mo to tanga tama tua mo tanga sengase tono o to ese ya o lo fa fonga mafuta mai mo mai ya nisi fo o alo tatu o tino ya ma lo la fo le on sai li tuning fa salanga ya mnatu ya o le ya fo istaimi ya to ya fu tai au ya to ti mata le penga ya to faisi amatanga fo pe afa pe ya o ye le taimi to mangalo mai tua mai vai ngalo o ye i tono o to ese i so o se atu no lava ya po nei fo i New Zealand ia fa talofa ma fa malo atu nei taimi ia ole tautua le si fonga la mua tonu fo e fa fa nga luenga o lo mafuta mai ai tonu ofisa o le ala vala nga luenga na tinga due mai nei taimi a o lo e fa nga mai ia le tautua le si fonga la mua i Wellington ia e fa talofa atu ia mai tatu ofisa o tu nei lima se tasi man Kevin i poli rua i Wellington lo tu na to tatu fa sa longa ia e fa fe lo i fa talofa atu i so se nga luenga o fa United avita vale fa talofa atu ma lo le foi ma lo le on sa inga luenga i lunga le ala ile fa ngo fie fo yo to nga luenga ya wa o lo to ina fo to low le ngana ya le soifu o le au finga solai ya mai se pase se lo to fe ave ina ya le ala vala ta vale na te finga luenga ni time o le pasi o le loli o le taxi la pase se o le upa ya o le au kiliva meli ya ta vale umalawa ile ngata ile o masini te tele o lo finga luenga ni se ta te wotunu tama fa na o Sāmoa fa talo fatu le taimi ma lo lava le ona sa inga luenga ya le ho tatou aga mai inga luenga a ile tau fai unga fo leva yaso ila sfroile nei ya telefo ina mai ai fo inga luenga le tele ya fa malo hatu le taimi ya le fo i wa sui men fo wa fo fa wino le tatou tautua se ya pa fo ile tu la lima ile fia na nei stem fo fa tasmai le se ya Jeremia tapu manaya ya ma te va lu atu ya wala fa wino le tatou tautua o le urus frono minute te eneli tu las fun malua ma lo lava le mafuta mai ya ma lo fo on sai ma lo fo mai mo mai ma lo fo tal no mai fa fitai tele lava ya fa no fo lo taimi te tal no mai ai mai fa tal fa mai ya pe se uso ya sio ngafo fa vela ya ma lo jo ya lo tele tu manu fo nga venga lo fenga yai fa fitai tele lava le mafuta mai ya o le sunga Cornelio no malo fa inga le Australia le mafuta mai tato proclame ya ile nei taimi le tele Australia ya ile fa pe o fa ya tu le anga New Zealand ai o le tele la vota tu pa ngai mafuta me Australia o America Hawaii America Sāmoa ya o nei New Zealand ya pe o si va ngari Australia tele tatu pa ngai mafuta me Australia ya ile nei fo i taimi ya ma sa umala volta tu proclame ya na fa mna tu pe la so ni fo il tatu proclame o lo tango fa soa ya pe tu fa tu tatu Facebook ya te mai mo ya me se wo ma pa anga ya o lo fia mai mo la fo ya ini proclame fa fia nga fa Sāmoa o le fa fia na ya mai la fa pese ya li ma fa pule o le fia nga o pu i sa vai ya ile sisinga fu ale malo ale America Sāmoa i tausanga o mai ya ma o le lato fa pese
ia o le sunga ia ngā lii ngafo whaavela ia tamai te le pia lua ia tama nā le fai pese la fai pese lea ia au lai o kei al tamaro te min nei sunga ngā lii ia ai pawan me vole le pe ua a mata ona tau fefel fine o tau watu de sunga ia Ropeti mai lata malo fastai Ropeti mai nai Brisbane Australia so le fainga Australia ni ia o le sunga ia Sione tupai malo John malo Sione fastai tele lava le mafuta mai lata tu fa fianga la fa la titi al tal no atas ai mana ia fa tele tatu fa fianga ia e fa faingo fo nga luenga ai lato ia o lo mo me fo ni musical nei temi ia ai o vanga le si vanga ia o le asa auto fa fonga le tai ona leila ia lau wina o le lisi o ila tou o fa wina mai le University of Victoria i Wellington ia le sunga ia fa ringa le ota le tai ona leila le auto fa fonga ia le lisi o ka sto te le walo mata mafana usi o tatu o tunu ia wa usia fo ile vaanga mo lunga le soifuanga fa le onga le o fa wina ia latu fa ilonga ta ua fa ilonga ia sa nga pati ai le fa le lima tau sanga sa onga ia o tatu mitanga umala fo na ia ina ia tātou whanau. O ai lawa le tama whanau Sāmoa ua whae ina, ia ona o onga, ia mawaenga umawhala o le soifuanga, tātou malo iai ma tātou whaftaile atua, o hi umare manuia, ia tau mawhainga ahalo ma tama whanau Sāmoa. Le merea, o iei manatu le tātou poklame, o le la tātou wai whaafiafianga, a le la talatu le leina. A whaapea te fia wala au mai, ia pe tau lava fo iona e wala au mai, ia e ave au whaamanuianga, i mau wha malo, ia i lātou o malawa, ia sa whai wina, ia lātou tau mawhainga, ia la i le whaunga University of Victoria, ele ngata University of Victoria, Wellington, ia whapea fo iso se University i nei New Zealand. Ia po o vaenga fo ilona matata ese, o hai lava o whai wina i sona whailonga maulunga, ta tala le avanoa te wala au mai. Ia i tolu walu lima lu o whatasi, ia i whafo atu Wellington, tango i omile o wha, ia ona wala au mai lea le tolu walu lima lua o whatasi. Tātou talatala noa, ia ma ave fo i ofise ese ma nei o le. O se mea fo i lele o le tātou wha amanuia ina ia tātou whanau. E le whaingo fie ia le wha i le lima tausanga sa tau mawhai ai lona whailonga. Ai wha aftaile atua, ia ua whae wina ma le manuia ia tau mawhai ngana ia tātou whanau. E le na o Wellington, le University of Victoria, ai so se University lava New Zealand, wai lava o whaau, i le neva yaso, wala au mai. Wha manuia ia tātou whanau, ia ma wha tārofa iai, ia ma ave ia tātou wha manianga, ia ilo lātou tau mawhai o lea wai umane manuia. Ma alo whal tāpua i mātua o sunga i whaafea ngainga o whalele, ia o loo tāpua iai nei alo ma whanau, ia mamori fo te wha mālo tātou pokalame, ma alo fo le te talo i nei sunga i whaafea ngainga, ia o a fhoi, ia ma mātua, o a fhoi le tau mawhai ngā whanau, ia lātou o onga, ia Mission University. O leo afar sfururua, ia whaamanuia te fwoi po kalame si fonga lau mua, ia i le whaanonga ino se lau lima se fulu tausanga a le fono tele i maalua, lea o loo whangasolo le teimi nei whaafiafianga ma whaamanatuina, ia o le se lau lima se fulu tausanga o le fono tele i maalua. Ia whaamanuia te po kalame a le si fonga lau mua i Wellington. Ia ai, o le la tātou i whaafiafianga, tala le tātou lena, ia tolu walu lima lu ofa atasi ia po fafo to Wellington tolu ofa tolu walu lima lu ofa atasi e te wala au mai ai momori au whaamanianga ia i lato umalawa o whai wina o lato tau mwhai ia i University te tasi e ofi ai ma le University of Victoria. O leo toi luas fulvalu minute te ai nei leitu la se toi luas fulvalu minute o na tāleo leitu la tasi ia tato woi musika mwhaafia fianga ia il nei taime o le aoli. Mana ia lau mone Wellington le suru matango fiele la. Wala mai tolu walu lima lu o fatasi.
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Le whawhianga ma si ufonga mani lo vepesi le rosa pae pae. Ia ina ua toi se full 5 minute o Natalia o le tu la tasi. Ia toi whamalo atu le teimi malo la wafo i le o na sai. Ia i ngā luenga i la tau lo wha uopea ngā luenga. Ia ele i malo lo taru mai la wafo i le tu la fitu na le ila. Ia moli atu wha malo ia e le fole manatu. Ia nisi o nai o lo whai ngā luenga pea. Ia i fo inisi to atiro le tātou atunu. Ia e talo fo i tasi toi anga i ngā luenga o le ne. Ia se wha umala la tau sifi fo i le o le tolu. Pai atu so le mato e tau loto ina ia sifi o ngā luenga le ne atunu. Ioi, o le wingola utala. Ia le amata le vaenga le sifi a o le fitu e tau le tolu. O na mai lo le vaenga le sifi le fiafi. Le alu atu a le tolu tau le sifurutasi. Ia o mai lo ma le sifi po le tau le au. Alu atu a le sifurutasi tau le fitu. E sao. Fa sao mai o se si tato i New Zealand. Pe sao au pele ai. Ia mele le mo mele tangata fo ile le loa le lei. Tangata fo i toanga whinga lue. O sifi umai e tolu. Sao whinga lue ngai sifi e tolu. Sifi o le ao. Sifi o le afiafi. Ma le sifi o le po le valua po e tau le ao. O whinga lue ngai. Ioi. Ia pe ia la le sifi e se rota fia fia. Ia te ua ia i tangata i taimi fo o whinga lue nga. I nisi o ngā lue nga. E pe o le sifi mana ia i lata sifi i lata whinga lue nga. O le sifi le alu atu le se furutasi e tau le i le fitu le tae au. O Sāmoa la sa whainga luenga le sifi le o le alu atu a le po e tau le i le fitu le tae au. Oe, e maa nei ia te le alai na u whainga luenga i le i taimi o le valua po o le vave au. Ia, taimi o le weekend as whareile as to na ia sa. E wala fo le o loa ia ta te watu ngā luenga i le fiafi. Wai amata le tolu, tene no amata le tolu. Ia mātou maisi na yuso. E te lea lai na mātou atu, ia ua, wile le wao, ia la wali ia sa whainga luenga mai le fitu e tau i le tolu. Ia lai ta tia mai, ia mea whainga luenga, wile le mauti atu whao ngā. Ia mātou atu ala ia whao ngā. Ia, tāne le fitu, po le ono. Ia ua mai, ese mātou ngā luenga. Olas whareile lama la stone lai, sole. E se rofi fio te whainga luenga i le sifi le tau le au. Wai na tā po le iwa, ia so la. O le na tā o le iwa, ia wa uma ngā luenga, na whai. Ia, o ane lo ilunga i le pito ilunga i le si vaenga na o le ngā luenga sa ngā lue. Ia, matua whaasavili le lei, ia tunu mo le mātou koko, ia e mātou whaalongo mai lore pa oa to le RSA. E mātou whaalongo mai lore pa oa to le RSA le asfaro ili ma le stona. Isole. Ia se ivanga nā ua uma le wha ili. Ia whatu amo moe. Ia ai mo moe a la ma la fo ile le te ua. Ia taimina o lo ta fia ta whainga luenga ile. Taimina le sifina le sifurutasi e tau le fitu le tae au. A misi a la le asfaro ili ma le stona. I pe mo te tau whaoa sifia. Ia wale mana ia a mesi a wha ingo vai aso. Ia les farina marastona. Ia tope a ngā luenga ia tāne le valu po le iwa ua uma. Ia tā ele loa tu loula fo ele nei auli. Ia ai tunu mo le koko Sāmoa. Ia whaasavili loa tama i lunga o le wafu. Ia ai whaalongo. Ia wa apa o mai le fo le wha ili le RSA o le vaenga le iei. Ia pe ia le tātai o i lunga i matautu. Ia ai malo, ia o nai vaenga sa ngā lue fo i wai, wo i satatala o na o taimile o ngā luenga, o le sifi ao, o le sifi o le fiafi, ma le sifi po. Ia, o le ua to se fulu minuti ana tale o le tunai tasi, o le si fonga neo la mwe Wellingtone ma musika se wifiloi, ia le nei taimi o le auli, ia imanatu o lo solonga manuia, ia fuanga fo i le nei aso, fatalo fatu, ia i le sunga, ia tina i ma, ia e maise foi, ia le fitalenga, ia vai fale, ma le siva. Ia manuia lava le aso, vai fale. Ia o le faletua, ngaluafi le au pepe, whaafitai tele lava, ia le mafuta mai, ese le tau li lei tau ai mai tau fatu mumu, ia ma le maufai ngalenga, ia o ma tau fia i lava le taimi. Ia e tau tua ina lau tau pa ia ma lau tau malu, ese le whainga tāra tātou, e tino fo i lele, i lo tā lofa i ai. Whaafitai tele ale tala no mai,
faali mai o tou finangalo ia pe te pati mai foi ia mavainga umala fa pena ia fa so fie la foi la ngono fia o le fai ngaluenga ia tau tuaina lo tou pa ia malo tou malu Samoa patalo vatu le uso ya keleni tanga i talofa keleni manuia lava le ia so ngaluenga fa te tele lava ia le mafuta ma le fa malo mai ia fa malo tu fo le tatu proklame ia ilo sung foi ia mai se la tou umalava ia lo ngalu lu le tem tatu o musika tatu ali le ia musika ia on me sili foi nana taua ia se tali tu tatu vala upia se fa manuianga ia talo fa vala Alo lava la fionga malo se fua keleni Yo kerengi re lo. Oi, mana se fua, e fenga luenga. Yo lo maro lo wa, afungeso. Mana ia. Mo kavili ako kasi ang ole aso fa ungorong, alom fa nga uya. Mana ia, fa ftai. Pe kongo ngoso kenga le lisio le nga ye le lisio le fa. Oh. Ya. Ai. Ya fa yelo ngol mak fai pese. Oh. Ya pelo le mo sungal mako fa fenga nga ya polo mangibe. Yo kai ko kai pese mako fai pese. Sa kamikali tacha. Ku Sāmoa e fa leo kole mako fa mangianga ke ole fingelili. Sa malo ka wiwi fa malo le sa e ngalue le fa vai mai se la barka ko pes. Ai sa ka ave o kiu ke fa le ngari. Eu fa ingom le manguia. Fa leo mo sunga fa finga pol mangive. Pa ye mal le a nga pesen kulang fa lupe. Fa manguia ko leo kam fai fa leo kole nga fa kai. Perché lo loko e le fenga fa nga lo inga lo nga mai se la vai con ka nga pese alo fai pelo ki le ko se su enga va per ko mai fa ni langa kai ka wibi fa malo le sa con fo le fi nga fa nga i con o makua ia mai se ka nga poko mai ale paka sa ko ale paka su yo ka ko ainga ia leo le poki ala nga kai le fo is kasi fo singem SFC de va nga ngel mako ka le tiwa mesi Itaita ia le misi lili makol maktivan misi ia o kai ka hol kai ka tivan mis. Pa le o lenga fa kaidil ia ole kalkas ko luale a vima. Ia ngiven Paulo. Oro manguia lo kom fai mesel ka ko kalo yesula ngalo fambanga fa manguia le ya ke le finge lili mo la sanga umma. Mesel ka ko halue ko ka ko nga pesi. Ia marka ko nga tivan misi mesel ka ko kali si sa mo taita. Ia sanga kamikaele ia leo ngalo ma fa kai tasi kai mo la ngoa after tele lava la sunga keleni ave foi oi fai ma fonga foi o to ekalisia mai le sunga fa fenga me se sunga fa fenga ma fa tua ia ma to ekalisia to ia o fa manu ina ma fa ina se tasi foi o alo foi fa sino de ekalisia ma lo volta pua i ma lo talo wa talo fa tasi la foi na de ekalisia ia le o manu ia foi le foi a fa nau ia fa sino se to ekalisia ma lo ta pua fa foi wala mai ya manguia ko la sanga leso telo ko la bungokas telo kleni ya fatu ya fatu ana ia tele ia fa pe na misi na wa to tele lo fo ina yo tato matua na o lo ya e na ina fa na ya ona e o lo pisi nei taimi nga luenga ia fa pe na te ava noa o e le na fa lo na la le lisi o fa u ia mana ia fa lo mai nei tamai ti sa fa u ia ona te pe o sunga ya keleni ia onisi stasio le fa sino la to e kalesia le na fa u ia ilona fa ilonga ile fa unga le na ile neva yaso ia wala mai tato fa manuia mai ia so fa ia fa munianga ia o ila to na fa munina ia ila to fa ilonga il fa unga le University of Victoria tolu valu lima lo fa tasi fa to Wellington o omile o fa tolu valu lima lo fa tasi ia la tato fa fianga fa talo fatu ia il fatua ia selesa ia fata te tele lava selesa ia manuia fo ile fa unga le neva yaso te lava le mafta mai ia le fionga ia ngalu male mana ia Angelina lila sangala fa te tele lava ia le mafuta mai manuia la fo ia le ia uli ia mfu fuanga lo fionga ia tato woi musika so if Floyd tala tato lena ia pe fia vala mai ia memori o fa manuianga ia mo fa unga nei fa nau le sa fa u ia i le neva yaso wa na fa pe o le sa o fa u ia il fa unga le University of Victoria te lo matua pisi al tata ulena ia langa le fa u lo fa ilonga le po polisi po tau sanga fo po le tau sanga wa le mo ya tala fa pe o le te fa u wa le no fa u le vaso nei o le matua pisi al tata ulena ia tala tata ulena te wala ia ona sa ia le taimi fo le fa ilo atu ilo fa ilonga ia na mai lo le o tu fa manianga
Ia ai malo lava le mafta mai toi fa minuta tale tu la tasi di fonga la mo Wellington ma fa fia fianga su filoi.
Le whawhianga, ia, ma le pese mai le sunga ia lui vai pou sanele. Ma le pese na tama whanau a Sāmoa, ia, e toi whaamanuia toi le tātou poklame, ma tātou whawhianga musika sui filoi, ia i lātou umalawa o alo ma tama whanau a Sāmoa, wa whai wina no lātou tau mawhai, e mai se whaunga sa whianga iai i le neiva yaso. Ia, mālo le tau, mālo le onsai, mālo le whaamalosi, whaamalo fo le talo i mātua, ia mai se o auna le tua, tāru sia foi, ia tau mwhai ngā whanau, i le lima i le whātau sanga, ia sa tau mwhai ai, ia o lātou whailonga mā onga, ia i universite, le ngāta Universite o Victoria, so o se universite lava foi, ia i New Zealand nei. Ia ma so se vaenga na foi le lalulangi, o i lava o whaau o nei yaso, ia le o ngāta tonu nei foi tau sanga, ia mori atu le whaamalo a le tātou poklame. Malo foi mātua, ia le tāpena foi ma onasai, ia awa foi le tāpua ia o tau mawhai ngā whanau. Wa 5 minuta te enele tu lai tasi, whawhiawhianga sui flesi whonga la mua Wellingtone, ia o le natala noa atu vaenga foi le leo sifi o le ao o uli, o le sifi o le ao, o le fiafi mare, ia ma utala noa atu inga luenga i Sāmoa, ia sa o ile isi tatou paanga lea na tau whai mai le na whai mai. Ia, ala foi le sa iai foi iai le vaenga lea. Ia, ai sa o le le ia, wow, isi tangata whai ngā luenga, e pei o le sa pū le nei Sāmoa le sfareile. O le winga le tala. Ia, e pei e uma, ia, e mānawa, o isi e mānawa le se furulua. Ia, ona sa vali me lola, ia i le RSA. Fa uma ile aso. To a tele le tātou atunu sa, foi le o le lātou māsani le taime mānawa. Ia pe se vaenga foi le o le fetau i le vaenga le ia wa o le onga tonu o le taulanga o le tātou atunu i Sāmoa ia pia le o ia le RSA le taimi nei. O le tele foi o tātou ia wei nei, au mau ia tunu nei. Ia e pe umalo a ngā luenga ia sa vali mai i le RSA ia mau ai sina whaamalo stino ia sina vai ia ona te pena foi le ina sauni foi le ia e malanga i tua ia manisi o foi le leo o nuu ia le tala whata i o pia ia pe ama po le valu, po le iwa ia o isi a e o atu afe isi a inga i le whatu a o i lato a inga tai e misi tam foi le ia wa wasora e mo ia e tasi a malanga pasi ta ilua ta mala ia le afe la res e foi le wha umai las freile ia e le maua loa se a foi se lifi tua wa uma pasi ia utau le foi ni taxi ia ona a felola ia le si a inga la e masani ia i moia ina fatu au su le tai au pasu va au su tu ele pasu le sa mai tu ai e mori mai ia au fa tau marketing na no lola ia no winga le na sa le froile fatu au a inga la stona fa pena foi la u vanga le moteli sa la fai ia e malo lava fa ftai tele lava le mafta mai le fatu le sunga asio au kusa tala fatio ia fa ftai tele lava le mafuta mai fa malo te foi le taimi ia i fuanga lo fianga ia o lisi la umana Maria fa after tele lava ia le mafuta mai ma tala no mai lungo le tātou pinga te whailangi. Se 4 minuta te nei le tūra tasi e ina mai ngale na mai le tala fau ana le nei le auli. Ma le nei aso. Ia le tangata le na maua i o i loa hate po apa hate. Ia i fuala au whasa ina. O le aisa. Se furu whātau sanga lea ua wharipui ai. Ia le su atu le fale kasi te le tupe manisi ma upenga sa o tangata Pasifika la tava ia tu le ngole na failo mai ana. O le vaenga foi le vatu i foi sa ita fa manatu mo le tu ala le tatu atu nu. Mai si tatu o no foi nei atu nu o. Ese tangata atu nu o mawai. Ia a e loa fe ale le yaini yo langona foi le yo tua oi po nisi foi e te vai ai. Ia o lo iai ia vaenga o tatu ngā luenga fei fatas tu lo la fo ni ia udi e loa e le sefe o tua oi ia po e tau ite fo ilele ma o e tau mai tau wina ma e tau iloa ina o lo tua oi lea o lenga o si ai ia po le fatau ina ile aisa po le maruana po le alava le ia le fuala au fasa ina o lo fatau ina ai ma e te rongo fia i tangata o atu fale lea te vai ai ese me atangata ona e lolo lea e ila mele tupu il fale lea ele va pela o fa atu le ona e alule te fai ai le tangata le ona fale po lea
le ai e le numero le wa mai leo o le Crime Stopper o le tasi o lima e te tango e vili leo o le numero na e le mwhai ona whai loa leo ia pe a saulula te uso whainga ia ia pe a whapea e te vilina leo numero na tasi o lima ia e na taule iai whaamtala iai vaenga umalawa na e te masalomia ia tuala iai leo e wai le mwhai ona whai loa leo lau suafa ia pe a sausela te uso whainga i whale whapea mo le pupuinga le saonga le mua tātou walanga ia awhia i tātou whanau pe a te tele le aisa ma whaatawina le aisa i o tātou vaenga whule le ainga whule tātou tua oi ai loa se vaenga whapena ia mana o e vili leo tasi o lima ia ona e tala no lo leo me fa sino iai me tala no i vaenga umalawa ia me fa ia o le fale le pi tau masalomia o le ese tangata mai taimi uma tu ta vale ma vaenga fa pena ia ona o le tulanga le watu le mai ia i le ngata o tātou whaalongolongo te fwoi mo tō whaafonga tu si o tātou o tenu i Sāmoa oka mata utia le mera o iei Sāmoa le taimi nei i le aisa ioe ia tele whaalawelawe nei vai aso ta tele fia tala atu whaalawelawe mata utia lana tupu nei vai aso i si o tātou o tenu ia maa fia ai ia tangata i whaalawelawe ia ona o le tūlanga pe ona iei le aisa ioe ia mo lo saunga le mu lava ia fo ima pui ngo seu ainga ia fai me tau na fai no na ifa manatu na ia tu atu le taimi le auri ia le tata tu no le su tolo minuto te enele tu la tasi le si fonga la mo Wellington ia tata wo ifa fia fianga ia o fai pesen le taimi le tai au le ne taimi le auri no tau se ia le tai au so fa talo fa tu le sunga festival ma futa mai na le lau mua o Australia Canberra Australia a Barbara Senga tau no tawano malo fa tele lava ya le mafuta mai te me tato proclame malo fo ile mai mo mai ya tato wo fa fianga ya tato e o si mea vave o si mea ngese o si pese wosi o si pese siva Sāmoa ya me so to inga pese tato ti fa longo ni temi e fo le fa yam fa si swinga mana ya na o le wa 5 minute te nei le tu na tasi la lupe walele me ama utasi asuao ya se isa iliani po fele le la lupe po lele sao po se se fale na lele iai Shiva, oh.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Oh
Tātou mōni la au whunga. Mua mea I matau sa. Le atua, papetai. Stop! America, Sāmoa, Sāngai, Vai, Tato, Papo, Ile, Pape, Zai, Eto, Zanu, Pemo, Tato, Yai, Mamali, Nei, Matai, Vai. Lea, Tua, Pape, Zai, Pape, Zai. Sapaya
Whawhiwhenga ma musika se whiwhoi me sunga a whai hea kopo talo ma le pese whaminoi mai. Io e tā ua le whaminoi, ia po le whai o sau whamalo stino, ina ia maua i pea, ma whaatu mawina pea, lou soifua ma lolo ina. Io e mana ia fo i whi au mori mai o lo mori mai e musika ma whaafia ia o pese pesenga, ia awala fo i lo tātou soifua ma lolo ina. Tā ua tele la, ia le whai o lau whamalo stino, ia ma whaminoi lo tino, i lea aso, ma lea aso. Io e. Ia e awha apea na le wha minoi lumo le TV, ia na alua lualea mata mai le TV, ala wadu e atu wha apea lo ulu. Ia e le eise wha minoi o maua in mea na, paul mea, o le mea le wha minoi apea, o le taangulu, o le taangulu, o lo taangulu atu tu lou lava le nei auri, ia ala ua mata mai le TV, ia te oe, ia e ta ua ale wha malo stino, ia ma whaisina u fo le exercise, ia pe te alu i whafo e whai, po le ala wha sau fi au i whafo, ia, pe na, whaarua se tōru se fulu minute wha malo stino i whafo, ia po le asa u ngā inga, ia po ni ngā ruenga i whai whafo lo maota malau lawa, a laua maua le wha malo stino ne yaso, tōru se fulu minute i whafo, ia e toe sau te tonu, ia, o matua lava ma te toe na wha malo stino ne yaso, ia ai, a wha apea na mata me ana le ilale taimina umaina morita mai tia onga, ia lota nofo i mo le TV mata. Ia ele se whamalo stino mau ai. Ia nana i whamanatu, ia e pule lava oe, ia alanga e taua ana mori atu na i vaenga whapena. I whamanatu atu, ia le whaataua, ia malau soifua malolo ina. O le nei fo i vai teimi, ma le nei fo i taru fau. Wa te tele, wa matua, wa lei longa se whaama. Wa lei longa se whaama. Ia fei fo i te whaalonga tu fo i le pepesi fo i o le misela ia i Sāmoa. Ia e meise fo i o New Zealand nei le pepesi fo i le misela. Maisi ia wa afi ai. Ea, o le whea au lo mori mai, e te tau o na tātou eva. Ai le fō mai, tātou fō mai, whare ainga, ia ma whaia tātou tui pui, e le ngata lai tui pui o le misela, ai whapea fō i tui pui, ia o le fulu, ia ma isi lava fō i wha mai ese, ia ua a fia i fō i tātou rinei fō i vai taimi, ai mese lava fō i tau malunu. Patalo whātu ia i lātou la sauni malanga i Sāmoa, manuia lava whai ngā malanga o le awhianga i mautou, o i lātou fō i wa taunu mai le nei atu nu o New Zealand, ia po le nā fō i wa e taunu i Australia, ia malo lava le malanga manuia a fa pe o le wa e malanga mai e te no fo mau New Zealand nei ia malo fa stai malanga ia na fo e tau no mai ia ese fo i lau va ai le nei atu no ia le atu no e tele ai ia vai ngol so fuanga fo le ia matele ia va no e maua ia lona wingo le tala ia sa ua o le ale va no e te maua te to ia onga pe fa inga luenga ia fa onga te tau malo foi le malang manuia malo foi le ia ia ni si foi o le wa te mo matua ese ale vai tu ha ese ale vai no tau no i Australia ia po ni sira ia i tu langa pe o nei foi ia malo lava le
malanga ia malo foi le malanga manu ia malo foi faftai foi mo koko Sāmoa meu masi ma ma tasi le mai nga le mana ia o tamai tau foi ia i la tau malanga mai ia wale o toi mai ni umu wale o toi mai ni umu foi le mai Sāmoa ia fa pe ai mo ni umu foi le ia faftai ia wow o me ai atu lo le mo Sāmoa o le fo mo ni New Zealand no winga ile tau na toi mai ni umu foi le ia ele fa atu foi o tele fa atu fa pe le tu ila ia ole mai umu Sāmoa ila tu malanga mai ia mana wa mai sa umu mutamu mai sa tamu wa sa mo ni ia o mana ia telefoi ia o le tele a o me tau sami me tau mafala o mo Sāmoa o mo foi nei o mo talo ia o mo ia isi vaenga ia pa wa vaenga foi le ia o mo foi du au o mo foi du au le ta ilo foi o fu au le foi matama lai Sāmoa ilo fua moa ia pe a ofu e tamo ia o le au Wellington e mala o polidua o le matua le leia o ofu au tangata ofu e tamo ia polidua au peni fua moa foi te ilo foi fai fua moa le fai Sāmoa pe tu sa male ofu au tangata Wellington e sa polidua le leite ese le tale ni o tangata polidua le ofu au ia ai malo ia vai o mana ia ili taunto e mini ai fu ile mai Sāmoa langa la fu mo nei ia ai e pule la oi ai malanga mai ai Sāmoa le ala u me mai ia pule a oi koko Sāmoa pa vai fu le koko Sāmoa al tele ale koko e la mai ia o mana ia telefon ia ole o tes fu 2 minuta na tale o le lua tatu mafuta pe fa fia o pese o ai foi o misia le maftanga i le o langa nei mai pele ainga o matua mafanau ia fa ma fanatu le tatu tau tu nei wa ila fo le manatu e mo ila va wa fo ile wa vayaso lua vayaso masina pe fia masina lua masina tolu masina ile ono masina ia po le amata fo ile tau sanga na mala valai matua maftanga matua mafanau ia ono le vala pa ia le tua le malanga le malimu le oti e fa ma fanatu le tatu programa e mo ila fo i whatever fo si umi ia ai finga tana fa ngalo le maftanga ia mele ia fa ma fanatu tatu programa o pesa nei ia ulo fa toi mo to mai le sunga ia asua Felice Mikaele to fa ina oe to es fulval minuto na tale o le tu la lua fa talo fatu fa tu ia asenati tu ua fa fitai tele lava le mafuta mai ma lo foile ta puai ia o ile sile emi lo atua ma lo fa tai tele lava le tantano mai Catalina la tu ia oneta tanu wasa lo mafuta mai nai Brisbane Australia so le finga le Australia so ia le tele o tau ma lo lava fa tele lava le mafuta mai pesa nei au lo fa tuai ia mo ila tau ia o tu ua le maftanga ona wala op ia le tua Far
siva ta sivalu o le tausanga sa fa'afua se I ona tu le puapuanga o le tamuku mai o le sitima na taula I le tauna au e pepe o le fa'ama I peise afa au e pepe o le fa'ama I peise afa ai lava o le e apua ina mai inu umamao mai taua I ele mamanu mao ua mi mai peise fa ua taia I Sāmoa o I talo fae le pitua peua amia o I talo fae le pitua peua amia ia ngalo lava mea tausanga Wa'atapea I se nu'u ele o aina ina e tanata Talofa I le atu ua valea ua petataua I pei o se auwa alealea ua le maua whawhau I le mausina o waila na ona taatia na whaatalitali e wala na ona taatia na whaatalitali e wala ua leto e pepe I le o ti I puapuanga ua wha'i le moto ua wha'i fo I le pula ua pei o le mala e se fulu I le pasina o lumatua e le ai se te I le wala au mai I luna e le ai se te I le wala au mai I luna ia ngalo la vale tausanga Wa'atapea I se nu'u ele o aina ina e tanata ia ngalo la vale tausanga Wa'atapea I se nu'u ele o aina ina e tanata
sue manu ia ia Paole atu nune Iwa whainga tā mea uma E matangi se iangi mai a O te aua lo whātuai I uso pele o iu mama O manuna tamai Tā lupa wai e anu atu Ma sue sue manu ia ia Aole atu nune Iwa whainga tā mea uma Aole atu nune Iwa whainga tā mea uma Whawhiawhianga, ia, ma si uwhawhonga maalie o le au whaipese le matangi mai sasai. Nei vaenga o tātou whawhiawhianga sa uwhiwhiloi, ia wala fo le whawhonga mai le tātou atinu, ia inungo le tātou wala leo, le frequency le tasi ono, tesi ma le tasi whamo, ia whapewhoi, ia tātou paanga, ia o wo, ma au mea mamai o ainga, ia o lātou fhoi, ia langolangoina, ia ma muni tai fhoi le nei tautua, I lungo tātou upenga te whailangi, toi whamalo atu le nei taimi. Ia, mnatu o loo soronga manuia, ia fuafuanga, ia o whainga whaatau, te tongi ngā piri, wale tele lava o tātou atunu, ia, le ua a ngā injo tele, ia wa foi, ia, le paketi o vai aso. Ai mai se lava nei tina, ese le ua lofa I tina, so le, tina ese le lima, foi le, le se upo wha upo, le, lima le lei, wha aso le lei, ia, e whapea fu ia tamau au tina. Tu sa ufika e tu sa o le iwa se fulu pasene tina. O le matua lima le lei ya ma wha asoa le lei o mo meo wha ingo vai aso. Wha ia paketi. O le mea fo ile le ia te aua ia o te tarusanga tu mala uloto maulalo, mala uanganga wha alalo. Tama malava o lo mafuta ma le taimi le tātou proklame. Avelo fa atu tuanga le tina o le ainga. Tu ia le kata. Ia e alu ia e whai wha atau te tongi pili ma whai le paketi vai aso. Ia ai taua o le whainga luenga o tātou. Taua o le whainga luenga o tātou. Ai tu le kata le tina. Ia e wha soa soa le lei. Ia me aia tamaiti o lātou lunch. Whai wha atau o tamaiti o le vai aso. Ia te tongi pili e tau na te tongi mua mua. Marisi vaenga taua. Ma nei a le wha mua pili tutongi, me se ha pili o le tise, o le whale le no fuai. Ia, wahanga tau ana en wha mua, ia ona so mai lea, o te le lopo lea lau wha atulangana o lau paketi o le vai aso, i le wha aluina o se leni. Ia o au ia e mua tongi o le whale, ia ona so mai lea le pili o le mori, pili o le telefoni. Ia pe o mea ia tolu e whaataua, o te whaamua ia uia le tero taimi. Ia ona so mai lea ma whaataua le vai aso, ia e alu ele si vai aso. Ia nale si vaenga tau ona tuu ia I tono paketi. Ia no le pauana, ia ma pensini ta avale feo iai ia I fonele I fofuanga mea fai, ia ma mea le kalesia, Wai le e taua ona whai le vaenga na I mea le kalesia, ma sifurua I ma vaenga umfa pena. Ia lau au nā paketi o vai aso, te leiro ia e po ale whaarunga lau se leni, ma au paketi o lea vai aso, ma lea vai aso, ma lea vai aso. Ia o lau au na, aia fia vini mai fo e talatano mai, po le ale whaarunga o lau, po le ale whainga lau paketi o vai aso, po a vaenga I whaamua mua ia te oi. Ia ma nei a fo I tātou talatano no ai, nei tu nā rea uli, ia ma whaamua mua pea, ma whaatele tātou musika, e are na, ma nei na. Ia na, ia e fia vini mai la e talitano mai po le ale whaalunga lau paketi o vai aso. E mana ia fo I le whaali mea o lau whina ngalo. Ina ia iloa I lesi wāre ninga lai o le vaenga nai te iloa. E le o iloa I lesi tangata. Ia e mana o la e te vini mai. Ia ona e vini mai le tātou telefoni nā tātou talitala noa ma. A fes tātou tala. Ia mana ia fo lo whaasoa mai po le ale whaonga ina o se leni po api le whaamua mua. Ia po avoi vaenga tau e ave lo whaamua mua. Whea toi foi. Ia le fia vini mai aoi. Ia leise meo ia I lela tātou e vae vama tātou talitala noa. Ia inai vaenga tāua. Ia e mori foi a warfa whonga mai le tātou atinu. Ia e whaawa wane pēlau nofo pe le upo le pese. Nofo I le auli. Ia I le susuru le la. Ia a lela whaawa te pe whaafia fianga ve pese. So I fifiloi. Ale si whonga lau mwe Wellingtone. Ina ua toi tasiri minute. Ona tāloa lea o le tulai lua. Ia inai minute. Ona whatasi mai leo uso ia Jeremia, po Jerry, tapu mana ia,
Ia wale whaawina le tātou tautua o le nei fo yaso. Ele foi a so se mea. Na. E tā pāne a tua. Tua. Ele umane nganga whaapitai le a tua. Le anga malo ia e au perfeka pelo e kaku ki lea via mai lua aso. Aia, lea vo kou sira sira maku wa aia. Lare! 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 Tau ia! Ele ia se le fia ifo i neto. E alanga con le fia ifo. O le mole malo so le ola i ulanga rea. No! Ia o mai la e tātou wifo iai. O tupu! O! Taris! Ta! O tupu male! Ali ma fai pule! O mai uma e fama! أول سر البس Oh!
Ua whapena loa lofa Una unau ta Ia oe hani E tele sami mawai Sa o ta ele ai Whaato anga fua manongi Sa o sa vali ai Ai ole rosa tu tasi Sai le maunga o arasi Lua ua whai mo sei Whai foi mau awei E o se la me pa sulu E ai le nganga A o se rosa fua matala Ua sa sala E o mataua o timunga Mai le langi Ua whapena loa lofa Una unau ta Ia oe hani Matala uasa sala E o mataua o timunga Mai le langi Ua whapena loa lofa Una unau ta Ia oe Ua whapena loa lofa Una unau ta Ia oe hani
Whaatalo. So my au matua I let my fau o ile matanga Nata fa ai poi pole ai o se mea ja ile mama Tele ma fau o ilo walo Now au mai ai o ini usila Manu fa pene o fai ma prolonga o i Sāmoa Na e sila pia lava olo umativa E tele ia luatu lava i se pongisa Na e au solo solo atu lava i tua i lau pepaiava O pea po i lau au ngani i lau tama Si au lea whaapo si tau le langana Ma lau whaasa mo e tau le whaasala lou ai whapasa Se mea i la whaingata O mea whaapena Se i ala lo whaia Ma se i saia O mea whaia sa lino Ua whalasia Ei puai i masua Ele toe maua Ei puai i masua Ele
Loso matolo na minu te wate ai le lua le nei vaenga le awa huli o whiangai pelo tātou tunu i o tau whaivalo whilima mga anu wenga tau whamai ahe o le nei taimi ia mātou te o whalo whamwha talo whatu le pa ia maulungo lo tātou o tunu i le nei vaenga le aso mālo le ngā lulue mālo le unusai mālo le tau ata i o tau whaivalo whilima e le ngā maulunga i o lo solonga le leinga wenga whaatino le nei vaenga le aso so fulu male ono le nei o le masina e lima lua filu suma le lima le tātou fo launga le nei tau sanga e le nganga maulunga ia o lo o manu ia o lo taupa ia o le mamalo lau tele o lo tātou tono o le awha sauni fo ia lātou ngā ruenga i le afiafiana nei. E le nganga le no toma ulalo le nei vaenga o le awahuli mātou te o whalofa mwhaatalo whātua i fo le pa ia maulunga o le tātou tono so i sunga i whaafenga inga taulangi ma o lātou whaletua i so o se whata whai taulanga ngā ta fo i lea ia ona ia tātou ta māmatina mātutua whea lava fo i se vahenga o lo e whaafonga ma e mata ma i le tautua ma le unanga le tātou ala leo tautua lava le nei ma le unanga le tātou ala leo na whaama ina le tausanga i tasi iwa suma le roa lea lava o lo whaua wina le nei taimi ia wala lava fo i lo taupa ia ma lo tau ma malu tūlanga o tātou whaafifianga wha Sāmoa malinga ngana Sāmoa lo tātou whaunga ina ia wa avea lea o se ave au a se fuala au foi i tātou umana vale au ngā lulue ai le ngāta foi lea ia o le au tāpo ia o whaiva o lo whianga i e foi lo tātou o tono i o tau whaiva no whilima ma ngā luenga whaatino mātou te o whalofam whaatalo whaatu ia te o tau whaatawhetai foi i a tātou mātua ia i lau tau ngā luenga whaatino le ngāta foi lea o le tāpo i o whaiva ma ngā luenga a o alo whaiva lo tātou o tono ia i a lātou ngā luenga whaatino le aso ma le aso. Malo foi ngā lulua i la tau umala wala penora mafuta mai le nei vaenga o le awa uli vela foi se vaenga o lo e mafuta mai ai lunga o lau ta male lau pasese lunga o le pasi o lau kuia le nai te whai ngā ruenga le nei taimi i whaatano wharwhia i la tau umala o lo whapena o na whai ngā ruenga le nei taimi i a tātou ave upa o taxi lau pasese to a tele mamalo le tātou tono ia e o lo o whapena ona whaafonga mai ai i le nei vaenga o le taimi ma o aso pisi lava le nei ia e tuli e fo i se leni ia nisi fo i o le tātou au whaingaruenga pei ona iai la tauna Vatalo van fo i la au ngā lulu le nei le nei vaenga o le au auli e o mai o cho o mai o tau le nei vaenga o le au auli malo le ngā lulu i la tau fo i sa amata mai le tae ao malu le tae ao ia le ua manava le nei taimi niso i la tau le na ua lama whae o lea se i tāle le tolu i pe se i tāle le wha pe se i tāle le fo i le lima whātu a e manava i ai le whapio le asfarai le loa o na vavelo ona mavelo hoi lea ona e manava malo le ngā lulu e manolo na sa ia te au tau malo le wha malosi malo le manatu ia inga malo le wha totoa malo le loto toa malo le osiosi ia inga le lei malo le manatu i whanau malo le manatu to rua malo le manatu i tātou a inga i Sāmoa whaaftai le anga le lei whaaftai le alofa ngā ta fo lea whaaftai le fatu o le fatu e whai ele mea au ngā pē whai mai e alu lo fia whai ngā ruenga ai e wha alongo atu lo i tae au matu wai malu lu le atunu e ma whai ana e wha pē ifo te i o ia tae au po si ana ngā vili wha anoi a lango le me whai mare fatu le mea a whai mai alo fatu malo roto malo mawhau a o nofo nei la o le ala le me totongi e le pili e wha whiana totongi le pili le tamai titia o ngore vai aso fau e wha whiana totongi le pau e va fefea na totongi le fale ia e va fefea ona avele tupe i mea lai fai mai ai Sāmoa no inga e tuu umati ngā o le tino tuu umati ngā o mea uma o loo ia ma mea tau ona ia ai avele wha mua ia tātou ngā luenga mo ne ia tunu ngā luenga la vai mwhai ona tātou wha mua ina ia awara le tau sieina o tono maota i tono tātou a inga ngā ta foi lea ia o me wha lotu me wha le ainga ia maso se me whai ona wha o ngai nei tūlanga o se leni
Malo na nganu rue, malo le ono sa ia te o tau, iyo e whaata lo whaatu i fo ina ia tātou a whana ua onga, lea ua ala awha nei le tula e lua le nei aso, malo le wha malo si ia te o tau, le nei vai aso i o tau whai malo whilima mga ruenga whaatino. Ngā ta fo le momoli lea nganga whaatai, ia ina ia tātou mātua, ia e awa le pikina male momolino ne tātou whanau. E leo se mea whai ngofie, iyo e whai ngata, iyo le ala na o whai atu, iyo la ngoha ule la ve. Iyo ngoha o fo ile la ve le mele. Wa ai atu lo wale la vaha ia le tina le ainga pe wale la vaha fo iniso i la tu e momoli tamaiti. Ia o le mele ta u o le ia le leile so ta inga. Ia o tai lo wa tavave manava ia o tavili atu le tina le ainga po iniso i la tu le apiki ina le whanau. Ia malolo o le nei taimi. Ia le ala o le watu e piki tamaiti leo fe tau biwa. Fe tau fo i male taimi manava. Ia malo ia te o tau. Malo le ngalo malo sa ia te o tau le nei vaenga le au uli ia na ua mai adunisio na ia tātou porkalame o le tātou ana leo pe na ieli tai au ia wha solo mai lava ma nga ia tu nei le au uli ia ma le sunga fo ia tasi le na ua mai atu fo ila tūlanga le tautua ia lo tau au na le nei ia mia tapu ma na ia le an tātou ma futa ma o tau se ia pa ia le tu le lima le fiafia na nei tolu wha lima tu ina atua tātou telefon le tu le wha nga le lima ia le tātou porkalame masani la foi whaatini o le awha pena ma va lua tu me so ia tasi le nei vaenga le fiafi ia se fai foi tātou tara ia o ha mai o tau wala facility na o ha mai o tau ia long time no see ia ai fa tai le no fom le ngale ia le ma wala o le ia fai la foi sina pisi tu langa se au manga ruenga o le me taua tātou mau le nei la le tātou te mafutai ia ma fai se tātou tala ia ma tātou e vai lungo le tātou pe ngaru le nei vaenga le aso ia ma tu ina tu foi nai fa fi sianga mo oto ia wale fe ngai o tātou tono i se au manga luenga e pe ona ia le nei vaenga le aso nai fa fi sianga mo oto le nei vaenga le aso mai ia taulanga tanga loa ia e mo la to ia wa le lava vai le nei vaenga le au ia fa malosi se fa malosi ia to le lava mai la ia se fa malosi ia fa malosi le nei vaenga le au ta fa tol nei pese mo to umala volo ngano loe alo fa tu tato por kalame. All the time since I left my baby behind. Oh, by you, saving me goals, saving times, waiting till the sun don't shine, looking forward to happier times. Oh, blue by you. I'm going back someday.
Vatalo fatu ya eti tasi limo na pena na mafuta mele na iwae ngai kalai stete. Ngata foi leo alauni na pena na mafuta mai neta tanu wasa sione tupai na pena na mafuta mai Australia kone lio nonu malo. Pena male siva alo pena na mafuta mai ase nati tu ua lo pena na mafuta mai le nei vaenga le afia nei vaenga le wa ulima lo ngadu we malo lo sai Roland o lo pena na mafuta mai alofa Emilio atua alofa tultato programa mo auto Catalina latu lo pena na mafuta mai neta tanwasa alofa tultato programa mo auto Nai va vi vianga nei vaenga le o le venga i furtato tuno o ia manga wenga nei taimi malo le ngaro lue malo le ono sa ia te o tu la to nei tanto fa fi vianga mo la to lo fainga wenga nei taimi ava pe o le nawa e lungo o wala le nei vaenga le o le va ai le tulanga le saunga le mu va ai le leile tulanga le saunga le mu le nei taimi le o le na mana va to tele o le tuno Nisi fa la to le na le sauni la to sifio le o dia nga ia tu le afi malo le ono sa imano le fa malo sia te o tosi o tatu e fai male fatu le mea io fai male fatu le mea tato io e manuia te nganu wenga le vanga la fia fitu na tu pe fa fi fianga a wale pa la wale pa ia mo lungo le tato tono ngata foi le o la to lo pikina le tato fa na le nei vahengo le woli malo le ono sa imano le fa toto ya toto Pacific Love Fam but a person finding I got you the nei vaenga o le woli Well, I don't know, baby, that's you. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent. For return, our money is always there. I guess that's all we don't have blood. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to admire. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby,
you, babe. Uma. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. I got you, babe. Malosi, va Malosi. Vai le sawa, fa tulanga ingo tavane. Tilo ngai luma. Lua lima, naya lua lima, milo lesitu, naya, milo lesitu, naya. Naya, baile strike. Manol Manosi. Naya, va Manosi nganwenga. Lungo le awala, va Manosi. Naya, ai saunga le mu, va le saunga le mu. Yes. Vale na yo luma, fale mu, awa te bala awa fo yai. Awa fa e fo le pu io. Ono sa itato. Matalia awa ta vale. Na ia. Ba ile pa se nalo na tolopo. Au ave pasi. Manaia ave pasi fai mapiki tato pasese io e abortia
O male no minute o te ai le tu lai a fole lua le nei vai ngo le woli. A pena veno fia ngai pelo tatu tunu o tau fai valo filima ma le tau fa mai ai no ngal wengo le nei vai ngo le woli. Fa malo fo ia ila tau mo le pikina no tatu walo ma fa nau. Aba pe wa watu na piki tamaiti ia wale lava sau paka. Le ai sau paka e maua. Awa te paka se ia va ai le leise va henga te ilo se felele yai le taavale ina ia mawhai ona e pakalele yai ia be te savali mai fo ia piki atu lo walo ia ma e whaafetai ma e whaamalo i lo walo ia i tūlanga ia awa ongora nei vai aso ngā tafu ilia whaamalo na i tātou walo mwhanau i ngā ruenga ngā tafu ilia o awa onga sa whenga iai ia whai asi na whainga ta ia lea ngai hala fo ino tala no atua o i tūlanga ia awa onga ona o le tūlanga fo isa o ia ia awa onga ele se mea whai ngofi leo se mea whai ngofi ele mele uma mai o le a onga sau alu na maumanga alu na maumanga sau to e whai le saka le fiafi ai uma le saka le fiafi mai e to e whai mea onga oi awe na o le aso sa le aso e mano lo ai pi o aso to na i mapoa o aso na pi e whai e mea onga lelei o lea o ta o whalongolongo mai nei le toa telo le tātou tono ia lea sa whau se ua uto e ma whau fo i le wau no whapea e hi ua na saua i le ngoa lau tama ma whau a whapea e hi ua na wholo mai i le ngoa lau tama o le tu en sa o fie ia ma na ia tele to tele au fica pena le to ono e ia isi a tato uso atua oi ai le to tele o le au fa i o tangata sa o tangata mai ti o le tato o le tato Pasifika tato Sāmoa ma na ia tele a o se lui mo tato ia lo fo e malanga ia e o e fa tau nu ala to e o e fai ala to a nga i le university a nga i le university le o tato wa ai le swing o le olanga le melo o ia o tato wa le tele le swinga fai mai na tana le sto ina ale isa fast paper ale isa fast paper no job fai mai you know what fast paper is talking now fast paper ale sa wala fast paper ele ma wo sa nga ruenga mana ia ono tu lango le o ia le swing o le nei tau sang le nei o langa o tato ia ma fuafuanga o le nei lalo langi o tato ia ia malo fa moto e momoli to le nganga le fa tai tele ma le nganga le fa malo ia ma le nganga o le fia ia moto ia o mimita ia le ai se le mimita ia te o to ia so se me fa stanga ta Sāmoa ai le mama na ia ta te fia fa longo ia ta te fia fa le fam talanga ia fia fa le ali fu ia e tu sape o tele ai na ia ta se le mea tatou Sāmoa ai nga uma tatou po o le hase me le leie fai se tangata o te whaafetai ma o mimita ona o ni me le leie o lo tatou fai nei atu no mo le atu le nganga le whaafetai tele lama ia tatou walo mwhanau ia sa o latou lo i tau wina ia le whae le 5 tausanga ia ina ia mawhai ona whae e ina pei ona iei lea so ai o se lo i fo i mo i lātou ia o lea ua le tau lau wha moi au te popoli se o le pese fu i le masani i tātou o le uso ia vani a toloa se na o le toe tu ai lunga tafi le pefu toe oso le mea au te popoli o le saule si tausanga a tonu e le o lo taimile nei o lo taimi lea le a ngai atu le tausanga fau lono winga e te tau ono o tu tausanga fau ua pasi umare mea toi ma mole atu le nganga le wha ma loia i lātou sa o lātou ina tūlanga o whailonga sa o tō iai ngā luenga lo le taimi le nei le ua tātou wa ai na whalongolongo fo i tala fau le nei aso i le tūlanga ia tātou ngā ruenga wa a mata o le a umatua o le a o le tala noa tua ia tātou nei New Zealand o le a umatua le nei tau sanga na o ngā ruenga vaea le mele iai o le tau sanga o ngā ruenga vaea mga tau sanga o le ai o le lusio ngā ruenga le toa telo tangata lona winga e ta tau foi ia ono ta mo i lātou le ua maua whailonga ma maua nga ia lātou fast paper nei taimi
Ya ba ile ngaruenga e tasia lo watu ngi la watu ngaruenga ai fai mai e o ha wa le io ti le che sia io e ha mai la ngaruenga mai e o ha wa le ti le che fia lu esse to inga le na ta fia fa long io a o le alu watu la le fatu a tasi le vai aso ngaruenga e ha mai ngaruenga mai e pe a tau fonto e sui pe a tau fonto e sui ngaruenga vai aso le e mai o le okia e o le oti o le puli ya ia ele puli mo ia e fa le ele intelesi a tato ai se me intelesi me langa fe me o tire fa ngaruenga ia la me ala me tele fa ngaruenga ia malore alue malore uno sai e le tato o tunu ia mo ina to o ngalu lu le nei timing ia va ai le tulanga o le timing ia va awa foi nei tulturi le timing ia va ai le tulanga o le saunga le mo pe na ia fa malom fa talo fa tui mo la to umala mai la to fu alom fa nau ia o le a fa ia la to patima o la to matua ia fai le la to fia matua le nei fiafi ele ngata ina ua sao mauli le tutulanga pe ona iai ia result ia po fai ungo o so engo le nei o ngaru o ongo le nei aso ile nei fia tausanga sa nga iai ia ai o se taimili nei lo tama se o tutoi mana tua ia no tama mano tinai me va be ia ele fasili ya tu se si mai lo watari mo o lo watari ile le bachelor e tinga o le meane tinga ina tina io ave ia fa na le ha onga io a ta to tamala le o lo watari ile le fa ona ne ai va ai la o ia fa unga lo watari io ava yo watu ana wo io ava se o lo watari le se o lo wita ai o te fie lo watari awa ba ile tala no na sui tato mi mita fu ile au mi mita fa dia tato mi mita fu ile tono tato loto ma tato fa tai tu le li fa fetai u sao mauli ia pe ona iai ia launga tonga fa na to fa fo ia tu lo lava vi inga io nei fa vau lava e pe ona iai le nei vaengo le aso Manosi. Malo fa tai mo nga luengo nei tausanga. Malo fa ia. Malo le fa ia ta fa nau. Ya, o si vai lo mital nei aso ya te auto. Yo. Vai se ale mital ya auto. Yo. Lalo yai matua, lalo yai matua e tau whanau, tai whanau, yo.
whaatai le tua nei. La mianga mo tātou, tu. Aia. Aia, yo, lalo. Aia. Ai Yesu tono loto, aia. Aia, Yesu ta yalo me uma, porto me la tamai, ya, Yesu pa vaina, aia. Tuli, aia, tuli fa tamana, aia, tuli. Awara ni fa sao me tamana, tuli, yo. Tuli. Aia.
Yo, ka mali la vea. Yo. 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 Nai vavi fianga mo tole nei vaenga ole au uli na wata tonu na vale tula tolu mai ya Marcelina Masoe male pese u fai ngoina fe e tau la malama ia afi fa pena i e te maua to inga fi fa pena to inga fi fa pena o afi was faraile matai au e te maua le to inga fi fa pena e to inga fi fo ile le tele luatala no le tala no le vai aso ai mai uso o maula to inu ska koko ia ele tala no le vai aso ato uso o maula to inu sta koko ma matamata ta TV a le mafu anga ya luatu ai ia wala na luatu lo fale o no lo wai lo o le koko la sal bera ia ana fa alongo tu lo manongi mai lau falai moa ma ia ma fai lau fa alifu ia e mai uma o latu taeva o to inga afi la fa pene e te mawele to inga fe ele ana o e awa la mani tala ia fa to tu ai per fa to ai fa tangi ai pe ai woni tala ia o le mafua anga o shiva ile afi le nei o fa lu tu ai lo tino matu le fa fonga mai ele tunu sa o fa longo ana nei tala fo le sa fa so to fo i il tato o fa ngaluenga na o fa longo le tala fo si tasio tali ile sa ave esmelia o ngali lunga o kilani o no fa me o tele tino le na fa pena fa ilana le na sa fesilio na matu o le me wala po o te longo ele termina o fa longo le fa mtalanga na ai o flango na ya lo fa no ai matua io ulangona ya mo le meo le ono le meo le pulling ona o fa fita uli nei o le tupu to tonua onga e mai se lava nei tatou fa na ulait e tele na watu la to e fa mtalanga va pe ista maiti o le vai aso atu yo na tua sa fa ia na fa ia ta alonga tamaiti na fai la ta longa tamiti o le tangata le salu atu e koleni le au tamiti na ta alola ai te ila le mena tupu ai wa tongi i le polo neti polo alu atu le polo pa le lima o se tasio o le fana fula a to le lima o te le iloa la fatoa na ala na o iloa na vili atu le pule a onga i le po o le aso tofi le vaso se ma vatu nina tupo le mele a vili atu le pule a onga i le po le aso tofi a malama o i le po le aso faraile lo te lo ino le po le aso faraile wale astona i le sa onga a vili atu le pule a onga fai mai lantala fai mai ona ai lo watali i o fula le lima sa fai atu i o lo watali i le fula le lima a te fai mai ia na yele mena tupu i le a onga o le mena tupu le a onga na tonge le ri le sa we koleni to mai le polo maru atu i mapa le lima fai mai sa o ale pule a onga ia te le polna a o atu le la fai la tala male vaenga ia la na watu la to we koleni to mai
au ani te va tu le nai o le onga mia au va o la vani te va tu le onga le koleni ino tamiti lo no winga na tango mo tu ile anga wa fula le limo le tamiti ta to na matua e te mi ta to te le ano i me fa pe e te mi ta to fa pe o le anga o le olanga ta to le ta to Sāmoa a le anga a fu e me ta i te fa ya onga e fu e mai ta i te fa ya onga ya tātou le temi tātou ia te ratu i loto tina mano tama. Mai ngā wale lei, wa fu e o malosi lau whaalong tā. Ia, nā māna ia, nā sao le fu e whai aonga. Tātou mai la ia tunule nei, e le aila. Ia, e matua i wala ma mao le tūlanga sa tātou i Sāmoa. Ma le tūlanga i le tūlanga fo i o le whaatau a ino le whanau i nei atu nou. Wala na whai e lau whamtalang o le tano fai ia ai o se fautuanga ma se tua lalo mo tātou mātu e tātou whānau le anga iei fo ia nisi fo e whānau e maua le tino la te ilonga mana ia te lela ai kia le sau whaalonga mai whata whauta mai titi ioi mātua ai whaata ale tamai titi watu whaafonga mai o lisi mea o le tamai titi e ala le atli te lea le tino le taimine ai o le taime puta i foai ioi pe o ha ke no ha ke mi o nei o le taime o nei titi Alla so tino. Io. Ma ai le temini. Io pe flash vuoi. Io. Ai pe essa la no fa tu la vuoi le lo tu ta ma tu vivia. Io lo tino tu flash vuoi O no le fie la to ye bi vai mo pe fa sino lima mai ata to ye te le tino. Po le la po va tu fa funga mele tu Awa tu fa sino lima me mato langa mato. Ni e ana mato la por, mato fia. Over fia. Lo no winga na mo chao loto. Ai ana la to ye pe. Ia ta ilo. Ia. Ala vanga ye pe. Ia ta ilo ia. Ia ai o se fautuanga mo ta to matua. Ia ma o fu. Ia. Tau ma fai ya ta to e fautuina ta to fa na alo e whaile me te iloa e te fiesi ia o te le mana au fo ia i so ta li i bo so ta whawhine alu le haonga ala e whaapero na mawhauwha pia laku nei whaapea me tamiti a ua me hop te lapo e le na mea mo i la tau i e whaia meha lea o le pulling po o le whai o whamatalanga whapea aua le anga upe maasani ai fai atu awane fai atu e seisi se tala e te le fia pe a fai mai fu e seisi ate oi fa pe te ua fai mai sau tala fa pe na ia te pe a te ua ta fitau ai au fai atu lo foi la se tala ia ona e seisi le ia ele ai la ele pa le ni la ele fitau ia ai fa pe tanto te fautu ina pe na tanto fa nau ina ia mafai ia ona fa tau no wina pe ana to sini wale no fa longa fia o peleki ta mai titi e te o peleki pe e to anga ia e te ale koleni ia mai alo io alu vai po fine me io a vea tala na sa fa ia tu te o fai malui io o atu la le si se fulu lima lo se fulu tau sanga wa na e alu lo te su e fai ya onga na fai na o le tangata ia le fai ya onga na sa fai ia fam talanga ia fai la sa tiro mai la sa tiro mai te mini usi ia o usi ia o e tasi le lima o te si ia o usi ia e si fa pe ia pe na ia alo fa tol tato por kala me e cha lo fa ni tato fa now awa lava ne ifa manu ali o tau fina ngalo yo tau sini ia wani sini o lo tau tama fai e tu ina tu ia ausia awa mo mea na e tau ayer matangi ayer matangi mea na e tau fai ina ia awa ni ausia lau sini e nau o e te fia ta alo mole o peleki po a se sini o lo e nau iai alo e turi e te alua e maua lava de sini ia ona e fa pe folo le ia wanti da ia
Nai wawi fianga nei vaenga o le
Nai fa vivianga le nei vaenga o le afia fino. Suma le vitu nei minuti wa te ai leitu lai tolu. I le tau tōna unanga le tātou wala leo le nei vaenga o le aso mano le ngā lue. Ma lo foi le ono sa ia te o tau malo i o tau whai varo filima. Ia o lo o whai ele nei taimi ia wala wa foi le manu pui puia. Ia ele ngāta o le momorina ma le pikina o le tātou whanau. Ia lātou ngā ruenga po o onga. Ia ai o le tūlanga foi o le whenga i o tau ma ngā ruenga le nei taimi. Ia wa pia foi la wa ngai ngā ruenga. Ia ma lo lava le ono sa i. Ma lo le tau wata ia te o tau. Ia keido wa na ana nafi le tūlanga pe ona iai fo inisi fo i o lātou sa tala noa tu le meo le tau whaavalea mea le tau whaavalea e leo se mele le le anga o to o tele fo i la mana ia fo i le whamanatu le mo tātou le whai ungo le nei vai aso a wha apea nei te ua halu ai nei te ua whai atu se tūlanga pe ona wha asoa fo i le tātou wa tunu ia e wala au atu ia o i se tupe po le lava. A tonu o se whamanatu fo ima se a sosoani le tātu wala leo. Ia wa aile tūlanga. Ia e mata alia, ia ili nei mea o tangata tau whaavalea. Mio le anga ua tātou whiola whaatasi, ma tangata tau whaavalea ili nei vai taimi. Rono inga, ia e te tau fo, ia ili te maise lava le tātou tunu, ia wā leo no tātou whaalongolongo ia tātou tala fau ngā tau fo ia o runga o le tātou social media. O le to a tele alo tau le 4 miliona ta la o tupe o le e alu i ai lato o le e fai le tūlanga le tau whaavalea i le tau sanga o kai se tele o nā sele ia ne le e se o tina le na wala au mai tua fai mai se tā mai se pese Sāmoa ai afo ai fa mole au te ta lo fai ia o le tūlanga o le tātou tautu ia e ua fautu aina ia mātou ia e ta tau pea ona mātou taratara noa ma mātou nei vaenga e lapata ia ma fautu aina ilo tātou atunu ia matu ina atu nei whaafisianga ia e peila o no tau whaafonga mai ia o le tu ina atu nei vaenga soani mo le wao tai au e le tātou wala leo ai le whaapea o le a pese ia e le whaapea o le a musika le ai le fa pena le vai no sia tātou amio ia e tātou le pese ia la ma fau fo i pole ani ni vaenga tāua ia mō whaamanatu o whai unga lava i o aswhareili ia e te tau ona matu nei whaamanatu manai a whesosoani ia manai tua lalo a le tātou wala leo ia e whesosoani mo le whai unga le vai yaso ia o le mea halo ia wha mai uma whai mai kua ta pete mai wha sorry ta lo fai ia le ta lo fai si tinalia ia le lo fatu tato por calamento le la tatu la pese na e fina ngano ia ai le tūlanga le na nei te wa e fa apeu o tau tala umite le ai le anga e tau ona matou fatu wina pele vaenga o le wala pata ia matou nei fa manatu ia matou fo ina vaenga so ani mo fa ngore nei vai aso ia ai le fa apeu le a pese e a se tau vaga pese ia ai wi ile o le a fai alo fanonga ia isi tinale na mala le la tatu lau pese ia ile nei vaenga le aso alo fatu tatu por kalame mo auto Veve inga o sale aula ile nei vaenga o le afi o se mita ngasili lo
Mai vavi fianga mo o taule nei vaenga o le afiafi o iai voi le vi inga na o sale aula mai le usa ia petiki le nei vaenga o le aso malore ngā rurue malore ono sai malore tau watai ia te o taule nei vaenga o le afiafi. Tūlanga ta alonga pei ona iai ia ile tūlanga ta alonga pei ona iai le afiafi ana nei lea o le a mea o le a iai fo inesi o le ina tau le a tutule a puina tulanga ia tātou tālonga o lea le ata alo le tātou au le Hurricanes, le tātou au le Matangi, mai Wellingtone ia ma le au le Highlanders i le afiafia nā nei i le 5 minute e te aile i tūla e fitu i le afiafia nā nei. Manatua o le vai aso lona se fulu ma le whale nei ia o tūlanga o le supalaka PFP o na iai lona winga toe lua ia so to ana i wa se fulu ma le ono ia tālonga ia ona i loa lola i o au ia e tatau ona nga i longa o le afiafia nā nei le lata alo le tātou au le Hurricanes ma le au le Highlanders o le afiafia fo ina nei i le iwa tolu lima o le ata alo le au le Warriors ma le au le Crusaders. A mai ale ta longa le au le Highlander le Warriors ma le au le Crusaders o na so mai le ma le ta longa le aso ata yao i le tolu lima o lona winga o le au le ata alo ai i Fiji and Drua ma le au le Force ia ma le aso ata yao i le 5 minute te ai le fitu o le ale ata alo le tātou au le Moana Pasifika ma le au le Blues. Ma le aso ata iau le iwa tolu lima o le ata alo le au le Brumbies ma le au le Red i le aso ata iau. Lona winga ta longa nei le afiafia na nei ma le aso ata iau o le awa pena ona tuli fo ele atuno. Ia ma le vai aso sfulu ma le 5 le vai aso fau. Ia ma le vai oka i se vavole alu le tausanga. Vame tele le alu le tausanga le taimini nei ia ma le atatou a ngai atu foi ia i le tūlanga o le malulu ia ma le vai aso sfulu ma le 5 le vai aso fau ia ma le vai aso muli loa le vai aso sumo le ono ia ma tātou a ngai atu loa inisio tālonga pe ona i tālonga le olo peleki ia ma tālonga pe ona ia i le tua le aliliona le malanga mai au se tālia ia ma tālonga whaavao malo ia nono winga o le a ele umi fo ia tala nisio i la tau vai mai uma lo le supa la kapi ia wa uma fo le tausanga la tau nono winga o le matua i le lei o le matua i vavela vo le tausanga ai mai se la tātou ia tau anga whainga ruenga ele umi ana tuli al ngā ruenga ia ai uma le tausanga la tau ma lo le sai ma lo le tau ata i tolu le wa to lu ne minuti ona afalo le tula tolu o le atu ina tu pe na fa fianga mo i la tau o lo fianga i la tau ma na vo ngā ruenga le nei taimi ia manisi fo la tau lo fai la kuka o la kuka na fai ia se tau mai lau kuka le fiafi o le lau kuka le fiafi vai le ulo nei te ua mu ia vai le palaka ia nisio le ina tātou whaalonga e tātou talafou ia le whale nei Sāmoa le watu wai na toe ia ua mu ia au se whamanatu mo tātou ia ai se me malanga i le afiafi po pēa nga iai ma ai palaka o tātou whale taunta pē ia nei te ia ua mu le whale ia ona whale tonu ai fo ilea ia o fuafuanga le whae unga o le nei vai yaso ma lore ngā rurue ma lore ono sae ia te o tau i le nei vaenga o le fiafi. Nacho Brothers ma le peso whaingoina e le vale ta mai savai nio awa wala ia to ta alo ni sta mai savai la le ai la sorry ala se mea Tele tau shango no fo ma fa tali ma fa alongo ile ea sa fia ma wo si tali e to no so wa no se fa mala Ua o fa
afu mai eleva le amo fo'i tamiti salafai Aia, ele valea i so ona ia e so na ta an o ele te o ele te vai mai ia e so na ia e so na ta an o ai se ta mai ti sala fai ia ta mai ti sala fai la le te va ai mai le ai la awa e saria la se mia wala wala vana e ta alo mai ta mai sala fai ia awa e tasia le tang wa e tang wa ta meti sala fai de palaka e alo no winga e pe fa solo a tol mea e pe de pawa le chavai pe de pawa le ipo e o lo fale e pe a tol pawa awa ne u la mai system meti sala fai nai va vi vianga mo tol nei va nga via fe ia mai le Nacho Brothers mai peso fai ngoina ia ele va le ta meti sala fai ia mo me fa fi vianga ia ole upu ia le pesi ai e ata mamai tamai tala fai ia la le winga lau tala ia ai ni le va ape a o sa vai ia sa vai ia te fai le tala fu e fe tau lo ia pia mai e va pe a wiki fit wiki de te re sa mi sa vai lo me sa vai mamau ia e va pe na lo me mai se la wala la ani fe mai va pe o te re sa mi sa vai ai o te sa mi sa vai fe te sa vai sa mai ya sa vai mai e lo me a sa mamau e na sa mamau ha ai ia na sa mamau ha ai o tangia ia fa pena ia non tami chava ia ai la ngo tami chava ia fai me fai o le fa si silanga le nei o le kapele ni sia matanga ruenga katolito i Sāmoa katoliko Sāmoa i Wellington o le ata oto ia fa maeni o tailoloto pa ia mamamalu o Sāmoa awa ele na fatauli maina i so matou leo o pa ia e tu mau ele ai se isi mfai o na ia toe fa o popo pe toe to ese lo na mamalu awa ua uma o na tosi lauti mamamanu fa atiti tu lona lava ai ole nei fa sisilanga e fa sino tonu e kapelanisia po o le matanga luenga katoliko Sāmoa i Wellington maona nu tua oi e toe whamanatu atu o le tātou whainga pāanga ma le Pacific Health Service, Heart Valley, o le āwhātau nuina i le aso se fulu ma le fitu ma aso, lua se fulu ma le wha o me lua awhe lua se fulu ma le lima. O le aso se fulu ma le fitu o me o le āwhai ai le porkalame soifua maloloina mo na o tamā, tama matamaiti. The Men's Health Section is scheduled for the 17th of May. E mai i le se fulu AM i le tolu PM i St. Bernard's College i Lower Hutt i le tasi valutolu Waterloo Road, Hutt Central. O polo kalame whaasoifua maloloina nei o le a whaatinoina i le aso e au fia ai Men's Health Talk by Sāmoa Doctor, Men's Mental Health Talk by BHS Mental Health Team, Smoke-Free Talk, ma le vaccinations, o le flu, o le COVID, and MMR. Ono winga, mo i lātou umalava, o le iai le vaenga le nei le tātou porkalame le nei, i le matanga ruenga katoliko i Sāmoa i le tūlanga pe ona iai, i le tātou whainga pāanga, ma le Pacific Health Service, i le tūlanga o le whaatonu ino tātou tui pe o vaenga na tō malaulau nātu i le aso se furu ma le fitu, aso losu ma le wha o me ia na ua whafonga i nātu le ua tui nātu le nei vaenga o le aso ia o le address po le vaenga i whai ona whaatinu tau nuu inai ia o inai St. Bernard's College ia i inai Lower Hutt ia po le address tasi valutolu Waterloo Road i nai Hutt Central. No winga mo le tātou porkalame whaasoifua maloloina ia o le a whaatinoina o le vahenga le lei ia o le whaatinoina furi vahenga lea mo le mamalu lau tele o le tātou. Tono, tātou whaasisilanga na i le nei vahenga o le aso au whengai e fo ilo tātou tono ia matulanga pe o na iai i le nei vahenga ngā luenga whaatino i le nei vahenga o le fiafi nei te ua ngai pele tātou porkalame nisio le tātou ia o lo la tu le nina le tūlanga i ta alonga ale liki
ia e pei ona iai ia lea wa iai ni se ato e fia le ta'alonga le liki iai foi ni se ato e fia ta'alonga lakapi o ta'alonga ia le tātou liki i le afia na nei o le Broncos ma le track lea o le vai aso suma le tasi le nei o le Knights o lea o le ata alo ma le Eels i le aso le nei i le tūlae valu le afia na nei ma le ta'alonga le nai le valu e tāne se fulu o na ta'alo le o le Bulldogs ma le Roosters o le aso ata le lima i le afiafi o le Dolphins o le ta'alo ma le Warriors o le afa o le fitu le aso ata o le Cowboys ma le Sea Eagles o le iwa tolu lima i le aso atai o le ata alo le Sharks ma le Storm. O le aso sa i le wha i le afiafi o le ale ata alo le Broncos ma le Dragons ma le 5 minute te ai le ono i le aso sa lava lea o le Raiders ma le Titans ma le talonga muli i le vai aso suma le tasi le nei o le suma le 5 te ele valu i le aso sa o le ata alo le West Tigers ma le Rapids i le sosa. Lono winga disi nau ta alonga o le afa pena on anga i le tātou tunu le whai ingore nei vai aso o se wha manatu foi ia mo i la tau foi o le ua mataina ta alonga foi ia na ia tātou kolisi ia matulanga i kalapu ia wa aile tūlanga o lau tāpuai ia tāpuai wha le lei ia wa aile ngana me fai ona fa nga ina ia mau ai pea ina ia tātou walo mawhanau i o i lātou lo tā alo ia lea nganga o le tālonga ia awane i whemisa i lātou ia ngata foi lea i o tātou ia le au ngalu le au mata ia tāpuai whātamali bala au whātamali ia ina ia mau ai ia le sotanga le lei ona ia tātou whanau o lo tā alo ia ngata foi lea i o ni ia i ule leinga lue ia ngā ia tālonga o le afea ngai e whai unga o le neiva i aso alo whātu tātou porkalame mo outou. Talo vati a misi mo ki taro lo penan mafuta mai Pasco ke po lo penan mafuta mai le nevaenga o le fiafi ngata foi lea ia o sione tupai o lo penan mafuta mai vai ai ono lo penan mafuta mai Charlie Shellis lo penan mafuta mai le nevaenga le fiafi ai lua tau no foa lo penan mafuta mai Ellen Solomona ma lo le ngalo lue sa ili nga ma lo so ngia lo penan mafuta mai le nevaenga le fiafi sione tupai eti tu Stasilimu, o lo pena fonga mai le nei vaenga le fiafi nai kalai stete a lo fatu tātou porkalame mo o tau tāwa tolo nei pese mo o tau umala mo le pena mafuta mai a mai a tu ina tumatulanga o tātou telefon.
E toi whatalo whātua le whapoponga o telefon mo le nei awa uli. E toa te litanga tau lo whapotopoto I whafo le ofiso le ministawa o ngā Erica Stanford I le tui mātua au kilani mai lawa le tai awa na leila e te e totongi a o le iwa alawiloi na mai le pāke tipo le tala whatatau o le tupe I le vai aso fōu o lo wala awa onga ina ia iaisisi I tanga I totongi o whaia o ngā lango ai le itoa laulawina mai le pāketi. O le te ena whaatulanga ina e le uni a le NZEI ma ua fuafua tu ina atu se tusi tatala I le minista. Ua whailoe le NZEI le teo New Zealand o lo o whaia se whiutanga inga ma le matanga luenga wa onga. Lea ele iai lava se ofo mai o se si itanga o tutongi I le taimi nei mai le Italiane Stanford ina ua fesilingia ele le teo New Zealand. E se lau luas fulu ono a fe tā la leo wha ingo le tupe na maua I se tau lea lea sa whainga luenga I se whale talavai. Mai I fuala au mawaila au na ia ngau ia mai le whale talavai mai a whaatawina atu I lungo le trade me. Na oka wha ova e petau le tele o fuala au mawaila au mo le whale talavai lea na ia ngau ia I le tele o fuala au ai whaatawina atu I lungo le trade me. Ua whaatanuina I le whaamasinonga ina ia tutongi ina atu le whase fulutasi a fe tā la mai tatau foio na ia whaia nisi awa onga ina ia mawhai ai ona toe mawalo na laisene. Ua whaali whaanoanoanga a ongai au kilani ona ole ngau ia soo o si pika a onga e ila tau ia whaonga ina si pika mo sailini ma musika leo te tele I pō ma vave ao e tele ta awale au kilani si sifo o lo o whaapipi I nai si pika whaaleo tele leo e whai ai tau wanga ta awale le lewa o le po o ai ta awale e pito leo te tele musika o si pika ia ngau ia mai I a onga le eva ai au lo o whaapipi ina I wila ma ta awale mai le tau ngofie pe ona moli mau nisi o pule a onga. O le vai aso neina tusi talo sanga I se whai pule o le pule ngā nua Waitakere Shane Henderson I le minista o whela awa inga Chris Bishop. Ina ia tau mawhai e ai se tu la fono e whaatanga I leo ona ave e sea wha malosi si pika ma masini wha leo tele leo lo whaapipi ina ia ta avale a to ai ma le wha moe ina ia si itia I lunga sala tupe totongi. Ua wha mautu mai le Health New Zealand le whaamutai o ngā luenga e tolu se lau fitus fitu I ana au nanga e 5 e au whiai au nanga a le hauora Maori soifua malolo I na Pasifika fe whaataua inga le vaenga e whaia fuafuanga o whaatupenga whaapea le vaenga e nafa ma le au I linga o le whaonganga o tupe peitai o lo whaaua o pele te e le whaalaputupotonga mō tangata whainga luenga le malo o lo na winga o lo tau fia pea nisi o ia suinga. I le māsinana te aneina li potia mai I le Radio New Zealand, le sili atu I le lua fe whase lau o ngā luenga sa le mautinoa I le soifua malolo I na New Zealand, mai tusa male afa o lo oawa noa I le taimi nei. Ua whaalea o ngā ina le laisene whaia onga o Wendy Hopwood mai Ashburton o na olona lafo o ni upu maso ai tamaiti. Whaapea ai mani tala mamafa na whai ai I tamaiti e ai mana o ngā whaapitoa na mawaili boti sa ia sasai na fo I pepa o ngā luenga tamaiti pe ai loa o iai ni mea sese sa ia lauina le vaa leo tamaiti ma lau le tangi wawale. Sa tuina mai le whai unga le whaamasinonga mo whaia onga I le asona nafi e whaatatau inga yoinga a Hopwood mai le luafe se fuluiva I le luafe luatasi. Sa ngā lue Hopwood I le o ngā 10 Ward School I le luafe se fulutolu ma ngā lue tūma wai I le luafe se fululima. Na whaamawai mai I le luafe luatasi ai whainga luenga o se whaia o ngā reliever.
Na toi titi lawa whetau i se no foafi, ma tangata whainga luenga I pori rua I le vai aso na te anei. A o tau mawhaile au whainga luenga e ave e seala pisi ma wha mama au wala e o ai no foafi. O le aso ana na fina a matai se su enga I lea mata upu. Sa tau mawhaile au whainga luenga e ave e se mea whainga luenga na mau I le awala train. Ai wala tātu le no foafi la upa sese. O lo o tālia le One News se tali mai ale Metlink ma le Kiwi Rail I lea mata upu. E ono se fuluvalu matawhai o lo fuafua wha amuta pe ave e sea mai I le matanga luenga o le wha asao I le fuafuanga le matanga luenga ina ia wha ititi ai tupe wha alu peitai na moli mau mai o le ale ai se tasi e le ai se ngā luenga I le taamiro sanga mua ngā luenga ma matawhai o ina ave e sea sawa ai ai le tusa mali se lau tolu se fulu o matawhai o na fuafua e ave e sea ia aperila o le tausanga taluai e wha amali ai mana o ngā le malo ina ia wha ititia le ono te ma le 5% o tupe whaalu. O le 25 o ngā luenga mai le ono valu o lo fuafua e ave e sea o lo o awa noa le taimi nei. O lo o popole le pisa a I nisi ngā luenga o le ave e sea ona o le ama mawha atiri ai ngā luenga tangata whai ngā luenga o lo o malu a la tau ngā luenga. Ua mawai su ngā whaua atu no ue le leita mau a inga e whaapea ua mau lunga le numero ta mai tipule leo lai New Zealand. O lo tūlanga tolu sifurulua New Zealand mai I atu no ue tolu ono I le whaatulanga ngā o le soifua lau le leo ta maiti. Ai tūlanga muli le soifua malolo ina o le mawhau mō ta maiti whaapea tupulanga talavou pei ona lipotia le leiti o New Zealand. E toi titi lava whaatolu ina le numera e mawalunga I le pule leola I ta maiti New Zealand pe a whaatusa I isia tunu utitele. Whaaliere komisina siri mo tamaiti, Dr. Claire Ahmad, o lea whaatulanganga masuesuenga, o loo whaali aile mana o mia vave o tupe e teu whaafainga luenga, mo whanau matupulanga talavou e langolango aile soifua malolo ina o le mawhauwhau, e au fiaini porokalame ina ia pui mai aile pule leola, ma le pui ngau sawanga I tutono a inga o a o ngā whaapea manuu, o loo ialu ina le malo, ina ia au ina ma whaasalalau manino whaamaumaunga e winga I tamaiti mali liu ma mafua anga. O loo whai asu leo I se whaalawe tauta avale na lavea mamaliwa I se tamaita I tolu se fulu tausanga le matua I Hamiltone a o tui mo li whaasinoala I Ohapu Road, Makahi Katea Drive I le tae awa nanafi. E to o te le tangata nananati atu e whesosoani I le tamaita I na afia peitai e le I mawhai ona whaasao I na lona soifua. O le asoe ato ai le lua tausanga, talo na tula I mai le whaalawe lea na mua I le Loafers Lodge I Newtown I Wellingtone. E to o 5 tangata na malili wai, mai le to o iwa sifuru lua o tangata sa nonofo ai lea taimi. O le to o tele o I latau na nonofo I le Loafers Lodge, ua maua o latau whale tu mau peitai, o tangata ia na mawhai ona whaasao ina mai le taimi o le mu, o lo o mumusu lawa e tala noa ma whaasoa I le Radio New Zealand, talu ai lango na mawhatia o lo o whianga I pea mai latau. Whaali ai leo, o le whaai ungo le masina nei te tau ona toitula ai ai luma le wha masinonga, le tau le ale ana mōlia I le susunuina o le whale, ma le whasioti tangata wha moe ina. Na mawale tele o pautau le methamphetamine, o loo te wina I tutono le potu moe o se tau le ale ai Lower Hutt, le ali I asu ni a mano to o fohe, e ono mawhai ona sapala ina mo Wellingtone I le silia ma le lua maasina, o to o fohe o se sui o le kene o le Comanchero, ma ele I mawhai ona ia fina o atu I wha masino, o pauta mafuala au whaasaina na ia te wina, na ia mo o mia e whaatau atu e mawai tupe e whawhangaila na whanau, na maua matau fia leo le tau le ale ai se pamu penisini 11 ia meo le luafe lua tolu ina ua fo'i mai sana whainga malanga mai au kilani. Ele I loa e tu fo'i fast furu 5 tausanga le matua o ia lo o wha autu ia ile sailinga leo I lalo se tasio mata upu sa su e na ile sapala ina o pautau le meth I Wellingtone. Na mawa leo pauta whasa ina e tu sa male se fulu tasi kilo kalama le mamafa wha apea ai male tino I tupe 5 se lau fast fulu fitu a fetala o se whana mapulu whana I 5 fulu fitu. Na mawa fo leo isi fuala au whasa ina e ai le cocaine o le pi maisi o le asana na fina toitula ai ai luma le wha masinonga malawi na ailo na I unga e no fosalai I le to ese mō tausanga I se fulu wha. I taalonga, o le awhiawhiana nei le te o le fito le awhitau iai le au le Hurricanes ma le Highlanders I le malaita alo a le Sky Stadium I Wellingtone. Na whailo mai ana leila le au le Hurricanes
O le numera tasi wa iai Xavier Numia, numera lua Asafo Aumua, tolu Basilio Tosi, Zach Gallagher numera 4, 5 Isaiah Walker Liawede, ono Brad Shields, fitu Peter Lakai, valu Braden Yose, Eva Cam Roygard, Ruben Lab numera sefulu, Gatongane Punivai sefulu tasi, sefulu lua Riley Higgins, sefulu tolu Billy Proctor, sefulu 5 Balen Sullivan, male numera sefulu 5 o Caleb Harkin. O le aufa leo wa iai Raymond Tuputupu, Pody Rakete Stones, David Tamafileo, Will Tucker, Duplaces Kirifi, Eratara Enari, Brett Cameron, Mafata Fehi Fineanga Nofo. Talafo ia mai le si wofonga le lau mua mo le ni vaenga le aso. Talofa lava o telefone nei mai Sāmoa o si baia le whaafonga. O le whaelunga ina pe whaamana tuina o le atoanga o le 5 se fultausanga o le whainga pa anga le malo seina ma le Universite a wao a Sāmoa i papa i ngala ngala wa whaalawi loa ele mpasa o le malo seina i Sāmoa Feimeng Sheng. Le whaopopo le whainu mero isi whana wofo in atu yesi kolesipi mai le to lo se fulu sa famni e na le amatanga mo le to sanga po le first semester e wo fa au popo le si lo se fulu mariva o le to iva na apalai mai mo skolsipi le kwanta mo le wo famni e na fata si ma le to lo se fulu le fa au popo le second semester wo fa toia le malo sei na le tongi no la to wa onga ato uma mo le to sanga lua fe lo se fulu mariva. O le vaenga lona ono le nei talu o na fesoasoani le malo seina le faa au ngai na fua o alo ma whanau na amatamai tau sanga lua fe lua se fulma le lua. A o le tau sanga le nei, o se teimi mua le ua o fwina tuai foi e le malo seina i le Universite a wao Sāmoa le to se fulma le tasi o whanau e filifilia mai ai ma whaia o ngai to lua e malanga ta whawatu i seina e a o oina mamata i tuina fo i alato tūmanga noo. O le whaurulunga le Universite a le atunoo, Professor Tuifui Saa Dr. Patila Malua Amosa, na ia momodi le whaaftai le malo seina mo ni fiso soani tāua, e whaatau nui nai moe mitinga walo ma whanau mōli lumana il tūlanga tau ia o onga, e meise le whaaftai pia i ana fiso soani, e nisi o vae ngai alfi e maskol sipi a wina ato whanau i seina, sa iei foi malana fisoaswani masini computer na winatu li Universite moa o onga whanau o lo iei foi mapolo kalame a o oinai malangangana saina. O whaamamonga la tamai o le whaama e o le tenki fiva le o lo pepesi le atunuu o tuai le sili e le valu se furu le au whae o tātou tangata Sāmoa o whaamao nia wā fia mai le tolu se furu le 5 le au whae le ana ngata mai ai wa whaamau nia mai le sui ofisa sili o le soi fua malo loina, wa vave tele le wha o popo i lanto wa fia, a iei le teletanunga e le na o le pawai lea, e to tele nisi e le o anga iane whale mai mosia ki whafo mai, a o toe malo losi lava i te tono o lanto wa inga. O i lako wa whaamau ngia wa afia i le tanki fiva. Ia mai lea vasfu kasi e ko kasi a le wa whaamau inga whaamau ngia o maliu le maliu le tanki fiva. Ia o le kele foi lako sa whapea ka afia la wa ke au mai kua i ainga o manguia. I le kuranga pea ngai ai. O le vaitau sanga o le se fulu ma le whātau sanga le mātutua, le olo le lifa i ele to tele i lanto wa fia. Whai lo fo i tanga loa, o le ua maua mai le whai unga o su e su enga na tu i nātu i di usila, ma wai loto nuai le tu ai ngā siama le tenki fiva, le o lo pepesi nei lo tātou a tanu. Sau no fo i tanga loa, e matua mana o mia le sao lo tātou a tanu atoa, e le pui le o si o tātou tunu o mai le wha mai no no whanga e tautu o fuai le namu le o lo whiawea ia le siama. Ona o le temi nei, e le o iai se vaila au e tong fitiai matali atu leitu o ngā siama le o le tenki fiva o lo pepesi i to tono Sāmoa. E o mai le tai au nei, e le o malamalama lava le tina ia si liva ropati o se ai ngai vaiva se tai,
Le mafua anga na amata i se afi ma whaatama ia umano lātou fale, e le awa uli o le asone nafi. E taunu wane le au tine mu ma tau mawhaile ngā ruenga fisoa swani, wa le o to iai se isi mea toi mawhai na lawe i na ile tele o le maota, e na walofia umalava e le afi vaenga uma o le fale. Na whaamatala le tina ia siliva, o ia sa i tonu se tasi o potolo lātou fale, whato afo ia ne le paipa sa whaatino ia le tanga lava sa whaia, ai whaafo se i o na wala a wane lan tama, e ta mo e wawe ese mai ma le potu wa mū le fale, mai sau nosi liva, e wi fo i na wata pele mita, ai wale ai lava sa mea mawhai i le sawa sawa o le sosolo le afi. Na tue whaamanatu ai o le komsina o le tine mū, i le mamalo le atunu e mai sei mātua, e tautua nā i a alo mawhanau mai le ta alo i a fitusi, o ngā au mwe kuka i nai tau mawha e ngalo o na te pē, ma wa aia le au whai mōli e siaki le waia i no fale, o nisi o vaenga na whaamao nia i le telo mū o tua nai, e a lia i mai ai se mū. Na toia siasi ane sui o le company le Swire Shipping, e le no whanga o le to manga moe popo ngā tia, e le ngata e toia siasi i alo mawhanau sa ofo ina i eile lato fesoa swane, ai o le toia asia lea mamate i tuina le fale no lato fausiena, e whaatino ia o onga tau sui sui, mo alo mawhanau e moa ni mea alofa manita leni, e ati na e elo lato lumanai. O le Swire Shipping o se tasi leo pa anga le tok manga moe popo ngā tia, o lo ofo le lato fsosoa ni mo alo mawhanau sa wai no le atunu. O le aunga au tu o le foi a se singa, e vava ai e pe iei nisi vaenga o lo mo o mia e fesosoa ni ai mo alo mawhanau, e mawhai o na toi o fuatu iei le isi a lato fesosoa ni. Na whaaftai e le pulesilia si le niuli na jang le nei company a ngā lofa, le tui nātu peolo lātu a au fesoa swani, lātou te tutu whaatasi e le tapu e ina o se isi soifuanga fau, mo alo mawhana usawa i no le atunu. O tala fauia, whamanuia tele le atua le whai ungo le neiva yaso, wha soifuia. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Sekia, Sāmoa, Kepata, Radio! Ele foia so se mea, e tā pāne atua, e le umane nganga whaapitai le atua, le anga malo ia e le au perfeka pelo e kaku ki lea uia mai lua aso, ai a levo kou. Ia le nau whafonga mele tātou tunu le nei vaenga o le fiafi, ia le tuina tu muli muli o tātou talafou le nei vaenga o le fiafi, mo le tuilanganga le whaaftai te le lava foi, ia i lātou foi o lo ngafa ma tātou talafou le ngate tātou talafou mai Sāmoa, ia o New Zealand nei, nisi foi o vaenga o lo tutupu, ma o lo tutupu le nei taimi, ia o ale longo puiari i peo lo tātou tunu, maua se si wha poponga i lona asonga fua o mua i le tūlai valu le tae au ia ai malo lava lona sai malo le tau ata i le nei vaenga le fiafi le o tātou se ma le tātou programe muli o le ape foi whaatini e pei o nei ai ia malo lona sai malo le tau ata i le malu lau tele o le tātou tunu mo i la tau foi ia o le nā ua sa uni tūlango ngā se sengo kuka o le fiafi ia malo le whaatotoa malo lava foi le ono sai ngā ta foi lea ia o a whaapea foi
na ua mana vatu ngā ruenga ia e te alu atu e le i ready le kuka le toi ina po le lo matua ia aua te tō tā mai ia a whaapea o iaisi no mā losi o iai ia ngā ia ne fsosoani le tina po le tama ia i le tau wha mai a ina o le kuka o le afiafi ia aua te le iloa fo i whai asi te tinga ina fo i o lātou o nofu fale ia i tūlanga e pei ona iai kuk e pei o ona iai fi au mga ruenga i le ngate le whanau ia a o fi au mahasani e pei ona iai ia o mo fia lau fo i le vanga le fiafi ia o tau tangtanga i mai ia o le sunga i le whaia o hane au hove le ntoni ia male la vai el moana le a ua whaatasi atu nei vanga le fiafi sai fua manuia i lau songa mai awa nei vanga le fiafi ia malo se fua Terry malo fo i le tautua le tātou tino ia e moni le ia o le pokale muli le ia le sifonga lau mua ia o le apoi whaatini ia ua wha e fo i e foe ia whaatini fo i foe ia wale ae ia ele ngata i le tātou tautua nei ia e me se fo i le whenga i le tinu i whaiva alo filimo nei aso le ua tele na o nisi fo i leo maa nama ngā luenga peo ne tā ua tau nu fo i to tele i a inga ia o nisi fo i olo o tau wha mai e anga luenga nea fiafi ua tusa le fo i ma tātou ia o nisi fo i maa nama le lima ia tau te maa nama whaatasi na fo ia e o le nea fiafi ia o vaenga maasani lama fo i o nei por kalame ia o nisi o vaenga tā ua o na momoli fo i tātou atu nuu mwha manatu a wā fo i ia tūlanga le aiai wha ingon vai aso i nei wha manatu ia maasani ia i le whenga i fo i le atu nuu ia i tūlanga le aiai ia le malolong fo i o le weekend la tau ia ana ia mai ngā ruenga sa whenga ia le ngata i le i le au whai ngā ruenga po le au ngā rue ia ai wha pia fo i nei whanau io le fo mai fo i lato o nga fo nei vai aso ia tātou whai whetai whaatasi le tua ia le ngata o le o mai anga ruenga whanau ma ainga ma i lato whai ngā ruenga ia le fo mai fo i mga o ngā nei whanau nei fo i vai aso ia o le nau whaalongo mai o pe o le ta otu na watu nei lo suafa i le risi ia sa watu lo ngone lisi ia ai o te wo sa wo to e vai atu le lisi se sele ulu po ole se sele ulu po ole na fau le fau ni University of Victoria ia la sa i fo lo fai longa Sāmoa ia ai te ni mana fo le fai longa ia peita ia ne no fa longa me ne la watu le lisi ia o fa pensa o alu e sa o langa e se fai longa tanga talenta watu ia ele tu sa mo fa ilonga le Sāmoa o le ngole na fa longa mai o tasi Bernard ia ele tasi mai ia valo no winga e se e se la le po le fa e se tato po e fa ua tato po le to te mai mo mai e fa ua le master ele ele me o so sa o master o foi le o bi mita ya na le la le to tele la to le tato batunu le na fa na yalom fa na o le sa fa le fa un le yaso moi sa o le ya Terry ya e mori foi le fa malo pe foi ona fa ftai tato fa nga lenga fa malo ya na matua ya le la to tapu inga le fa ngo fie il talo ya i taimi umalava ya anga i foi ya na fa na wi ya onga e mesi investe ya ole fa ile lima tau sanga le se taimi fa ngofie mo lai fa na so ina ya la to onga mai nga pena ya awa ata o university ya e pe ole tau no unga le per fa tumtumunga na onga ya vaenga ya amata mai ya ngola IT primary o le intermediate ia fa solo mai polisi anga ilo university ia pe o le fa tumtumunga le mo onga foi le matua tero matua ia mawani university ala to fa na ia le ngata la university ia fa pe foi ia polytechnic ia to tele foi inisi o ala ia mata SS ia o lo o tawina foi inisi ma avela to mata ia i vaenga fa pena ia o ila vala wa fa u nei va yaso ia to mo mori atu le fa malo to tua si fonga la mua ia i fa na umalava ia pe o le sa tala le tato le na le la ia ia na ua pisi ia matua ma ila to ia ua e sa ia nei vala un tom fai mai ia ai ave nei te me to fa malo atu ai ia ina nei fa na umalava
ia na whaau ia i lewa yaso e le ngata University of Victoria e whapea fo i nisi University tono New Zealand nei ma so se tunu na ia lei o le vai foi sta whawhiwhianga ia nisi aunanga e whaasitilanga e whaalauiloa ia ona tātou talitana noa i fo i lea ia ma whaamanuia fo ia whaipoiponga ai la tau o le atu whaatasia i le nei whai yaso i le sakalameta whai o le whaipoiponga na ia Lata ona e alumalanga e tu maupea laupa atuanga ole ale ngalo mai ita ilo uanganga Ua sili sili oe i le sasala O lo manongi e tu mau pea i le ngata Na o le tawane i manu manu le matala A nei elia i e se isi manai o na Solo ma fau fau e tau fua fua La wami o me atala noa na o taua Fau fau tua i taimi o eva e baba Manatu i a tatau fai malama Solo mai wila itapalangi Paamala malama umai ole lalonangi Ko osulungia oe bunga la ukapadi A o esa ili ili atu moselumana Malele mautonu Le ai o se tali oka se faale tonu Vea po ina loi matana malingi paabai Se etia ite ile ngalu na paapua mai Lo mo mo nga se le fai nga cha Nakatua
tua i ta te I ua mawaluma Ae sauia tō whaia manuia Ele paangaloina o e la upama Yo e italo mo nga e se le whainga tā Whaatua tua i ta te I ua mawaluma Ae sauia tō whaia manuia E le paangaloina o e la umama Whaasisilanga le nei mo le kapelanisia matanga luenga Katoliko Sāmoa I Wellingtone. O le ata oto ia whaamaene o tailoloto pa ia mamamalu o Sāmoa. Wai le nafa tauli maina e so mātou leo. O pa ia e tū mau le ai se I se mawhai o na ia toe whaopopo pe toe tō ese lona mamalu. Awa ua uma o na tosi lauti ma manu whaatiti tūlona lava. Ai o le nei whaasi silanga e whaasi no tono I le kapelansia po o le matanga luenga Katoliko Sāmoa I Wellingtone ma ona no utua oi. E toi whamana tuatu le tātou whainga pāanga ma le Pacific Health Service, Heart Valley, o le a whātaunu ina I le aso sumare fitu ma aso lua se fulu ma le wha o me lua awhi lua sumare lima. O le aso se fulu ma le fitu me o le a whaiai le porokalame soifua malolo ina mo na o tama ma tamaiti. The men's health session is scheduled for the 17th of May. E mau e mai I le se fulu I le tai au I le tolu I le auauli I St. Bernard College I Lower Heart I le tuatu si tasi valu tolu Waterloo Road Heart Central. O polokalame whaasoifua malolo o ina nei o le a whaatino ina I le aso e au fiai le Men's Health Talk by a Samoan doctor po le for mai Samoa Men's Mental Health Talk by BHS Mental Health Team o le Smoke Free Talk ia po le whaasaulo toina mai le taumawhatapaa ma vaccinations po tui o le foluko viti ma le MMR. Ia, tātou wheloa ia I le tātou whaasisilanga rena I le aso se furu ma le fitu ma le aso losu ma le whao me ia I le masina le nei o me. Ia, nisi nao whaasisilanga ia le ua tono le tātou ofisa ia ina ia mwhai ona longo pueri ia e le iyo o le whai ungo re nei vai aso tas. Malo lava Terry ia na I whaasisilanga na ia wala fo no fsil fil tātou tino misi lava fo I tātou lo papa au I nei Wellingtone. Hey. Ia, o le wa tātou pia on whai do atu o le tūna muni ni o le tātou porkalame ia o le foi whaatini ia o anganga lava ia mamanatu le afiafi. Ia. Ia mau e tātou le fiafia. Ia oi, mau e tātou le oli. Ia. Awane ia I se vaenga foi le lape ai ia le fiafi. Ia. A whaia o a mea na te tupuru whalewhai ngā luenga. Ia. A whapea sa tau a vau tau Ia. Tau vaenga I o le whalewhai ngā luenga. Ia po a mea na te tupu ai. Ia o le whaamanatu lawa ia le tātou poklame. Ta atia I o le whalewhai ngā luenga. Manaia. Ta atia I o iau tawhale masini le sa e nganue ai. Ia. Ta atia I o iau tawhale tingi pusa le sa tau moe ai. Ai mau atu e le pule. Ia. Ia. Ai sau fia I lo whale. Whaafeiloa I siau whanau ma siau tō lua. Ia. Ia mataltala no fia I e fuafuanga le whaingo le vaiaso. Ia. Ai aua le au mai e le whale. Awa lai le o ilo e le tina po le tamama le whanau le mea le tupu. Ia. A le ua o mea sa e tupu I le whalewhainga luenga. Ia. Ia le sau I foi le na whaatupu I le whale. E le o ilo le tina ma le whanau. Ia. Ta tia I o se I o le asonga fuana e toi anu foi le faistou fono ma faistou talanoanga. Ia mtoi whaaleina vaenga. Ia, wai mana ia vaenga leo e whamanatu aitas. Ia wai pi o tō telo I lato.
Ia me tupu yo. Ai wa toi fua le hai maltina le ainga. Hai dad. Mai malo. O le ase va ainga mai fa pe o le tina le ainga. O le asa va ainga e te iloa ai. O lau tonu watu ta male ainga e te iloa ai e le ilmele fa le tonu. Wani pori lengo te fo i e po a po le te va ainga te va ai e le te male ainga. Po le tina le ainga e te iloa ai e le mele tupu. O tau fila no sa uni e tali le tama po le tina le. Ia mana tuala o le watu nil tama le ainga. Ia. Al watu. Wa leva te le ilua feva ai. Nā ringa lau tāna. Man tua oe le nā halu tina le wa halu tama le ainga whainga ruenga oe le ta ital tina le ainga le se le whali. A wha pia la oe le tama le utonu atu le tina. O lau e vai mai lau halu o se whafo tina ma le ta vale. Ia. O ani wa ainga e te iloa ai le tina e lo fia fia. Fōringa. Lea? O fōringa. Wha uu. Okay. E mana tua oe tauna osu le whafo tina le ainga. Hi dad. Hi dad. Ia le haso ha hai te hete e tauna whaafilua i mai oe le tono le whale. Ia mana tuala le tawai mai le tono ta vale. Le yo oe le tamale ainga le te le whale. Ia. Le utaunu atu tina le ainga. Ia mana tuala le osau tina le ainga tono ta vale le te tua vale. Sa wa hi dad sa roa fusi lo oe tono vale. Ia. A va pela te fusi atu ai pia va atu bi la a huile le te atu i fōringa ele mena tupu. Pile ano mai lau whawhinu. Pile ano. Fa pia sol. Yo na me ana so ato le nel finga winga e le te hai atu sei hai atu ai te le hai mai. Rono winga. Ia ni melan tupu yo ngar winga. O le ala le ngar winga e la fai. O la ngar winga la fai. Na no fo la titi ya se yo va ai po le ale mele a pe fai mai. Ia. Alua vai. Mai le me ai na vela. Fa sa me tau ai, fa la me ai. Sa no ngai la. A fa ya na me ai le vela la kuka. Ai, ala wa vela na la kuka. Oh ia. Wa vela le tame ai, so man tu le la fa ai kia fo le ina ia tau fai. Ia. So la e se met na ai. Ia vai le walua tau san. Wa tau. Okay, le ta koko Sāmoa. Ai se me na tupu ngaruenga. Ai se me na tupu ngaruenga. Ia. Tau mai. Ava pelo la fa mai. Ngana mai. Yeah, ngana mai. Why now? Mai lo. Mai. E te lo ina le tupu e te lo ngana tupu foi le. Why me? La te lo se le fia le ai ta la foi le. Mai ia la mo tupu. O te telu watu te tuli ia le tangata le na mele ia la wall ta mai tai foi le. Ia. O le totongia mai a le tupena le fa mo e oso atulo la se vanga te oso cavai le fia vai ele na me o le ele tupe e totono fia le tupena me na mia se la le lo se la le totono la ka de ave fai le me na e bo ver so fo se a wa te popole se vai pe a u e pole ai se mete li ana sinta mai me why now Why me? Tanei ai te fai mai, ai o se matua, ai ua tuli o e marangaruenga. Ale te fai mai nei, o le se lauri ma se furu. Le tupe tamaiti, le tupe le na tu e la foi Sāmoa. Le la o wili Sāmoa, malie. E le ai se tupe e vatua, le anga e wha mua tāpiri lea. Uma. Malo Terry. Uma matua, uma dia e lau tani. Mana ia te lo wha whaingo fia ino le matau. Ia Sāmoa, o le tana na tupu man mo sofa. Tulanga ta alonga le aso ata au li tas. Ia, mana ia fina ifa manatu mo nei whanau, mo nei matua ia le au fo ia wafo ia ta alonga whanau. Panata au, malu amata ina ia ta alonga whanau. Malulu a ia aso ta alonga ela. Malulu. Ia maolo te vai. Na aso te matu nei. Ia matua fo ile malanga mai Sāmoa. Fia o mata ta alonga ia la to whanau. Ai ta te vai ai sole. E fai atu no se e vai tostoso sole va tu fa fonga mai ele tu. Ia le tu walalo, ia fai le ko ia se vai ma to tini ma of ma fanfana. Malulu le turu. Ia, mana ia sa o le. Ma va ai fo disi va nga ia e pule al tanga tai e te hufa pe wa ia te le wali ia tato. Ia ta te mai ta wina fo ia isi ta alonga ta te aloi. Ia tinga ia mai sala tato ine Wellington. O ka se savili. Ia. Ata o Wellington savili ai te mi uma. Ia. Pele le ta te va ia isi
ia e le talonga o aluai. Ia. Sorry, se na foi na matamata wa savili, se vai ia walaki tu lo walaki fai o le short foi ngata i tuli o le tasio tama. Ia sa wala savili avele ia. Sur. Ia na fai ala ia tuli ngomole ia le fetalonga. Le foi na fa manatu atu. E fua foi o la e fai le tau. Ia. Ia. Ia e fai tete ale le fai le tu lo wal tatu watu ne fief. Fai tete ai la vana foi o ie sulu ia. Ia e tal fe ia i te mio le tau mafana wala ele o savili. Ia atu rola ia tatu Wellington ele matua fai ama masavili mamatang. Ia vai nga fa pena. No le fa manatu ia pule al tanga ia. Mana ia mai manatu. Ia ma o fo i ta alonga tamaiti ia. Ta pua i le. Ia. Mala au ai sau atali po sau fine ia fa malosi e lan ta alonga. Ia. O fa no al tala le sa sau telefo i le tangata le sa fa lon tala le tali le fa mena po. O ia. O ile o le fie ia. Pe o fa no ia. O mena o popole ai te fo e sau de. Le langa na no o le fie langa man tu lo tino sa ia te mi o le ti tas. Ia. O ka so tino sa ia. E te longa la o tala fa pe e lu ia o te le hita ia. Ai o te tango fai malu a fa pe o mena fai. Koleni. Koleni ma walu su e ia to inga ngaluenga wa te fie inga ngaluenga fu ia nga yo pele mana ngaluenga no forno. Su inga ngaluenga na yo so fa ia va ai ia la tanga ai la te mina ma to fetawi. Mai e wa ese ala va ai fa ia wala. Mena o fa tu ia e tau fai te te mole. Ia. Mele. Ia mo tatou whanau le fie ta alo. Ta alo fa le tai au. Ia e. Tau tū nā whai nei whāna. Ma lesi vānga e whamanatu i tātou au tāpua i mātua. Ia. E le whapē alu loro tari i le laka pī. E vānga le amata se furu. Ia. Na e tango lore tu wha, sorry, o arisa vea lo watari. E tau ona le. I wale whainga nā tātou. E ta alo lore atari i whapē. O mawhau whaula wa iei. Te tau ona ta alo peo, te alo arisa vea. Peo ta alo a whaile a makoa. A makoa. Tanga whapē nā, ma anonu. E le ai. O nei whatau a mata ia nei ta alonga nei whanau. Ia e ia le taimi e manui ai ma. Ai wā ni mafu angwhina ia lei o ne whiita isi ma wharile ma tau wala au te tonu i tala le whitaui. I ona o la ua mawhau nea o i olo watari e tauna peo arisa vea ma peo Riti Makoa ma nonu ma. Aure whesiri. Pena alo na ia taimi na ta alo. Ia na. Me foi nai famna to tātou umalava tātou tua nāle tāpua inga. E mā vo i se ua tali i po se ua. E o fwai neti polo. Wa le masa na e teri te matamata i neti polo tamaita. Le o tu fue masa ni anu. O ia sa o langi fia tu fue neti polo. E o ai neti polo. Ia e te tau fo ia ona tāpua i lei. Ia. Tau ona tāpua i lei. Le sa wa ai ia o ingata i o matamata. Ta longa sa fa ingata. Ia no la tu e vatu fa i le mai ta ile na lo fo di neti polo. Ia e o whamanatu nā mō tātou rao e tāpua. Ia tāalonga la tāaloina ia tātou whanau. Ia moni o tō walo. Ia tāpua i lei ma tāpua. Fo i le mōt fia. Lei, naia. Wai mā fo i se o tari, po se o fine pe e tau wala au atu o lea tāalo. Ini upu ele tāla whea ngai whalong. E mā, e a fia fo le mā whau. Nangona. Se o tari, i po se o fine. Ma awhal tāalo le tamaititi. Ia, ma lei amalan tāalo na ua mā. Naia. Ia rao, nisi nao nei whamanatu. Ia, o nisi o tātou whaatalo whamai Jerry. Ia, whengau ia i sila. Ia, whengau ia i sila mai lātou a wewa le nei vaenga na whiawhi tiresa ene peti te aro penana mafuta mai su a potu ua palaisa Peterika. Ona penana mafuta mai le nei vaenga le whiawhi. Ia, o ase nati tu ua, whaafetai ko meni whaatamālei, maua i fo i le mālosi. Ia e whaawau le tātou por kalame. Tea Steve alo penana whaafonga mai kempra le nei vaenga le whiawhi. Fai le aso se nio. Ia lo penana mafuta mai Ioane Alessana. Ia lo penana mafuta. Fa John. Ia. John e whenga ruenga i waale tai. Oh, ia le lei. O Junior Pese. Ia. Misi Moki Tara. Lo penana mafuta mai ina i whaleolo.
Oi, sole Sāmoa. Ia i Sāmoa e whainga ruenga ina i whaleolo. Malai valele. Malai valele. Nga fo i le wha ia ato. Ia le wha fonga mai ia matau wha mai. Ia lan si fina ne sfolo. Malo. Ia manuia fo i ngā ruenga. Oila fo mafuta mai whaleolo. Ia pe siusio nai mafuta mai whaleolo. Ia manuia la fo i ngā ruenga. I le whaingo fia fia tō ngā ruenga. Ia ina i le malai valele. Ia, o leo, Nikola Ulu, ia, tūlanga i skoa, Hurricanes, tolu sumar wha, ele talanoi ta alonga, ele langa tamalea tātou, tamo Niko, Nikola Ulu, tamalea ni Hurricanes, ia, sunga pauri pula sola, ia, malo pauri, ia, monia fo nea fiafi, ia, ma tamalei awale, ia, i mauane jeisi, Wai le yani le pe fai mai a pe o Samasoni ma walunga Martino lei foi le solo muri al tina le to tu dia palpa tu dia palpa mai tina le inga pe tamalei pauli ya na malo faftai ya le ai ole la ku ka le fiafi si pala mai pala ku ka le fiafi ma tatu taloa o le asa kuka cherry o ai al taimine o le asa kuka le ia mo o malo ai ngal taimine se mo foi fa tu la kuka o la kuka o le super pounds super pounds tamalana o le alfa fai na o le sakalava ave ia le fiu alo i marmea voile le o le silver peat so ia alo e mal tomato ma le pateta e mai dal falao a voile le ia ile me o le paka le tamana aiti hoi to ila lo nga pingir tamana sole ma na yekana se e lau mai lau supo ale o ma ona tro ala pa wala fa po pe faina fa po no se sonia tu lau kuka se ita unga mai ten mana o la wala vale le fo ile le fiu ia matu o ilo se lava val kapisi vai mana lava val kapisi vai o se i tu ia fala o ina nai fala o fai sua nai ai mana ia pe fa mo pe tu ila ta kapisi vai tono lo supo ia se fai la sa supo ngol supo le supo e pura ola kuka mana ia o te ratu lo fai ia o le fala ia leni fala ia leni Aisea. Ola se falai le ai el falai le ni. Ala mi nai. Fala la ora se falai le. Aisea. Io, Aisea. Wala ngala wo mana ngal wenga. Fala la o tasi ala se falai le. Ia al falai le ni la. Ani yani. Ia alu i lo mal tamalea o pipo. Ia. Pi vo ye le mo le fale lo. Ia. Ia. Tama pipo vo ye. Ia. Fa ani ni ila tamal na ai tongi tono le o le afo. O le tato o le falai le ni. Ia. E il janga tele vala mo pesana kuka. Sei fua manui. Malo sei fua. Malo sei fua. Oi le sauno. Che le mo kuka ai fai dele. Oi le sof. Tamala. Oi. Oi, malo sei fua tamala. Le te malo lo quale. Fete vala mai ai. Fete vala mai ai. Ole ke ngi polua. Api foto e vala au mai ale Yoi, que kiri so ai lau be ye. Tá me le vai ai lau wala ia o vile aku sele. Ole fala kuka. Ole ala kuka. Yo la kuka ole saka kalo ole. Kale mamuele ki mere fiu. Oye. Etele. Ya. Ole kuka kale fiu. Ia. Sole. Ole kale mamuele male saka talo. Kalo yo Oi, so. Ave esera laula la olna. E te lata lata mai. E te lata lata mai tato ofisa tamala. Ei. Ia, okay, fa fica kene kula mai ko ngalo ga faileva ya so male ya so. Aftai. Fa bogia kwale ko ngalo ga. Bo el malosi. Aftai tele lava ya. No fa tamala. Pule. Ya, malo aftai. Ya, moni foi le fai con mai aso. Facele el cali. Fa se fo. Maraya. Mana ia kuka tamala. Vai mo tama fo le nofo. Ola nofo le fale ma fo fo. Te tau no fai se me ai fa tele lo fai ngalu. Mana ia le kuka tamala. Le kale ma mo mal saka fali futalo. Mana ia so. Mana ia tele sole. Koko Sāmoa. Ia lo kuka. Au la kuka le au kuka. Ia. Ia lo kuka. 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 Ia lo kuka.
Ala mela ele au. Lang fo itele ai la ufale ele ni. Ona ele supo. Ele le wika la tala. Ora wika la tala. La o me ara so fuasa. Ale fe meto la o la story. Ele estava lá. Ya, mana ya penca kuka. Iya, kuka. Sai fa manuia. Malo sai fo. Iya, sai fa manuia na fioma. O Pauli. Sai fa Pauli. Vai lá esse. Tama ia. Iya. Asava li mai nei pe o sifi fo ie. Tasi altin, tasi al mala. Lo que fa ngo ngai do kuka ni tala mo mai runga. Iya. Lei mai se sia o rua kura bukuka. Agora sa uma mai nei ka tuti ai fala ai ngai lei mai se o rua kura bukuka. Vai. Vai lá te. Tamaya le ngai me la wori. Tamaya. Tamaya mai wai nui. O me lo que va agua pues. Awa foi lo fa ya mo ka ko sui le ator ngai e ku le mkuka. Au. Iya. Ela o maka mo fa rongo ko fa pia ka no fa ngai ya uso. Apa lo mo me la tu mo ila sa wa ngai le ma ti la wa fa tu lo yo mkuka. La sa la piscina we fa ya. Ya. Okay no foi e pe nga sa ngo ka si pe olas fa le le lengi ya. Iya. Le fa le ngai. Tama kapu vai pua. Ma. Fa supo. Makoria foi na kapu vai pua e a foi e que kangola ki ti fa apa. Ai peila ese meo le lua i kula esa ka. Ai fa vai lo ngaumu. Mani. Mani ele kuka, o que anga de kuka ya te. Kuka ya te vai e foi tamai foi limo. Tai limo. Wala no tu atongo de ulu aki e longa. Maro a Pauli, maro e te lo kuka. Kota ngale uma nga saka ngale uma nga fire kuka. Fire supo. Ta quiere ru la e tu e ko mo. Alo mat Pauli. Alo fatu so. Ya fatu. Te vai lá kuka Pauli. Tau tia. Fa tu levanta pena mai ngale kuka vai kuka foi tamai. Alo tu no tapu vai supo. O kuka tia ya kia ya le vai. Tonu, tu e masima. Male fiu. Ia na kia ia le longa Fa tu sia kia tai me pala. La vai voi sa va via ka nei. Ia te fatalo fatu inisio tatu paanga Jerry. Ia fa tu ya senorita Joshua. Tia uli Jose, ia o le sunga ia Alen Solomona, talofa Ellen, tama ia o whenga runga le poeta fau. Ia o le sunga misilifi, talofa misilifi. Ia o whawhawina Tanielu, ma alofa taitele lava, ia le mafuta mai. Ia, Jerry? Ia, lei. Ia, e mana ia le talo se pese whamunia ia so fia le lo tango whai whamunia. Ia, lei, chau. Ia, le la su e me Jerry statu pese, ia o teimi nei, o no tatu teimi. Ia, momole toi fa manu yanga le tatu tautua nei mal poklame o le foi fatini ya ina fa na o le atu fa tasil sa kalame te pa ia fa ponga fa ngol va yaso nei o nei tai ao por esa ya o i lava ni se fa na o le atu fa tasia ya il sa kalame te pa ia fa ponga fa amni atu le tatu poklame manu ya tele lavo to wa sofia fia fa amni le atu am fa mo le tua yo to ainga ya e manu ya ma alo fa ainga ya ma lo fa le siles ia ma fa manatu foi mo au la to le vala aulia ele ai ni la to tu si vala aulia ale isa tu si vala aulia awotia yo anga tele tu mo yo tu tanga te vala aulia la wa no foi mo no fo au tu la vala aulia ia ia ma o ta fien fai pe ponga tiri la ta fai pe ponga me ni ia manu ia tele lava ia o to wa so fia de fa mo va yaso
Loko soi kua pea o lo ua tua o lona pina ngalo ia o wha mua mua o ia lama lena na tofia i tāua ma le masino le mana na ia o punga o la au a ele i lama le manongi e tosina i lo tama pau pau sa usa ili ai pea o ele o au mai a loli ma la pele ya ita o le alo ma ua moni ua pati no ina wa ulama mo e lama moa le pele ea wana o oe i lo ufatu Daya I leta la lele le pili e tau mawhai I a masi a ole a lofa moni e loe a sofa a pene o oi ai o ni pa a pita uli e ali a mi mai se tai mi muli muli ya no fouta I ai ma I a sauni o le a lofa ua moni Lea o na taua o le na po I a lopa ua uma o na oa I taua tu maui le tatalo ma le pa atua tua e le tamae pa amanui a mai lo maaina Lenei ua whai Lenei whea ngai ngā O si ama o ele tama Ia tau tai ngai Tai mi o whai ngata O pole pese le nei vai ngale fiafi ia tau tai mai o ele tua le tamai le a inga ia le a mataina le so le aso tai ao ia male fai unga o le nei o langa ia tau ona manuia te leo to aso a fie le fiafia nei ia male aso tai ao ia male sa lo no winga tau tai le I fai nga mlanga male tu langa le mataina le a inga ia manuia I mea umai fai mana ya Mia tu yo to was fia ya in fa ingol va yaso ya o fa mana tu masani lava o telefo I lungo pe ngata ilangi o tatu moni ma wina le te le au tau fa asese ya le au tau fa vale tu lo le tele intal noel tatu tu tua ya o le lo ai ma nga o ye tu pe tangata I va nga uma fa pena ya fesili ya mo tatu ma tua e fa yasi tu ai fo ile le va nga o lo ye sa pe ngata ilangi te minne ia fesili ina yo walo pe va ia tu ia ini va fule le masani ia ona va ia I lau emaili ia manisi va o aunanga ia fesili ai lau walo ia fa matala le ia ia te ope ia ma wa te maiti te mini wa mala mala mai va nga fa pena ia ta u le va nga na ia ole fesili fa nau ia pe mo ile mea ia ona wa tele ata fa va le te mini nei ia il tava autas mon lava se kuka ia kuka ta lo fa au Ya, sai fo manguia. Oi, malo sai fo. Lua. Ya, mai lua sa se lua ni. Mo via le lua. Malo. Malo. Lar kuka. O le sapsui ma le oka. Luia. Malo. Ya. Palo mo sapsui. Ya ma le oka. Malo ito na yo le Sia sofana. Si vai poi pongani. Ai ale ale serva ya so ako. Ia, mana ya. So da ni yo da so ya na wo ma sang ya so na ya ko ya inga mo ma. Iya, tawana mo ya. Tawana ma fare. Mana ya. La tamana ya loi, la tamana ina ye e do.
Aso fa ko fari fukalo. Oi, sole. Fari fukalo. Yo, o sa tu. Mai mau pena e lata mai. Mata ma tu ma jebi e lava la woka. Ai loka, ai loka lava. E ke ne oka. Ala ngo man kau le fai e. Lai oka mai manu kau. Malo. Malo le no. Pe la kala kaku. Ia. Le pe ko nga vidi mo mo aku nga ko ni bili ko do chari ko ka pade. Le mata pena ku ka malo ha alo mole o feno o tapu vai pua saka tamuti. Tapu vai ya pa ulia. E la mo nga ko ka o me ai falo sena ba ko asi mo ya. Vale ya. Nanga kako ia nanga nga failwa karame mo faunga. Ia. Ana ia. O le pungu fa ko o mo ia la kana lo ke yo ki tang yo le nga ma mai mo. Fiku suru ka sanga o le so makua Miriam. Oi, son. Ta o le fa ko ya ruta ka po kasi le pa nga ka ko dikio. Ana ia. E maka ko ala o le ka ko dikio. Ia. O sungar fa fenga nga ya ka po mane ko ya ruta. O fa tu fa fenga nga. Ya. Nang makoma ya yo ngi le fa ma ko long fikus fur ka sanga I fa kai le di. Mane ya. Wa man sawi o kilani le lua. Wa man sawi o kilani. O makwa vela o kilani. Ia. Ma ngai o susulu le la I ngi ya so akoa. Mane ya. El tulang al malangatu. Ta, anu ngona wala? Na mako mai ka vale. Ia, le tulang al malangatu. O le leila wala. Wa makwa le leia awal la iki ngai me lai ka fa le leile ke unga ma. A ula ko wi I ka mingi ya wa uma le aso ia aso le aso a ko o ka sa. Sa ia. Valo. Ya wo ngoa I. Siku ku la ta ki sa wai ta wai. Ia. Mana ya wala. Malo ia mesina o. Fia foi vanga na o kilani o mol pa o e fai foi ia tomo stanga na ia ngai o kilani wa sia mau ale do. Ah le wo ska ia ngai o mako ai ngai ko fa salong ngai fa. E wa marka ko rupa wa nga wa ka. Ia. Ora na ko ngai ta ko ma fa va ya song ke ngi. Ia sao, ile sao fia se fai va. Mana ia. Oneile ta le tato au Hurricanes o la sao game plan mo tato au le lua. Wa o tanga te le o game plan ta e fa longo mai tato au o game plan pe fa. Ore ka longo le mana ko de Highland ta. Ia, la sao game plan ta uta le au. Wa de me ngari. Ngari ko wa o fo wiki ku mai ko se pa ko sa o ku. Mana ia. Oh. Em fai la tanga fata I me fole le fasal la wina langa le mo ia ai. Sa unida fa Wellington tu poloton. Sa tu numero sfuru ki lunga na wat la torta to wini numero sumat fa le ai u e mai hai neta ia wa ko I man lo fari. Malo le lua. Ya, lo fatele tu fa. Ya, lo fatu. Tai, lo fatu. Ya, fa se fu. Vai lai. Mana ia. Tatu paanga le fionga ya le lua. Ya, sila. Ya, o kilani. Ya, malo fa tai, ya tamai tatu paanga au po fea o ye lo langi fa longo mai ya. Ia. Mana ia. Ya, ole na. Ana ia o le sia tato fa mari tele fa manatu le sa e wina mai tulanga o le tau fa vale o le simea o le fa manatu ma le wa lo ma fa tasi ne fia le anga le sa fe ngai ma fa unga fa na e ai la ni so fa na le la fa tanu ina la to fia le fia na ni ma la to wo ia e mana o mia la le il so ta inga na ia tato la to wi le anga it fa le na le la anga ia na tu ta fa ia ma na ia tato a inga ma tu la fia na ne mo sa wa tele me tupu ia e tau on tatu wa o mai ei me o tupu nei vai tau sa ia le fa ingol vai aso ingol vai aso sa o le ia vai fa pena ia o to ti ale misi ia le tatu fa manatu I fa ingol vai aso I vai fa pe I te o I fa nau I ngol awalam ia e o tu le so fo le si vai aso sa fu se tala fo la velta avali fe o le velta avali fe ia ai fa manatu lo fo I mo tatu matua e ta o fo I le fia fia nei fa nau le lato
fai ungo la tu tau mawhainga o le universite. Ia ai na o le whamanatu pe iai, e tau tuana pe iai, wha mo mo le saonga le mu. Ia, nisi fo i ona ia tātou tamari i mai lātou o lo ngā rue fo ngā ruenga leo le whela ua inga o lātou le afiafia nani pasis. Ia, matala. Wai lātou ia e tele na whioa i le pō nā nei ma le pō tai au. Ia, matala. Ia taona, ai lo ua le ua uma ia, wa tūlanga fo lele ua. Uma i tūlanga wha tūlanga ina. Ia, taona malo lo. Mana ia. O la nei tātou ma le Highlanders, tai au le tātou au Mona Pasifika. Le ua e ofu mai le ofu le Mona Pasifika, Jen. Ia, o tātou au ia i lua le tapua. Hurricanes, ia ma le Mona Pasifika. O le ua umana whaatau le lau tikero te matamata i le tālonga ale Moana ma Wellington e. Ma tālonga, le tālonga sfulma le ono, tālonga moni muli nā le whai ngā, le whai lalo. Le rea tapena te alui. Ia, umana vai aso tion tua. Aso tua, le ala lau o winga o la whamtalanga leo whai atua. O ai ale au e maa lo le pōle au. Ia. O au nei lu o tapua i ai. O le au, o lau tapua i lau te le tapua i au vo i e po oi le au. O le au wale le whaatino ino le taalonga ma mana i le matamata o le au nau te au. Ai o te mana o ia malo le moana le pōna le asoria. Ia nana le tate le i o atua. Ia ai a malo vo i le au o le tātou Hurricanes. Ia o stūlanga le tele. Whena mō mai lau tiki? Na hai lungo le online. Oi. Ia, whaatau lungo le online. Ia. Na vai tutina la inga ya mau alo ya igual ta longu muli ya muli ya si tau on ta ho ai si o telefone te si tau ese tu man fale o na ia tele sa fu ina tirita la e pressure me me se na vai nga ta o ile mo ainga tau fu na stem fu le o ia ma tu ta fa mai mal wenga sa fenga ia ile fa ingol vai aso ya ta o fu vai fa pena yo ta fauma foi le ma foi sina break ya ona toi foi mai foi le ya malo kele ni tangwa yo pero ma futa mai ya le so foi ya sione tu pai ya manu ya la foi ya ngal wengo le ngal fiafi o le toi valu ta minuto ri ta yo umata ta ya o umata ta ya e se le vavel ta mi so vavel ta o ta fia fai ngal wengo o ta fia no fo no fo ta to ofisa ya o ma na ya mai ya le fia fai ngal wengo ia fa blave ona tatu taimi ia wa taimi mana ia nei fainga wenga taimi ole fiafi io te mana tua ya Sāmoa nei taimi ole fiafi las farine io io tau no ia inga ia wa ma fulele ta fa fauma ia ma fai vainga uma io ta longa le fiafi ia ei mai ro male vavao ia na mai lo mato inga sorry fali alot sauni fainga alot ia no ili al vao no lua no ili al vao no lua pepe se tato ilo pese tu ia na te pese ya so na pe ia no uma al vao ia fata ni lo te mina ili le pu ole vaanga fo ole tanga ia wa tala vaanga fa pena ia ole ole ia tunu ia nei me fa pena ia o ma sani ata tau le mai Sāmoa i te mi fa pena i fa nga lotu ma ile avese ile fa ona avese te mi fa nga lotu ia a mi se foi taimi o maftanga taimi o mai foi ia tau maftanga le fiafi no ia wa mai al tatu tau tu ni yaso ia mi se foi o neva yaso ia be ai la lo leo fa tau wa ia e mo le toi le fa ftai tele lava le tatu tu no ia mai le fiong le pule mo le fa nga wenga fa ftai tele lava ia ono le taria foi o le tatu tau tua i te tono tau maota malawa ia mai se foi tono nga wenga ia o lunga le awala fo ia ki mai e lau le tio i le tasi ono te si ma le tasi fa mo ia so umalama ia i le awa taxi o le au la upa sese le upa ia o pasi o lori ia mo le tuele fa ftai tele lava ia o lunga fo tata o penga tfai langi fa ftai tele lava i lau fa soa mai le neva yaso ia o to fina ngaro fa alia ia sa o to vala au mai ai mata to tala no inisio mata upu e me se fo inisio por kalame ia sa fa alia yo to fin ngalo mo le toile fa fetai tele lava ia i le tato tu fa fetai foi i la to sa fa so ina le tato Facebook ia i le neva yaso ato mai lava le so fua se ia pa ia mai le for ile fa fetai tele lava ia i la ulanga longa fo le tato proclame ia e panga lava le ia e le asala foi se fai ma se mau ma to te fa malu atu Sāmoa ia wa sala foi le ngana ia la fai nga luenga ia ma to te aso atu vai malu puenga
Whamangalo so mātou whale tonu, ia potala fui le tautai, ia se sela nā tu yama, whamangalo so mātou leo, ia wale tau tamari, ila whaafonga malau mai mo mai, ia i le unanga ale au whainga luenga o le nei vai aso. Tāla so i fua, le asonga fua le vai aso fau, fo ia to le tua lau tau so i fua lau le lei, mo fo i seola lau whainga luenga tulau, o le tātou to e whaelo i lea, ia i le asonga fua i le tula e fitu. Ia ai mai le nei taimi, mai le fionga le pule ma lau whainga luenga le si whonga le lau moe Wellingtone, ma tau te whātua whawha so i fua, ma ia whaamunu ia tele lava le atua, ia i leanga i atu, i le whai unga o le vai aso, wha so i fua ia. Sini